Maʻena kuo malama. ʻIo ko e tefua, ko e tefua ʻa Vakalautala. Ka ko hai au, ko hai au ke u fakamatala ʻa e maʻimoa ola, kuo ola pea tuʻu moʻunga. ʻIlo ʻe ha punake, ʻe ha punake mo Haʻamaau ʻa e teki faiva, teki faiva ʻa e paini motu. Ko e tokaʻi Maʻananga, ʻi Maʻananga fakaloʻau. Talu mei muʻa, mei muʻa hono fakafolau. Taʻu 1947, ʻena ʻoku kei tuʻu, kei tuʻu, heʻikai te ke ngalo, koe ʻi heʻeku manatu, manatu. ʻA e Tonga hai, faiʻanga ʻo e laukau. Hoʻo toʻonga kuo malaveloto ʻiate au. Kuo tau lave ai, lave ai hono momona. Ko e ʻefinanga, ʻefinanga ki he fononga. Ko e kai ia ʻa e ki he lelei taha. ʻA e koula siueli, koula siueli haohaoa. Sangone Teleʻanua, Teleʻanua mo Kava. Ko e Falefā, Falefā ʻo e Falemama. ʻA e Faʻimata, Faʻimata ʻo Tauʻatāina. ʻOku kei manongi, manongi pea ʻe lauikuonga. Taʻu 1947, ʻena ʻoku kei tuʻu, kei tuʻu, heʻikai te ke ngalo, koe ʻi heʻeku manatu, manatu. ʻA e Tonga hai, faiʻanga ʻo e laukau. Hoʻo toʻonga kuo malaveloto ʻiate au. Mālō, mālō, mālō. Mālō, mālō muʻa ʻetau aʻusia lelei mai houa ni. Mālō e laumālie houʻeiki, mo e lelei ʻa e Tonga hono kotoa pē. Tau kau fakataha atu ʻi he houa ni, ka ko e uike hono valu eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e ngaahi semifainolo ia. Teu faiva eni. Ko e pē Pati Saame, ʻoku angalelei mo ʻaloʻofa ʻa Sihova. ʻOku ke ʻaʻahi mai ki he fonua, ke fai homau fakatuʻamelie. Ka ʻoku fonu mahoa e funga fonua ʻi he tāpuaki pea mo e lelei ʻo e ʻAfiona. ʻOku fakafetaʻi atu ʻemau maʻu e pongipongi ko eni. ʻI he leta pē melino ʻi Tonga, pea mo ʻaloʻofa. ʻI he ko e fie pē homau hau, Kingi Tupou Ono, Tama Pilinisi Kalauni, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Mau te fio, te fua e paaki ko te faiva. Koeʻuhi ko e lelei kuo taimālie ai ʻa e hako tupu e fonua, ka ko e talēniti naʻe foaki ʻe he ʻAfiona. ʻAho ni, ke fai pē fakalāngilangi mo e fakangeingei ʻo e ʻAfio. ʻOku loto atu ke tāpuaki mai maʻa e Tama Pilinisi. Taumaiā e fānau mo e hako tupu e fonua. ʻI he fakaʻaliʻali te nau fai he paaki te faiva, ʻoku ke fotu mo mahiki hake ai ho lāngilangi. Fakaafeʻi e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻo mo hoʻo melino, ke toka ia ʻi he ʻapi ni, ʻi he ngaahi vaʻinga ʻe hoko mai. Tuku ke mau melino, tuku ke mau fiefia, ke fai pē ho fakalāngilangi, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, mālō ki he Faifekau, ʻi he tataki nautolu e lotu lelei ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu ʻi he tala fakatapu kakato ʻoku toutou faʻa aofaki ʻi he kelekele ʻeiki ni. ʻI he Prinsesi Kātaki ke fakaaʻu atu ai pē ʻa e kiʻi lea talitali ko eni, ʻo fofonga atu e tuʻunga mātuʻa puleako, ʻo mai ʻene mātuʻa puleako ʻo Konua, talitali lelei Futuna, ʻo mai Nōpele Maʻafu, ʻEiki Maʻafu. Houʻeiki ʻo e fonua, kau tauhi fānau, kau kolisi tutuku, mo e ongo akoʻanga. Lave e fakavaʻa, meʻa heni ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, talitali lelei, talitali fiefia koe. Afe mai, monūʻia ʻa e feʻauhi ʻa ʻetau fānau, mo afea. Mamata ʻi heʻenau feʻauhi. Talitali lelei tama ko Tāufaʻāhau pehē kia Teuitaʻunga, pehē ki he kapiteni ʻo e timi ʻa e Havelu Middle School. Talamonū atu kiate kimoua, fakatauange mou maʻu e vaʻinga lelei, vaʻinga fiefia mo vaʻinga ikuna foki. Mālō ʻaupito. Naʻa ke tau toe pasipasiʻi mai e ongo timi, ʻamanaki ke kamata e semi-final ʻo e ʻaho ni. Mālō, mālō, mālō ko ʻetau aʻu mai ki he kamata ʻo e ngaahi vaʻinga ko eni mei Teufaiva ʻi he ʻaho ni, ʻi he semi-final ʻa ʻetau fānau. ʻA ia ko e Grade 1A eni. Maʻimoa ia e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, Tukuʻaho, pea mo e Grade 1A ʻa e Kolisi ko Tupou, pehē foki ki he Grade 1A ʻa Havelu Middle School. Te na fetaulaki ko eni he semi-final ko eni. Ko e tau foki ko eni, ko e ongo timi pē eni naʻa na fakaava ko ē ʻa e toʻu vaʻinga ko eni. Ko naua naʻa na ʻuluaki tau ʻi he ʻuluaki Falaite ʻo e feʻauhi, pea ko ia ʻoku tau ʻi ai ko ia ʻi he houa ni, ko eni ʻoku na toe fetaulaki mai pē ki he semi-final ʻo e feʻauhi ko eni ʻa e Grade 1A. Ko e ongo timi kuo na ʻosi loto, maʻimoa foki e kapiteni ai pē foki ʻi he timi ko ia Kolisi ko Tupou, ʻa e tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, pehē foki ki heʻene kou kapiteni ai pē, ko ʻEiki Tēvita ʻUnga Maʻafu. Pea mo e timi, te tau toki lave atu pē ki he anga e tuʻu ʻa e ongo timi. Lolotonga ko e feʻauhi, lolotonga ko e lele ʻa e vaʻinga. Ka ʻoku ou laveʻi he vaʻinga ko eni, mahalo ko ʻetau ʻunu atu eni ki he ngaahi takai ko ia ʻo e fainolo. ʻOku ʻomai e kau fakamaau Fisi. Ko e kau fakamaau eni mei Fisi, ʻoku nau ʻi heni. Vaʻinga. Tokoni atu pē ki ai ʻetau kau fakamaau. Kae meimei ko e kau fakamaau mei Fisi te nau tokangaʻi ʻa loto ʻa e lele ko ē vaʻinga. Ka ko eni ʻoku nau ʻosi loto e ongo timi. Kapiteni foki e timi ko ia ʻa Havelu ko e nau fika 8 pē. Ko e talavou ia ko Tailoa Funaki. Ka ko e kick off ʻa Havelu mei he tafaʻaki fakatokelau e malaʻe, kae maluʻi atu ʻe Toloa ʻa e tafaʻaki fakatonga. ʻI he halfway ʻoku ʻi ai ʻa ʻEtimoni Poteki. Ko e fesi ʻa Havelu, te ne fai e tolopu mei he halfway. ʻEtimoni ʻoku ʻi he halfway. Tolopu māʻolunga ʻe ʻEtimoni, ʻalu atu, siʻi hapo lelei, hapo ʻo knock on ai ʻa e hū ʻa ko ena ʻa Toloa ʻa Lilika Fonua. Ko ia ʻe ʻunu atu ai pē ʻa Havelu ʻo nau sikalamu ai pē kinautolu ʻi he mita ʻe 10 ko ia, ʻi he mita ʻe 22 pē. ʻA ia ko e halfway mita ʻe 10, ko e vaeua eni pea mo e mita ʻe 22. Ofi ki he mita ʻe 22 ʻe sikalamu ai ʻa Havelu ai, pulu ia ʻa Kava. Takai mo e nau fika 8 he tafaʻaki ko eni kapiteni ʻa Tailoa. Tuku ai ki lalo, fakamaʻu atu he mita ʻe 22. Kei pick up, pick and go pē fōueti ko ena ʻa Liahona, Richard Nuʻuhiva. ʻUnu atu. Fakamaʻu ai. Nau ofiofi atu he taimi ni ki he mita ʻe 10. Kei ʻalu fakafōueti pē he taimi ni ʻa Havelu. Angi pē hafe mei he ʻa Kava. Tuku mai Kava ki tuʻa. ʻAlu ki he tautoa, ʻosi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai. Timote Vea. ʻUnu atu. Meimei hangatonu ki he loto kolo he taimi ni. Tuku ki tuʻa. Tailoa. ʻAlu. Toe takai pē ki ai ʻa ʻEtimoni. ʻUnu atu mo e pulu he taimi ni. Kei fakamaʻu ai. Toʻo ʻe Kava. Tuku mai ki heʻene kau fōueti pē. Vailea Langi. ʻO ia ʻoku hū atu he taimi ni. Nau ʻosi loto nautolu he mita 22 ko ia ʻa Toloa. Tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. Tafaʻaki tonga hahake eni malaʻe ʻoku nau ʻi ai. Havelu. Feinga pē ke nau pick and go pē, kae hangē kiate au naʻe ʻi ai ha kiʻi knock on ai. Ko ia, ʻe mole fakamālie ko ia ʻo Havelu. Knock on ko ia. ʻE ʻunu mai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu ʻi honau mita ʻe 22 pē. Nau sikalamu ʻa Toloa ʻi honau mita ʻe 22 pē. Ko e sikalamu ia ʻa Lepa Vailea. Siʻi ena ko Vailea ʻoku hafe. Taha ia he kau talavou vaʻinga mālie ʻaupito he timi ko eni ʻa Toloa. Talu e kamata mai ko ia e feʻauhi. Takai ʻa Vailea ki he tuʻa ko ia e sikalamu. Tuku hangatonu mai ki mui, ʻosi talitali atu mei ai ʻa Sione Pangataʻa. Famuʻi e Pangataʻa. Kae kei ʻauti, maʻu mai he kapakau ko ena ʻa Havelu mei he tafaʻaki ko ē ki kō ʻe Sione Lauti. ʻUnu mai mo ia ki loto. Fakamaʻu ai ʻa Havelu. Mei he mita ʻe 10 pē hono Toloa. Pick and go pē fōueti ai. Tukituki pē he taimi ni e fōueti ko ia ʻa Havelu. ʻUnu atu ki ai. Nau tukituki atu pē fōueti. Tō mai ki he tafaʻaki ko eni. Tuku ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Kava. Tuku mai ki tuʻa. Hū atu ki loto pea mo ʻEtimoni. Havelu eni ʻoku nau kei puleʻi pē pulu ʻi honau he mita 10 ko ia ʻa Toloa. Kava. Tuku atu ki tuʻa. Ko Petelo Hala. Huka. Fōueti ena ʻoku ʻi ai pē. ʻAno kiʻi toʻi mai pē he kapiteni ia ʻe Tailoa. ʻAlu, ʻunu atu he taimi ni ki he mita 22 ko ia ʻa Toloa. Hangatonu ki he loto kolo he taimi ni. Pick and go pē, toʻo hake ia ʻe Paea. Kite. ʻUnu atu. Havelu ena ʻoku kei maʻu pē pulu. Talu e kamata e kikofu mo e maʻu pē Havelu e pulu. Tuku mai ki mui. ʻUnu atu pea mo Vailea. ʻE ʻalu pē he fōueti ʻa Havelu, feinga ke nau tukituki hangatonu atu pē fōueti ko ia ʻa Toloa. ʻAlu atu. ʻAlu atu ki he mita 10 he taimi ni, tafaʻaki fakahahake. ʻE angi pē ʻa e masiʻi ko ena ko Kava ka kuo tauteaʻi ai ʻa Havelu ia. Ko e puke pulu he tēkolo. Sai faingamālie ʻo Toloa ke nau hanga ʻo toʻo e pulu mei he tēkolo. Mākaʻi mai pē ai e Pangata. Tuku ia ki he ʻauti ʻo ʻalu ʻauti lelei atu pē ki tuʻa. He vahaʻa ʻe 22 mo e 10 pē ko ena ʻa Toloa. Tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. ʻUnu atu ʻa Toloa laine ʻauti ai. Grade 1A eni. Ko e semi-final eni. Semi-final eni ʻe taha eni. Ua semi-final ʻe taha ʻoku fakahoko ia ʻi, ngata ko ʻAtele, fakahoko pē ko ʻApifoʻou. ʻApifoʻou. ʻIo, ua semi-final ʻe taha ʻoku fakahoko ʻi ʻApifoʻou. Ka ko e semi-final eni ʻe taha. Tuku mai. Tuku hifo ki lalo Kavailea. Haʻu ki tuʻa. ʻOsi ʻa Pangata. Nau kiʻi helekosi pē mo ʻene ongo fōueti he taimi ni. ʻUnu mai pē mo ʻene leʻo kolo mei mui, ʻa ʻElika Kātoa. Fakamaʻu ai. ʻUnu mai kia Vailea, ʻikai ke ne paasi ka ne kiʻi popi ki mui, kiʻi pomuʻi ki tuʻa. ʻUnu mai ki he kapakau ko ena ʻa Havelu mei he tafaʻaki ko ē ki kō, ko Sione Lauti. Tuku hifo ai ki lalo. Havelu, nau kiʻi fakamaʻu ai. ʻUnu atu ki ai ʻa Kava, ʻa e homo pulu. ʻA e paasi. Knock on ʻa Havelu. ʻUnu mai Toloa ki he halfway, ke nau sikalamu ai ʻa Toloa. ʻUnu mai Toloa ki he halfway, ke nau sikalamu ai. Loto mālie pē ʻo e halfway. Lepa. Toʻo ia heʻene fika valu ʻe Viliami ʻOtuafi. Takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Kei lele pē. Kiʻi tēkolo atu ki lalo. Fakamaʻu ai. Vailea ena ʻoku ne toʻo pulu ʻo takai ki heʻene kapakau ko ē ki kō. ʻOsi fakatokolahi pē mo e fōueti ai. Lika. Tuku ki lalo. Vailea. Tuku mai ki tuʻa. Kiʻi tamiloi pē kae hū atu ai pē ʻa Viliami. Kiʻi fute atu pē ʻo tuku ai ki lalo. Vailea, tuku mai. Haʻu, ʻosi aʻu mai kia Lika. ʻAlu, ʻalu. Toe pē ʻa e kiʻi popi mai ki mui ki heʻene senitā ʻikai ke maʻu lelei ai ʻe Tēvita Filimone. Ka ne feinga ke ne pick up kae knock on. Knock on ai. Ko ia, toe mole e faingamālie ʻo Toloa ai. ʻUnu mai ʻa Havelu ia ke nau sikalamu ʻi loto eni honau mita 22. Hangatonu pē ki he loto kolo. Ka ko e sikalamu pē ia ʻa Havelu. ʻUnu atu ki ai ʻa Kava, ko Kava tuai mei ʻuta. Ko e hafe ia ʻa Havelu. Takai mai he tafaʻaki ko eni pea mo ʻene fika valu pea Tailoa. Popi mai ki mui, ʻosi ai pē mo ʻene kau fōueti, Tautuaʻau, nau ʻi ai kātoa pē. ʻUnu mai mo Tēvita. Hikila. Pea mo ʻene kau fōueti, ʻEtimoni ena ʻoku ʻi ai. Tuku atu ki loto. Hangatonu mai pea mo Richard. ʻUnu atu ki ai ʻa Kava. Tolongi hangatonu ki mui, ʻosi talitali lelei mei ai ʻa ʻEtimoni. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki ko eni ʻikai ke ʻauti. Hapo atu pē he kapakau ko ena ʻa Toloa. Tuku ki mui ki heʻene leʻo kolo. Kia Kātoa. Hao atu he taimi ni. Saiti pē ʻa Kātoa hao. Tuli mai. Ka kuo aʻu ʻa Kātoa ki he laini tataʻo tataʻo. Kiʻi tōmui e tuli ka kuo ʻosi aʻu pē ʻa ʻElika Kātoa ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. ʻO tuʻu ai e fuofua kai ia ʻe Toloa. Ko e nima, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. ʻUnu atu leva ki ai ʻa ʻaka fakahū. ʻUnu atu ki ai ʻa Pangataʻa, Sione Pangataʻa, ʻi he ʻaka fakahū. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu ʻe Toloa e kai ko e 7 ki he 0 ʻa Havelu. 7 ʻa Toloa, 0 ʻa Havelu. ʻI he vaʻinga ko eni ʻoku taki miniti ʻe 20 pē. Taki miniti ʻe 20 pē ongo konga. Ka kuo fokotuʻu ʻe Toloa ia e ʻuluaki kai. Ko e 7 ki he 0. Unu mai ki he halfway ʻe restart mei ai ʻa Havelu. Unu mai pea mo ʻEtimoni ki he halfway. ʻAmuʻi mālunga mai ʻEtimoni, unu atu kia Vailea. Popi pē ki mui, ʻikai ke maʻu ha taha, toki foki mai ki ai ʻa ʻene fika 8, toʻo mai ʻe Viliami tafaʻaki ko eni. Taliʻi ai, tuku ki lalo, mita 22 ena ʻoku ʻi ai, Vailea. Nounou atu pē ki heʻene kau lele pulu pē. ʻA e fōueti pē ko ena ʻa Toloa. Saini. Tuku ki lalo. Vailea, hangatonu ki mui, ʻa hono ʻakahi mai tafaʻaki ko eni ʻe Pangataʻa. Holomui mai pē ki ai ʻa Pōteki. Toe kiʻi ʻaka fakatō mai. ʻO, toki knock on ai ʻa Toloa ia. ʻEnau fika 7 ko ʻInisaini Manuofetoa. Toki knock on ai ʻa Toloa. Unu mai ʻa Havelu ke nau sikalamu ai pē ai. ʻI he vahaʻa ʻe 10 mo e halfway tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Mita 5 ki loto. Mei he line out ko eni ʻa e grandstand. Pulu ia ʻa Kava. ʻI ki loto ʻe Kava, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kava, tuku ki tuʻa. ʻEtimoni. Lele ʻEtimoni naʻe kiʻi hū mai mei mui ʻene leʻo kolo ʻana ʻa Taulepa, ʻa Kataki, ʻa Naʻa. Ka kuo toe tauteaʻi ai ʻa Havelu ko e puke pulu he tēkolo. ʻAi ko ʻene senitā ko ē ko Tēvita Hikilā. Kiʻi leka ʻoku lekeleka ka ʻoku loto lahi ʻene lele. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Pangataʻa. ʻAuti lelei mai ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito ia. Naʻe fai. ʻE ia ʻe unu mai ai pē ʻa Toloa ia ke nau line out ai. Unu mai Toloa, nau line out ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Havelu. Pulu ʻa Siu. ʻAlu atu pē ʻi muʻa. Puke hifo ai pē ai. ʻE takai ki tuʻa pea mo e kau fōueti ai pē ena. ʻOku toe takai atu pē ki ai ʻa Siu. Pick up e pulu ʻe heʻene fika 8 ai pē Viliami ʻOtuafi. ʻAlu atu, hangatonu atu ki he loto kolo he taimi ni. Tuku ai ki lalo. Toloa he taimi ni he loto kolo ʻoku nau ʻohokai ai. ʻA Havelu, tuku mai ki tuʻa. Fakatokolahi kia Kātoa mei he leʻo kolo. ʻAlu atu pē ki he laini taʻataʻa, taʻataʻa. ʻElika Kātoa, ko ʻene tuʻo ua hokohoko hake ia e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. ʻUluaki taʻataʻa pē ko ʻElika, taʻataʻa hono ua pē eni, ko e leʻo kolo ai pē. Unu hake kai ʻo 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Unu hake Toloa 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka ia. Unu atu ki ai ʻa Sione Pangataʻa. Toe ʻaka. Peke tau kei tau fakataha ai pē foki he poupou atu. Pangataʻa, pamuʻi māʻolunga haʻu. ʻIkai ke hū e foʻi ʻaka ko ia. Ko ia, ʻalu hake pē kai ʻo 12 ki he 0. 12 Toloa, kei 0 pē ʻa Havelu. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. ʻE hoko atu ki he restart ʻa Havelu mei he halfway. Ka tau naʻe fai ha kiʻi tokanga ki he taha e kau vaʻinga ko ē ʻa Havelu, ka ʻoku ngali faingamālie pē. Ka ko e halfway ʻe restart mei ai ʻa ʻEtimoni. Tolopu māʻolunga ʻe ʻEtimoni, ʻalu atu. Hapo lelei mai pē ai ʻe Filimone. ʻE Taniela Similai. ʻAi ke haʻu ʻi tafaʻaki, ʻo, foʻi tali māʻolunga. Ko Tako Filimone ena naʻe taliʻi ko ena. Unu mai pē ki ai ʻa Kātoa, ʻe mākaʻi mai pē ke tuku mai ki tuʻa. Ki he laine ʻauti, ʻaka lelei ia. ʻAuti mai pē ki he mita 10 ko ia ʻa Havelu. Unu mai kia Toloa ke nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti ko eni he laine ʻauti grandstand. Ka ko e mita 10 ko ia ʻa Havelu. Tafaʻaki tokelau e malaʻe. Uluasiu, Fatai. ʻAlu atu pē ʻi muʻa, tuku hifo, Vailea, tuku ki tuʻa. Pangataʻa, ʻa ena ki Helekosi ai pea mo Filimone. Hangatonu ʻa Filimone. Kei ʻalu pē, toe pē tokotaha lea kolo puke ai, tuku ki lalo. ʻOsi aʻu ki he 22. Pick and go ai pē. Toloa ia ai, ʻalu atu ki he mita 5 he taimi ni ki he loto kolo. Mita 5 ki he loto kolo. Tuku mai ki mui. Toe ʻalu atu ai ʻa ʻene fika 8. Popi mai ki mui. Toe ʻuna atu pē ki he laine tataʻo, ʻoi. ʻO aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ia ʻoku hokohoko e tataʻo ia ʻa Toloa, toe ʻa e ʻaka eni. ʻAlu ke kai he taimi ni ʻo 17. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 17, teʻeki ke lau e ʻaka. Ka tā ko e foʻi tataʻo ko ia naʻe fai ia, ko e ʻaka loto kolo foki eni ia. Foʻi tataʻo ko ia Soni. ʻAkahi ia ʻe Vailea ʻo hū. Ko ia kuo toe ʻunu hake kai ʻo 19. ʻE kiʻi fetongi ʻaka kia Vailea. ʻAkahi ʻe Vailea hū. ʻAlu hake ai kai ʻo 19. Kei noa pē. Tau ʻunuʻunu atu pē kei konga ʻuluaki pē. Kau tau hifohifo atu ai pē ke mālōlō. Haʻafoʻi e, ʻoku sai e fetongi e timi ko ia ʻa Havelu. ʻE tā ko e foʻi fetongi ʻe tolu he taimi ni e timi ko ia ʻa Havelu. Ka te tau toki lave atu pē ki ai he tau ʻunu atu ko eni. Kae ʻunu mai ʻa e haʻafoʻi. Fiefia ʻetau puleako, ʻe ʻomai ʻetau fakamaau, ʻe fakamaau ʻetau ngaahi play-off semi-final. Haʻafoʻi e drop kick off mei ai ʻa Havelu. Tolopu māʻolunga ko Kava ia ne fai tolopu. Hapo atu pē ia e fika 7 ko ena Toloa. Saini. Takai mai Saini tafaʻaki ko eni. Monoʻi foki lalo kia Similai. Ki heʻene sekeni. Fakamaʻu ai, Vailea, tuku atu ki loto, fika 8 ena. ʻAlu atu pē ki heʻene hua ko ia ko Lilika, Fonua. Tuku atu ki tuʻa ke tautua ka ke maʻu lelei ha taha. Ka ʻoku ʻi ai e knock on. Knock on ai ʻa Toloa. ʻA ia ʻe ʻunu mai ai ʻa Havelu ia ke nau sikalamu ʻi honau mita 10 pē. Sikalamu ʻa Havelu honau mita 10 pē. Meʻa foki heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisesi Sinaitakala. Ko ia foki ko e poupou ai pē ki he maʻimoa. Toʻopulu ʻa e fika 8 ia ʻa Havelu ki he tafaʻaki ko ʻa Tailoa. Fakamaʻu ʻa Havelu. Pick and go ʻa e fōueti. Toe tēkoloʻi ʻo tekelele fakafoki ia ki mui. Kae kehe, tuku mai ki tuʻa. Kei Havelu pē. ʻI honau mita 10 pē. Meimei loto mālie ka kuo tauteaʻi ʻa Toloa ko e ʻikai ke ʻunu mei he tēkolo. Mita 10 pē. Mita 10 pē ʻa Havelu. Tepiʻi pē ia ʻe Havelu. ʻUnu mai ki loto. Toe tēkoloʻi pē, toe leleakiʻi pē ki mui. Kae knock back. Toʻa atu he sekeni ko ena ʻa Havelu. Tuku atu ai pē ki heʻene leʻo kolo ki tuʻa. Kei toʻo ia he taimi ni ʻe Kātoa. Toloa, ʻoho kai ʻa Toloa he taimi ni tafaʻaki ko. ʻOlō atu ki tuʻa, ʻosi ʻi ai pē ʻa e kau fōueti ai ʻa Toloa. ʻUnu atu pea mo Lika, tuku ai ki lalo, fakamaʻu. Tuku mai ki tuʻa, haʻu. Toe takai atu pē kia Kātoa ia. Toʻo e pulu ʻe Kātoa, ʻalu atu pē ki he laini tataʻo. Saisaite atu ai pē ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Toloa ki he laini tataʻo, ʻoku teʻeki ke mālōlō ʻa e tau ko eni ka ko e 24 Toloa ia. 24 Toloa ia he taimi ni. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAka loto kolo pē eni, ngali toe ʻunu atu pē ki ai ʻa Pangataʻa, ke ʻaka. 24, 24 Toloa kei noa pē ʻa Havelu. ʻAlu atu, ʻakahi ʻo hū. ʻAlu atu ʻo 26, ko e mālōlō ē. 26 ki he noa, ko e ifi atu e taimi mei tuʻa, ko e mālōlō ia ʻo e vaʻinga ko eni, e semifainolo ko eni. Taki ʻa Toloa, ko e 26 ki he noa Havelu. Tau toki foki mai ki he konga hono ua. Kau ngata pē fakamālō ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, kātaki, ki he CEO, ko Lotu Paunga pea mo e sipoti ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Mia. Fakamālō atu ʻi he tokoni mo e poupou. ʻIa, fakamālō ai pē foki kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance, ko e poupou. ʻE foki e fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō atu ai pē foki ki he ngaahi tokoni ko ia kuo tau aʻusia. E poate ko ia ʻa e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga ʻa e Tama, ʻia Tēvita Huʻakau pea mo e poate, mālō e tokoni. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga. ʻE foki e fakamālō kia ʻAlo Maileseni pea mo e poate taulanga. Pea mo e fakamālō ai pē foki kia Semisi Sika pea mo e Five Star Group of Company. Mālō e tokoni, mālō e poupou. ʻIo, ko ʻetau ngaahi hoa ngāue ia ʻoku tau ʻunu fakataha mo ia ʻi he lele mai ko eni ʻetau feʻauhi ʻi he fakalotofonua. Feʻauhi ʻakapulu ʻa e ngaahi ako, feʻauhi ʻakapulu ʻa e ngaahi kalapu, tau ʻunu fakataha atu ai pē mo ʻetau kau sponsors, mālō e tokoni. Tau toki foki mai ki he konga ua. Mālō, mālō, mālō. Tau ʻunuʻunu atu tautolu ki he konga hono ua. Konga hono ua ʻo e semifinal ko eni Grade 1A. Teu faiva eni. Toloa ʻe kick off mei he tafaʻaki fakatokelau. Vailea, Lepa Vailea. Tolopu mai, haʻu, nau toe puna pē Toloa ia maʻu. ʻUlu, tuku hifo ia ʻe Similai. Fakamaʻu atu ʻa Toloa ia ʻi he mita 10 ko ia ʻo Havelu, tuku atu ki tuʻa. ʻUnu ki loto, pea mo ʻenau huka. ʻE, kae kehe, ka ko e kei Toloa pē ʻenau ki ai he taimi ni. Ngalingali mole pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Havelu. ʻI he mita ʻe, ofi ki he mita ʻe 22. ʻUnu mai pea mo Havelu, ʻe feinga atu ʻa Toloa ke toʻo, ʻikai, kei Havelu pē. Hangatonu mai loto ia he loto fihi ʻa Faingataʻa. Mataʻu, mei Havelu. Pea ko ʻene huka, ʻo Petelo Hala. Ka ʻoku ʻi ai ʻa Havelu he taimi ni, mita 10 pē ʻo nautolu. Piki mai, pick and go pē taimi manatu, ʻosi hū e kau ʻimipeki ia ki loto. ʻOku ʻi ai ʻa Kaufana, Taulafo ia ai. ʻOsi kau ia he ʻuluaki hū ki loto, ʻoku ʻi ai pea mo Mafi Leakona, ʻoku ʻi loto. Ka kuo tauteaʻi ʻa Toloa ai. Tauteaʻi ʻa Toloa. Tautea ko eni he veʻe mita 10 pē ko ia ʻo Havelu pē. Mākaʻi atu ai pē ia ai ʻe ʻEtimoni. Hanga atu ki he laine ʻauti fakahahake. Tukuʻi atu ai ki tuʻa, ʻalu atu ʻo ʻauti lelei atu pē ki he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Tafaʻaki laine ʻauti fakahahake ia. Tafaʻaki laine ʻauti ia ki kō. ʻE ʻunu atu ʻa Havelu ʻo laine ʻauti ai. Pulu ia ʻa Petelo. ʻA Havelu. Lī mai pē ki loto. Popi mai ki tuʻa, ʻikai ke pē fakamaau naʻe ʻikai knock on ai ʻa Havelu. Toe mole ʻenau faingamālie ai. Ko ia, ko e sikalamu ia ʻa Toloa. ʻE tau toe ʻi ai mo e fetongi ʻa Havelu ia he taimi ni, ko ʻenau haafe. Fetongi hangatonu pē he haafe ʻa Havelu. Ko e 21 ena ʻoku ʻunu atu ko Sēmisi Matekuolava. ʻA ia ko e fetongi hangatonu pē ia mo Kava. Tuai mei ʻuta ʻi he haafe. Tuku mai ki mui ʻe Vailea. Toe takai ʻa kātoa ki he tafaʻaki ko ʻElika. Toe takai ki kō, takai mai ki he tafaʻaki ko eni, haʻu pē. Saiti mai, saiti mai toko taha, toko ua, toko tolu. Toki popiʻi mai ki tuʻa. ʻOsi ai ʻa Similai. Haʻu ai pē kia Filimone. Similai, ko eni toe takai mai pē ki ai. ʻAlu atu ai pē ki he tafaʻaki, Similai, ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Haʻu ai pē ʻa Toloa ki he laine tataʻo, ka ko ʻenau sekeni ko Taniela Similai. Ko e kamata pē eni konga hono ua ia, mo tataʻo ʻa Toloa ia, nau toe ʻunu kinautolu he taimi ni ʻo 3-1. ʻIkai ke lau e ʻaka. ʻE pāngataʻa pē fai ʻaka. ʻA ia ko e hangē ko ʻeku lave ko e semifinal ʻe taha. Ko e semifinal ʻe taha ko e Grade 1A. Ko ʻAtele ia mo Liahona Middle School. ʻOku fai ai ʻa Foʻou he taimi ni pē mo ia. Ka ko e pāngataʻa, ʻakahi ʻalu atu, ʻikai ke hū e ʻaka, kiʻi mālohi e haviliu ʻaka ia ki he matangi. Ko ia kuo ʻalu hake pē kai ʻo 3-1, ki he kei noa pē ʻa Havelu. 3-1 Toloa, kei noa pē Havelu. ʻOsi ʻunu e fetongitongi ki loto. ʻA e timi ko ia ʻa Toloa. ʻA ia kiate au, ʻio, kei loto pē. Pē fanga kiʻi fetongi ka ʻoku nau kei loto pē. ʻunu mai ki he halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Havelu. Tolopu ʻa Havelu mei he tafaʻaki fakatonga. Maluʻi mai ʻe Toloa ʻi he tafaʻaki fakatokelau he konga hono ua ko eni. Ka ko e kai kuo 3-1 Toloa ia, kei 0 pē Havelu. ʻEtimoni, mei he halfway ʻe restart maʻa Havelu. Tolopu māʻolunga atu ʻe ʻEtimoni. ʻUnu mai ki ai he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻene kapakau. Mono mai hifo ki lalo kia Insani, Saini, Insaini. Fakamaʻu ai, mita 10 ena Toloa. Tuku ki tuʻa ʻe Vailea ka kuo knock back pē. Tamasiʻi ena ko Taufaʻahau Manumataongo. Mahalo ko e meimei piki kotoa atu pē fōueti ia ʻa Havelu ai. Ke toki tuku hifo ki lalo. Fakamaʻu, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Toloa. Ko e ʻikai ke tukuange tēkolo, ē. Ano temiʻi vave atu pē ia Havelu, ka nau ʻunu atu. Kei ʻi ai pē tautea ʻa Havelu koeʻuhi ko e ʻikai ke holomui ki mui ʻa Toloa. ʻUnu atu pē ki he loto kolo. ʻŌ, ko e tali māʻolunga ena, ko e foʻi tautea foʻou ena ko e tali māʻolunga. Tepi atu ai pē ʻEtimoni. ʻAlu atu ki tuʻa kia Sēmisi. ʻAlu atu ai, ʻalu aʻu ki heʻene kapakau ko ē ki kō kae toe homo e pulu ia. Mei heʻene kapakau, ʻa Sione Fonua. ʻE ko kapakau ko ē ki kō ko Sione Lauti pē. Kei loto pē. Ka ko Toloa, Vailea, tuku mai ki mui kia Kātoa. Takai mai Kātoa ʻi he tafaʻaki ko eni. Paasi mai taimi ni kia Filimone Similai. Similai ena, toe saiti pē, meʻa tatau pē. Taniela, toki paasi mai ki tuʻa ki he taimi ni. ʻŌ, haʻu ia ki heʻene kapakau ko eni kuo homo e pulu ia. Masiʻi ko ē ko Sione, ē. Kapakau ko eni ʻa Toloa ko e tafaʻaki ko eni ko Paea Lolohea. Ko e toe pē ke ne maʻu e pulu ʻo tuli ki fuka, ka naʻe homo e pulu ia. ʻI ai e fetongi ʻe ua ʻa Toloa. Ko ia, ngalingali kuo ola e maʻimoa e tamasiʻi ko Taufaʻahau Manumataongo. Pehē foki ʻa ʻEiki Tēvita ʻUnga. Mafu. Ko e ongo fetongi ena kuo na ʻi loto naua. Ka ko e pulu ʻa Liahona, pulu ʻa Sēmisi ʻi he haafe. ʻI loto ʻe Sēmisi, tuku ki tuʻa ʻEtimoni. Ano pamuʻi ʻEtimoni mei heʻene loto mita 22. Toe tafoki ki ai ʻa ʻElika Kātoa. Holomui ki mui, toki toʻo mai mei loto heʻene 22. Takai ki he tafaʻaki ko ē ki kōsi. ʻUnu atu ʻa e tifeni ia ʻa Havelu ki ai. Tuku hifo ai pē ki lalo, nau fakamaʻu ai. ʻUnu atu ki ai ʻa Vailea. Paasi mai ki mui ka ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. Toe holomui ki ai ʻa ʻene fika 7, fika 6. Tauteaʻi ai ʻa Toloa. Tautea ʻa Toloa ko e hū mei he tafaʻaki. Tautea ko eni loto kolo tonu pē. Mita ʻe 5 ki he loto kolo ʻo Toloa. ʻI ʻAliake leva hena Havelu. Tepiʻi mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻunu atu ki ai pea mo e kapiteni ena ʻoku ʻi ai. ʻAlu atu ki he laini taʻataʻo, Tailoa. ʻO aʻu ki he laini taʻataʻo, taʻataʻo. ʻO aʻu ʻa Havelu ki he laini taʻataʻo, taʻataʻo. ʻIo, ko e Timote Vea. Ko ʻenau hū ʻa fika 4, Timote Vea. Aʻu ai ʻa Havelu ki he laini taʻataʻo ʻo taʻataʻo. Ko ia kuo fotu ai e kai ʻo Havelu. Ko e 5, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Toe ʻa e ʻaka, ʻe fakahoko pē ia ʻe ʻEtimoni. Mangata ʻEtimoni ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. Ko ia kuo toe tānaki atu ki ai mo e foʻi 2. ʻUnu hake ai ʻa Havelu ʻo 7 ki he 31 ʻa Toloa. 7 ʻa Havelu ki he 31 ʻa Toloa. Ka ko eni kuo ʻunu atu e foʻi toko nima he taimi tatau pē ʻa Toloa. Ngalingali ko ʻene ʻosi ia ʻenau sea ʻimpeki mei tuʻa. Ko e fetongitongi ia ki loto. Ko e konga ua eni ʻoku tau hifohifo atu ai ki he taimi kakato. Unu mai ki he halfway. ʻE drop kick off mei ai restart ʻa Toloa. Sione Pangata. Mei he halfway. Ano tolopu māʻolunga mai ʻe Pangataʻa, haʻu ke tuliki ko eni, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Hapo, kae toe pick up mai ia ʻe Toloa. No, ʻalu atu ʻe ko ena ko Similai ai pē ena, ki he tuliki fuka ai pē, toe Taniela Similai ai pē. Toe tataʻo ai pē ʻa Toloa. Toe ʻunu hake kai ʻo Toloa he taimi ni ʻo 36. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 36 ki he 7. ʻUnu mai kia Pangataʻa ke ne fai ʻaka fakahū. Pangataʻa. Panga atu. ʻIkai pē ke hū e ʻaka ko ia. Ko ia, ʻalu hake pē kai ʻo 36 ki he 7. 36 ki he 7. Ko e tuʻu ia e kai. 36 ʻa Toloa, 7 ʻa Havelu. Ka kuo tau hifohifo atu ai pē. ʻE tātā, ke tātā iku atu ai pē ʻa e taimi. Halfway e restart mei ai ʻa Havelu. ʻEtimoni. Tolopu māʻolunga atu ʻe ʻEtimoni. ʻAlu atu. Toʻo pulu mafua ki ʻolunga toe toʻo mai ia ʻe Viliami. Mei he loto 22, takai mai, pampa e ʻuluaki tēkolo, toki tuku hifo he tēkolo ua, 22 ena ʻoku ʻi ai, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Toloa ia, ko e puke pulu he tēkolo. Tauteaʻi ʻa Toloa ko e puke pulu he tēkolo. Ko ia, tepi vave atu pē ʻa Havelu, ʻunu atu. Fakamaʻu ai. Nau kiʻi ʻohofi atu e tafaʻaki blind side ki kō. Mita 10 ena ʻoku nau ʻi ai, ʻi he laini tataʻo. ʻAi kiʻi knock on ai ʻa Toloa ai. Toe ʻunu atu ai pē Havelu ke nau sikalamu ai pē ai. Tuliki Tokelau Hahake ʻenau ʻi ai. ʻI ai faingamālie hena ʻo Havelu ke nau kiʻi ʻateki ai leva. Mou fakaʻosiʻosi atu pē ongo sea ʻimpeki ʻa e ongo timi fakatouʻosi. ʻUnu atu e taimi ni ki loto pea mo Taʻiloa. Fika 8, tuku hifo ki lalo. Havelu ena ʻoku nau ʻoho kai he taimi ni, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa Havelu. Ka ʻoku kei ʻoni pē ʻa e advantage. Nau ʻohofi atu e taimi ni ko e mita 5 pē ena. Tafaʻaki fakahahake ena. Tukituki atu ai pē foueti ai ʻa Havelu. ʻOhofi hangatonu atu pē he loto fihi pē. Feinga pē Havelu ke nau kiʻi tukituki atu pē. Toʻo mai ʻe ʻEtimoni, takai mai ki mui. ʻOsi pukeʻi mai ʻe Toloa he taimi ni ʻo faʻoa ka kuo foki pē ki he tautea. Foki ki he tautea ko e tali māʻolunga. Mita 5 pē ena. ʻUnu ki he tafaʻaki ko, mita 5. Fili pē ʻa Havelu ia ke nau sikalamu ai pē. Toe fili pē Havelu ke nau sikalamu ai pē. Mita 5, tafaʻaki fakahahake ko e malaʻe, Tokelau Hahake. Pulu pē ia Sēmisi. ʻI he sikalamu ko eni. Konga ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tau hifohifo atu ai pē he. Takai pē mo Taʻiloa ki he tafaʻaki ko. ʻAlu atu, kei taʻofi tuʻu mai pē. Fakamaʻu ai, tuku ki lalo. Havelu ena ʻoku nau ʻoho kai. ʻi he fōueti pē. Tuku mai ki tuʻa ʻe Semisi. Haʻu. Tuku mai kia Hikila. Toe kiʻi ʻunu ʻa Hikila ki loto. Taliʻi mai, tuku ki lalo. ʻO maʻu ai. Toʻo mai he tafaʻaki ko eni. Feinga mai he tafaʻaki ko eni ʻa Havelu. ʻEnau kiʻi tukiʻi fakafōueti mai. Puke ai. Kei taʻofi mai pē ʻe Toloa. Hangatonu ki he loto kolo he taimi ni. Mita ʻe 10. Tuku ki tuʻa. Semisi. ʻAlu atu ai ki he tafaʻaki ki kō ai pē. ʻOsi ai ʻenau kau ko ē ʻi loto kau ʻinipeki ai ʻa Havelu. Pea mo e anga ko ē ʻenau ʻunu atu, faingataʻa. Tuku ai ki lalo. Kei Havelu pē. Kei Havelu pē. Nau kei ʻohokai atu pē mita ʻe 10. ʻOsi ai e fakaʻilonga tautea maʻa Havelu. ʻIo, tautea ia ʻa Toloa. ʻIkai ke ko e offside. Tautea ʻa Toloa ko e offside. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe ʻEtimoni. ʻAlu atu kia Hikila. Ke tuliki. ʻIkai, ko e homo pulu ia. Homo pulu. Hangē kiate au ko Stanley. Homo pulu. Pe ko ʻenau hafe, pe ko Semisi. Tuku atu ki tuʻa, Semisi. Monoʻi atu ki he tafaʻaki ko ē kia Paea. ʻOsi ai e tautea ʻa Havelu. Ka ʻoku nau kei ʻoho pē. Kei tukuange pē advantage ʻo Havelu. Mita ʻe 5 pē nau ʻohokai ai ʻa Havelu he taimi ni. Ki he laini tataʻo ko ia ʻo Toloa. Ka ʻoku kei taʻofi mai pē Toloa. Taʻofi mai pē Toloa. Ko eni meimei ʻosi e taimi, toe miniti ʻe 3 he taimi ni. Toe pē miniti ʻe 3. ʻOsi mahino ia ko e kai ia kuo ope ia. Ka ko e kei feinga pē ʻa Havelu ke nau kiʻi aʻu pē ki he laini tataʻo. Ke nau toe aʻu pē ki he laini tataʻo, mahino pē ʻoku nau kei maʻu pē honau ivi. ʻOfi atu ai pē he tuliki. Laini tataʻo pē nau ʻohokai he taimi ni ʻa Havelu. Ki he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa. Ko ena ʻoku ʻi ai e tautea. Tauteaʻi ʻa Toloa. Ngalingali ʻe fakatokanga. Ngalingali ʻe fai fakatokanga ki Toloa. Ka toe hoko ha meʻa pehē, ngalingali ʻe toe ʻunu ki ha toe tautea ange. ʻUnu mai ki mui ʻa Havelu, kiʻi fakamaʻu pē ka nau kiʻi ʻalu atu pē. Tepiʻi atu pē ʻa ʻEtimoni. ʻAlu ki tuʻa, ʻalu ki he kapakau ki tuʻa, ʻosi ai ʻene fōueti ai. Feinga atu ki he tuliki fuka, ka kuo tēkolo ia ki tuʻa, kae knock on. Paasi muʻa, ē? ʻAlu e foʻi paasi muʻa. ʻI ai e fetongi he taimi ni, ʻa ia ko e, ʻoku ou tui pē mahalo ko e fetongi fakaʻosi eni ʻa Havelu. ʻA nau toe pē hanau toko taha ʻi tuʻa he ʻinipeki. Ka ko e ʻunu atu e fetongi ia ʻa Havelu ki loto. Sikalamo ko ena ʻa Toloa, honau tuliki mita ʻe 5 pē. Tuliki fuka eni ki he tokelau hahake. ʻOku sikalamo ai ʻa Toloa. Kei tali ki he fetongi, ke maau e fetongi. ʻOku ʻi ai e fetongi ʻe tolu ʻa Havelu he taimi tatau pē. Ngalingali ʻoku fetongi mai ʻa Hikila ki tuʻa pea mo Lauti. Kae kehe. Toʻo pulu mai he taimi ni ʻa e fika valu ko ena ʻa Toloa ia. ʻUnu mai ki loto pea mo Viliami. Tuku fai ki lalo. Mita 22, tuku ki tuʻa. Takai mai ki tuʻa, ko e toe tami loi ai pē. Masiʻi ena ko Filimone. ʻAlu, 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 ko Pangataʻa kātaki. Sione Pangataʻa. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Foʻi saitiʻi pē tēkolo. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Sione Pangataʻa. Ko ia pē te ne toe fai ʻaka. Toe ʻunu hake kai ia ʻo Toloa ʻo 4-1. ʻUnu e kai ʻa Toloa 4-1. Pea kuo tau tātaaʻi pē mo e taimi ʻi he vaʻinga ko eni. Tātaaʻi pē mo e taimi heni. Kae hoko mai heni, ko Ko e semifinal ia, ʻikai ke ʻakahi e pāngataʻa hū. Ko e tānaki ki ai mo e foʻi ua. Unu hake kai mei he 4-1 ʻo 4-3. 4-3, ngalingali ko e lava e taimi ē. Ngalingali ko ʻene lava ia. Ko eni kuo ifi e taimi. Toe pē ke kick off ko eni ʻo mate pulu ko eni. Kick off vave pē ia ʻe Timoni. ʻAlu atu. Siʻi toʻo lelei mai pē ia ʻe he kau Impact ena ʻa Toloa ʻoku ʻi loto he taimi ni ko Hailame, Fonua. Knock on. Ko ʻene lava ia. Lava ia vaʻinga ko eni. Kuo ikuna ia ʻe Toloa, ʻa e kai ko e 4-3 ki he 7. 4-3 ʻa Toloa, 7 ʻa Havelu. Ko e semifinal ia ʻe taha ʻa e Grade 1A. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai, ko e semifinal ʻe taha. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAtele ia, pea mo Liahona Middle School. ʻA ia ko ia ʻe mālohi mai ia mei ai, mei ʻApifoʻou. Te na final mo Toloa. Ka ko e hoko mai heni ko e final ʻe taha ʻa e Grade 5. ʻA ia ko Tonga High ia pea mo Liahona. Tonga High mo Liahona. Ko e semifinal ia ʻe taha ʻa e Grade 5, ʻoku fakahoko ia heni. Ko ia ʻoku hoko atu ki ai. ʻA ia ko e semifinal ʻe taha ʻa e Grade 5, ʻoku fakahoko ia ʻi malaʻe ʻAtele. Ko ʻAtele ia mo Toloa. ʻA ia ko ʻAtele mo Toloa he semifinal ʻe taha ʻa e Grade 5. Ko Tonga High eni mo Liahona ʻi he semifinal ʻe taha ʻa e Grade 5. ʻOku vaʻinga ia ʻi heni Teufaiva. Ko ia ē te tau hoko ki ai. Kei fakamālō ia pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē foki ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA. Fakamālō ai pē foki ki he Tisa Insurance. Fakamālō atu ai pē ki he ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia. Pehē foki e Poate ʻa e Tama, ʻŌfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina. Ko e Poate Taulanga, pehē foki e Five Stars, mālō e tokoni, mālō e poupou. Tau toki foki mai ke tau hoko. Tonga High Liahona, semifinal, Grade 5. Mālō. Pasipasi mai e kapiteni mo e fānau kāinga, grade 5, ʻa e fakamaau Liahona. ʻOfa Taulafo, ko e kapiteni ʻo e timi, grade 5. ʻIo, Taniela Maʻu, ko e kapiteni, pea mo e timi grade 5 ʻa e Tonga High School. Mālō, mālō, mālō. Tau ʻunu atu ai pē tautolu heni. Ko e vaʻinga hono ua eni ʻi Teufaiva he ʻaho ni. Ko e semifinal ia ʻa e grade 5. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High mo Liahona. Ko e ongo timi ena kuo na ʻi loto. Kapiteni ko ia ʻa Tonga High ko Taniela Maʻu. Ko e kapiteni ko ia ʻa Liahona, ka ko ʻenau fesi ko Sidney Palu. ʻIkai, nau fika valu kātaki. Ko JJ Veamatahau. Ka ko e drop kick off ʻa Liahona mei he halfway. Drop kick off ʻa Liahona mei he halfway. ʻA ia ʻoku tolopa Liahona mei he tafaʻaki fakatonga. Kae maluʻi mai ʻe Tonga High he tafaʻaki tokelau. Liahona mei he halfway ke tolopu. Sidney, pamuʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻunu mai ki ai. Toe maʻu pē ia ʻe Liahona. ʻUnu atu pē hafe ia ʻa Liahona, toe toʻo e pulu ʻe JJ. Tuku hifo ki lalo. ʻE Fotu kātaki, ʻe Fotu. Fotu ena. Fakamaʻu ai pē ʻa Liahona ʻi he mita 10. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu ki he tafaʻaki ki kō, ki he senitā. Tolongi ki heʻene kapakau ko ia ki kō, ʻikai ke ne meimei maʻu lelei ʻe Tēvita Fīnau. Kae homo e pulu ʻo knock on. Ko ia ʻe faingamālie ia ʻa Tonga High ke nau kiʻi ʻunu atu ai pē ʻo sikalamu ai. Sikalamu ia ʻa Tonga High. Pulu ia ʻa Paea Lea. Pulu ʻa Paea Lea. Ko e hafe ia ʻa Tonga High ki he ʻaho ni. Kei ngaʻunu e ongo fōueti, lī ki loto ʻe Paea, takai ki tuʻa ko e sikalamu, siʻi tekelele ia ʻa Liahona ʻo vilo e sikalamu ia ki he tikilī ʻe 90, ʻo ia kuo mole e sikalamu ʻo tauteaʻi ai ʻa Tonga High, tauteaʻi ʻa Tonga High ai e sikalamu ko eni. ʻUnu atu ki ai ʻa Sidney, tukuʻi atu ai pē ki tuʻa. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa, ʻunu atu ai pē ʻa Liahona, ke nau, ko e leʻo kolo, ko Lutini Mafi. Ngalingali ko e masiʻi ia ʻoku fakautouta he ʻaka. Ka ko e pulu ia ʻa Manase Kavaliku. ʻUnu atu. ʻI muʻa pē. ʻOfi atu pē laini taʻo, tataʻo. Ko e lēsoni mālie ʻaupito ia ʻa Liahona. Puna e kau puna pule ʻa Tonga High ki ʻolunga. Kae ʻunu atu pē ʻa e fika valu ia ʻa Liahona ʻi loto ʻa JJ Veamatahau. Tokoto atu pē ki he laini taʻo, ʻo tataʻo. Ko e tonu ko e taimi. Tonu mo hono fakafuofua. Ko e tonu ia. ʻOtu ʻa e Liahona ia, ʻa e ʻuluaki poini ko e 5, ʻe ke lau e ʻaka. ʻUnu atu ki ai ʻa Lutini, ʻe ne pae ʻaka. Ka ko nima Liahona, ʻikai ke lava e ʻaka. Ko e tataʻo mālie ko ia. ʻOsi fotu e pulu, ki mui. Lutini Mafi. Manga atu, ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e poini ia kuo fotu ʻe Liahona, ko e 5 ki he 0 ʻa Tonga Hai. 5 Liahona ki he 0 ʻa Tonga Hai. Kamata pē eni e vaʻinga, e semifinal grade 5 ko eni ʻi Teufaiva ia. Unu mai ki he laine halfway, unu mai kia Tonga Hai, ʻe nau drop kick off ʻe halfway. ʻO Sifa, drop māʻolunga atu e tafaʻaki ko ē ki kō. Maʻu pē ʻe Liahona. Tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu mai Liahona mo ʻenau tuliki ki kō, tuku mai ki mui, ʻano pamuʻi atu ʻe Sydney. Palu, ʻalu atu, teka ki mui, ʻaupito, ʻaupito ia, ʻalu, ʻalu, ʻova ki tuʻa. Tukuange atu ai pē ʻova ki tuʻa, ʻa ia ʻe foki mai ki he meʻa naʻe ʻaka mei ai ʻa Sydney. Ko e fili, pe ko e tolopu 22, pe ko e ʻalu ʻo sikalamu ʻi he feituʻu ko ē naʻe fai ai e ʻaka. Pea ʻoku fili pē ʻa Tonga Hai ke nau ʻalu pē ʻo sikalamu ʻi he meʻa ko ē naʻe fai ai e ʻaka ko ē ʻa Sydney. ʻA ia ko e 22. Nau ʻunu ki he 22. Unu mai ʻa Tonga Hai ke nau sikalamu ai. Unu mai ʻa Tonga Hai ke nau sikalamu ai. ʻI he mita 22 ko ē ʻa Liahona, tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. Lauhimoa. Ko e head coach ko Peni Kioa, ko e tokoni faiako ko ʻAki Lātū. Pulu ʻa Paea. Mālō lahi ki he kapiteni, kae ʻumaʻā e fānau vaʻinga, kau coach, mālō e mālō lahi, kau ako mai ki he semifinal ʻo e ʻaho ni. Talamonū atu, maʻu vaʻinga lelei, vaʻinga fiefia mo vaʻinga ikuna foki. Pulu ʻa Tonga Hai, ka ʻoku mahino pē foki e mālohi ko ē sikalamu ʻa Liahona. Teʻeki ai ke lī e pulu, kuo ʻosi ngaʻunu e sikalamu ia. Ko e toe faʻu foʻou pē. Kei pulu pē ʻa Tonga Hai. Pulu ʻa Tonga Hai, Paea. Te fai e lī pulu. Lī ʻe Paea, takai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAsi e pulu ki tuʻa, popi mai tafaʻaki ko eni, ʻunu mai kia ʻOfa, toʻo pulu. Kei fakamaʻu ai ʻe Tonga Hai. ʻUnu mai pē ki ai ʻa Paea, ʻalu atu, Sifa. Pū atu pē mo e kau fōueti ko ia ʻa Tonga Hai. Tuku mai, ʻunu atu ki ai pea mo Filipe. ʻAhio. Tuku mai ʻOfa ki tuʻa. ʻUnu atu pea mo ʻOfa. Taulafo. Kei Tonga Hai pē. ʻAlu atu pea mo Sifa. ʻOsi pick up mai ia ʻe Liahona mei heʻenau fōueti. Mo e tautuaʻa. Liahona he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Tukuʻi hangatonu atu ia ki mui ʻe Fotu kia Sydney. Pamuʻi ʻe Sydney ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Leʻo kolo ena ʻa Tonga Hai ʻoku tuli atu ki ai he taimi ni. Ko Siaosi Letsa. Foki mai mo Siaosi. Haʻu ʻo taliʻi ia he halfway. ʻE 22 kātaki. Mono hifo ki mui ki heʻene senitā. ʻOku ʻi ai ʻa Kauvaka. ʻE tauteaʻi ai ʻa Tonga Hai ai. ʻIkai ke tukuange e tēkolo. Tau ko ʻenau fesi pē ʻa Tonga Hai ko Sifa. Ngalingali kuo fili ʻa Liahona ia ke nau ʻaka fakahū ai pē. Ko e tautea ko eni loto he mita 22. ʻE tafaʻaki fakahihifo ko eni malaʻe, tafaʻaki ko eni ki he grandstand. Ka ʻoku meimei maʻu pē hangatonu. ʻUnu atu pē ki ai ʻa Lutini ia ke ʻaka fakahū. Lutini Mafi. ʻOsi fokotuʻu e pulu, holomi mai ki mui. ʻAlu atu, ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu ʻo hū. Ko ia, tānaki atu ki ai mo e foʻi tolu, ʻunu hake ʻa Liahona 8, kei 0 pē ʻa Tonga Hai. ʻUnu ʻa Liahona 8, kei 0 pē ʻa Tonga Hai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Foki mai ki he laine halfway. ʻE restart mei ai ʻa Tonga Hai. ʻUnu atu ki ai ʻa Sifa. Ke kick off maʻa Tonga Hai. Tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu pē pulu ia ʻo tō ʻi loto ʻo teka ʻauti ki tuʻa. Pe naʻe tau ki ai ʻa Liahona pe ʻikai. ʻIo. Ko ia. ʻE ʻunu atu ʻa Tonga Hai ia ʻo nau line out ʻi he mita 22 ko ia ʻo Liahona. Tafaʻaki line out fakahahake. Tafaʻaki line out fakahahake. Line out ʻa Tonga Hai. Taniela. Tolongi mai, haʻu, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toki toʻo atu ia mei he tafaʻaki ko eni ʻe Lihai, ʻalu atu mo ia. Toe faʻo ʻa e paasi ʻa Liahona, ʻalu he tafaʻaki ko ē ki kō, kei lele pē ʻenau taufetuli he taimi ni, vave ʻaupito e tuli atu ki ai ʻa Tonga Hai, paasi mai pulu ki mui, kae homo ki muʻa e pulu ʻo knock on. E foʻi lele ko ia ka naʻe ko e lele mahalo ha kapakau, mahalo ko e aʻu, ē. Ka ko e lele ʻa e breakaway, ʻe maʻu pē ki ai ʻa Liku. Tuai mei ʻuta. Ka ʻoku ʻunu atu pē. Neongo ko e sikalamu ʻa Tonga Hai, ka ʻoku mahino pē foki ʻe mālohi ange e sikalamu ʻa Liahona. Meimei ko e mita 10. Meimei hangatonu ki he loto kolo ʻo Tonga Hai. Ka ko e sikalamu ʻa Tonga Hai. Sikalamu ʻa Tonga Hai. Sikalamu ia ʻa Paea. Lī ki loto Paea, ʻosi teke lele ia ʻa Liahona. Toʻo hake ki tuʻa. Tuku atu ki mui. ʻAlu ki heʻene kapakau ko ē he tafaʻaki ki kō ʻa Tonga Hai ʻa Viliami. Ka kuo maʻu atu ki ai e tēkolo mo e tauhoa ia ʻa Liahona, ka kuo tauteaʻi ia ʻe Liahona, ʻoku ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. ʻUnu mai ki ai ʻa Sifa. Tukuʻi atu pē ki tuʻa. Ki he line out ʻo ʻauti atu ki tuʻa. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai ke nau line out ai. ʻI honau mita 22 pē. Tafaʻaki line out fakahahake. Line out ʻa Tonga Hai. Tuku hifo ki lalo. ʻOsi ʻi ai pē fōueti ai. Toe ʻunu mai pē ki loto pea mo Tevita. Tuku hifo ai. Takai ki he tafaʻaki blind side ki kō. Pea mo ʻAlipate. Ko e kau fōueti ena ʻa Tonga Hai ʻoku ʻi ai. Tolongi lōloa mai ki tuʻa. ʻI he tautuaʻa. Toe foki atu ia ki loto pea mo Filipe. Fakamaʻu ai. Kei Tonga Hai pē taimi ni ʻoku fute mai. Pea mo Filipe. Tuku mai ki he mita ʻe 10. Tukuʻi ki mui. ʻAno kiʻi pamuʻi māʻolunga mai ia ʻe Sifa. Toe puna hake pē ki ai e toʻo ka kuo knock on e pulu mei hono nima. Tonu pē fakakaukau. Ko e knock on pē. ʻUnu atu pē ʻa Liahona ke nau sikalamu ʻi he halfway. Tafaʻaki ki kō ia e malaʻe. Ofi ia ki he line out fakahahake. Liahona. Sikalamu ia ʻa Liahona. ʻOku kiʻi taʻofi e taimi. Ko e tau ko e taha e matatolu ko ena ʻa Tonga Hai. ko eni ʻoku ngali faingamālie pē. Hoko atu e vaʻinga ʻi he sikalamu. Pulu ʻa Tonga Hai ʻi he sikalamu ko eni. Kātaki, pulu ʻa Liahona, fakamolemole. Pulu ʻa Liahona, pulu ia ʻa Fotu, lī ki loto, Fotu, tuku mai ki tuʻa. Sydney, ʻikai ke ne maʻu lelei pulu, toe takai mai ki ai, toe toʻo hake pē ia pulu ʻo fute mo ia. Lī foki lalo kia Saia. Saia, haʻu ki tuʻa, haʻu mai ki heʻene kapakau ko eni kia ʻUluaki, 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 haʻu ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi aʻu mai ki ai e tau hoa Tonga Hai. Hangehangē ke tau ka kola ka tautea, haʻu ki he tafaʻaki ko eni ʻo ʻauti. ʻAuti e lele, kae ko e foki mai ki he tautea. ʻAuti e vaʻe ko ia ʻo Manu. Ka ko e vaʻinga ia ʻoku ʻi he mita ʻe 5 ko ia ʻa Tonga Hai he taimi ni. Tuliki Tokelau Hihifo. ʻA ia ʻe tauteaʻi ai ʻa Tonga Hai ko e kola. Ngalingali ʻe tuku mai pē ki tuʻa. ʻO Lutini ena, tukuʻi mai pē ki tuʻa. ʻE ʻunu mai pē ʻa Liahona ke nau line out, ke nau line out pē mita ʻe 5. Pulu ia Manase Kavaliku. Maʻa Liahona. Line out nounou pē ʻa Liahona. ʻUnu ki ai, toʻo lelei foki pē ia ʻe Grafton. Mapelu atu ki ai fōueti. Kiʻi taʻofi mai Tonga Hai. Tuku mai ki tuʻa. Ki he tautoaʻa ʻosi ʻi ai pē mo e fōueti ai ʻa Liahona. Paasi, hū mai ki loto pea mo Manu. Loto kolo ena ʻoku hangatonu ki ai e hookai ʻa Liahona he taimi ni. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻalu atu mo Semisi Langi. Haʻu pē Semisi ki he laini tataʻo. ʻIkai ke aʻu. Puke ʻi ʻolunga. Kei maʻu pē. Kei Liahona pē. Feinga pē ke nau ʻohofi hangatonu atu pē ʻa e loto fihi ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Kuo tataʻo ʻa Liahona ia. ʻIo. Toe aʻu ʻa Liahona ki he laini tataʻo, ko e tukiʻi fakafōueti hangatonu atu pē. Mahino pē ʻoku kiʻi pani mamafa e fōueti ko ia ʻa Liahona. ʻI he anga ko ē ʻenau sika Ki he tafaʻaki fakahahake malaʻe, ʻunu mai ki muʻa, ʻikai ke ha taha te ne toʻo pulu ka kei teka pē ʻi loto toki ʻalu ki tuʻa. Ko ia ʻe ʻunu atu ki ai e line out, ko e line out ʻa Tonga Hai. Ngalingali ʻoku ngāueʻaki pē 5022 he tolopu kick off. ʻA ia ko e toe ʻuna pē ʻa Tonga Hai ʻo nau laine ʻauti pē ʻa Tonga Hai. He naʻe teka ʻi loto ʻo ʻauti ki he mita 22. Lī mai, ʻalu hake, toʻo lelei foki pē ia ʻe Tonga Hai ʻe Nakita, tuku hifo ai ki lalo. Ko Nakita Talanoa Lelei. Tonga Hai, tuku mai ki tuʻa. Ko e ʻunu ki loto mo tau fōueti pē. Tuku mai, hū atu ki loto mo Sifa. Tonga Hai ena he mita 22 ko ia ʻo Liahona he taimi ni, tafaʻaki ko ē ki kō. Tuku mai ki tuʻa, ʻunu atu. Pea mo Nakita ena. Toe tali ʻo kiʻi tekelele fakaholomui mai ki mui. Tuku mai. Ki he kau fōueti ai pē ena. Philip. Haʻu. ʻI he Tonga Hai he mita 22. Teka e pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona, kae tautea ʻa Liahona ia. Ko e offside. Ngali fili ai pē ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka. Ko e tataʻo, ko e tautea ko eni loto he mita 22. Meimei maʻu e hangatonu ki loto kolo. Ka ko ia kuo fili ai pē ʻa Tonga Hai ke nau kiʻi ʻaliaki ai leva. ʻUnu atu pē ki ai ʻa Sifa. ʻEne fai ʻa e ʻaka fakahū maʻa Tonga Hai. Ko e faingamālie ia ki Tonga Hai he taimi ni. Ke ʻaka fakahū, mei he tautea ko eni. ʻUnu atu ʻa Sifa, ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu ai e kai ʻo Tonga Hai ko e 3 ki he 13. 3 ʻa Tonga Hai, 13 ʻa Liahona. Tau ʻunuʻunu atu ai pē hē ki he mālōlō. Fakaofiofi atu ai pē ki he mālōlō ʻa e vaʻinga ko eni. ʻOsi eni hoko mai e ʻuluaki semifainolo ko ia e ngaahi timi sīnia. ʻA ia ko ʻAtele ia mo toe Liahona pē. Mo Tonga Hai fakamolemole. ʻAtele ia mo Tonga Hai. Solopu kick off mai e Tini. Haʻu. Hapo atu pē fōueti ʻa Tonga Hai ka ke nau maʻu lelei. Hangē tau toe tō pē pulu ia ʻasi mai ia ʻe Liahona. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ia ʻa Liahona. Ko ia ko e foki leva ki he ʻuluaki knock on ia ʻa Tonga Hai. ʻA ia ko e sikalamu ia ʻa Liahona. Kiʻi maʻu pulu ange pē ʻa Liahona. ʻI he tuʻu ko eni he konga ʻuluaki, nau kiʻi puleʻi lelei ʻenau pulu. ʻI he anga ko ia ʻenau ʻohokai, pehē foki he taimi ʻoku nau tifeni ai. Tonga Hai ko e fanga kiʻi fehālaaki ikiiki pē. Kei fakaleleiʻi pē fanga kiʻi fehālaaki ikiiki, lava pē ke faingamālie ia. Ka ko e sikalamu ʻa Liahona, pulu ia ʻa Fotu Fangufangu. Ko ia, ko e sikalamu. Ngalingali ʻe fiemaʻu ha kiʻi tepi ki loto, hangē ko e matatolu ʻe taha ʻa Tonga Hai. ʻOku fiemaʻu ki ai e kiʻi tepi ē. ʻA ia ʻe malava leva ke ʻi ai ha kiʻi fetongi Platpini ai, ʻa Tonga Hai. ʻA ia ko ʻenau matatolu ko ena ko Filipe ʻAhio. ʻOku kiʻi tuku mai ki tuʻa hangē ka tau kiʻi lavea ia. Ka ʻe kiʻi hū atu ai ʻa e matatolu ko ia ko Hutaʻatu. Kātaki pē ko e anga ko e tohitohi mai ko e tohi mai kau Tonga hai ia ʻoku fuʻu fakapoto ʻaupito e tohi ʻoku ʻikai ke u maʻu lelei au ʻe ʻasi lelei hake hingoa ia. Ka ko e fakaikū pē ena ko Hutaʻatu. ʻA ena ʻoku hū ki loto he taimi ni. Ka ko e sikalamu foki eni ia ʻa Liahona, ʻa ia ko e sikalamu ia ʻa Fotu Fangufangu. Kiʻi holo e kau matatolu ia. Ka ʻoku faingamālie pē ke toe faʻu foʻou pē sikalamu. Sikalamu ko eni he mita 22 ʻo Tonga Hai. Mita ʻe 15 nai ki loto mei he line out ko eni he grandstand. Liahona. Fotu, lī ki loto. Takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻa. Sydney. Tolongi fakalaka ai ki heʻene sekeni ki tuʻa kia Saia. Toe tolongi ai ki heʻene leʻo kolo fakatokolahi ʻa Tini, paasi ki heʻene kapakau kae homo e pulu ia ʻo knock on. Knock on e pulu ia he nima ko ia ʻo Tevita Fīnau. Kapakau ko e tafaʻaki ko. Ko ia, toe mole faingamālie ʻo Liahona ia. Kae ʻunu atu ʻa Tonga Hai ki ai ke nau sikalamu ai. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai ke nau sikalamu. ʻI honau mita 22 pē. Ofi ʻaupito ki he line out ko ena ʻi he tafaʻaki fakahahake. Pulu ia ʻa Paea. Takai mai pē mo ʻene fika valu ʻa ʻOfa. ʻOsi aʻu atu ki he tauhoa ia ʻa Liahona. Tuku ki lalo. ʻOfa. Paea. Tuku mai hangatonu ki mui ʻa ʻOno. Charge ʻa ʻAka. Nau ʻohofi kotoa atu kuo ʻoni e pulu he taimi ni. Ka ʻoku kei lava pē Tonga Hai ʻo puleʻi mai pē pulu. ʻOfa, Paea, ʻa hono pamuʻi hangatonu mai ki heni. Puna hake ki ai ʻa Liahona ia, toʻo mai pulu, haʻu ki he tautuaʻa tafaʻaki ko eni. ʻUnu mai toe hangatonu ki loto pea mo ʻene kapakau ko eni ʻa ʻUluaki. ʻA Liahona. Kei feinga ke nau fakafekiki ki he pulu, kuo ʻosi ʻoni ʻatā e pulu ia. Maʻu ia ʻe Tonga Hai, naʻe kiʻi knock on ia ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Tonga Hai, ʻunu mai Tonga Hai ke nau sikalamu. ʻI loto honau mita ʻe 22. Tafaʻaki fakahihifo ko eni e malaʻe. Ko e tuʻu e kai kei 13 ʻa Liahona, kei tolu pē ʻa Tonga Hai. 13 ʻa Liahona, tolu ʻa Tonga Hai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Sikalamu ʻa Paea. Takai ʻa Paea ki mui. Toʻo ia ai ʻe ʻOfa. Paasi atu ki mui, ʻikai ke kei maʻu lelei pulu ʻe Sifa, ʻosi aʻu atu e tauhoa ia ʻa Liahona ki ai. Ko e laini tataʻo pē naʻa nau ʻohofi atu ai. ʻA hono kiʻi pamuʻi mai ʻe Paea ki tuʻa ko ia e tautuaʻa ʻa Liahona. Puna hake ki ai, toʻo lelei foki pē ia ai ʻe Liahona. ʻAlu ki heʻenau tautuaʻa ki tuʻa. Hū mai ki loto. Pea mo Saia, taliʻi ai. Mita 5 ena, tafaʻaki ko ʻoku ʻohofi ai he taimi ni ʻa Liahona. ʻOhofi atu pē Liahona ia loto fihi pē. Ki he laini tataʻo pē naʻa nau ʻi ai. Tuku mai ki tuʻa. Toe kiʻi ʻunu atu ki loto. Homo mai pulu ka ʻoku knock pē ki pē, lau e fakamaau. ʻUnu atu pea mo Sydney, tuku mai ki mui. Tolongi lōloa mai ki mui. Haʻu, ʻosi toʻo lelei atu pē Saia. Monoʻi mai ki heʻene fika fitu kia Taufa. Taufa. Toe popi mai ki heʻene Fika valu ai pē, JJ. Ko e aʻu pē ki he laini taʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Liahona ki he laini taʻo. Toe ʻunu e kai ʻo 18. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo 18, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Kātaki, ko ʻenau fika ono. Fika ono ko ē ʻa Liahona ʻo Liku. Tuai mei ʻuta. Ko ia naʻa ne fai e tataʻo. Ko Liku tuai mei ʻuta. Ka ʻoku ʻunu atu ki ai ʻa Lutini ke ne fai e ʻaka. 18 ʻa Liahona, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Fotu e pulu. ʻUnu atu ʻa Lutini. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga hangatonu ʻo hū. ʻUnu hake leva e kai ʻo Liahona he taimi ni ʻo 20. ʻUnu hake ʻa Liahona 20. ʻE kei tolu pē Tonga Hai. Mei he tataʻo ko ē naʻe fai ʻe Liku tuai mei ʻuta. Foki mai ki he halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Restart mei he halfway. ʻUnu mai ki ai ʻa Sifa. Tolopu māʻolunga lōloa ʻe Sifa. ʻAlu pē ia ʻo ʻova ki tuʻa. ʻAi, foki mai ki halfway. Foki mai ki halfway ke sikalamu ai ʻa Liahona ʻi loto mālie. Loto mālie halfway. ʻUnu mai ki ai ʻa Liahona ke nau sikalamu ai. Sikalamu ʻa Liahona. Ko e ifi e taimi ē, ko e mālōlō ē. Ka ko e mate pulu mei loto ē toki mālōlō. Pulu ʻa Fotu. Lie Fotu, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Toʻo ʻe Fotu, takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Mono ʻi faka Sydney. ʻOsi vave ʻaupito hono tauhaʻi mo e knock on ʻi, ka ngalingali ko ʻene lava ai pē ia e konga ʻuluaki. Nau mālōlō ai pē he konga ʻuluaki. ʻE taki ai ʻa Liahona ko e 20 ki he 3 ʻa Tonga Hai. ʻA ia ko e semi-final eni ʻa e Grade 5. Semi-final eni ʻa e Grade 5. Taki ʻa Liahona ko e 20 ki he 3 ʻa Tonga Hai. Tau toki foki mai ki he konga hono ua. ʻI fakamālō ai pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē kia Polotu Paunga pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa Mia. Fakamālō ai pē foki heni kia ʻIlaivaha Tove pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō atu ai pē ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Liahona naʻe ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, tuku atu e fotu ki mui ka kuo tauteaʻi ʻa Tonga Hai. Tauteaʻi ʻa Tonga Hai ko e offside. Mita 22 pē ʻa Liahona ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tauteaʻi ai ʻa Tonga Hai ai. ʻUnu mai ki ai ʻa Lutini. ʻAkalaine. Tukuʻi mai pē ki he line out ko eni. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai pē ki he mita 10. ʻAuti mai pē ki he mita 10 pē ko eni ʻo Liahona pē. Fai ki he line out ko eni Grandstand. ʻUnu mai ki ai ʻa Manase. Line out ia Liahona. Line out nounou pē Liahona. Tuku atu pē ʻi muʻa, tuku hifo ki lalo, tuku ki tuʻa e fotu. ʻAlu atu ai pē ki heʻene fika 8, hū mai ki loto pea mo JJ. Fotu, tuku atu ki tuʻa. ʻI ai pē mo ʻene kau lele pulu ai. Ko Taufa. Fotu, hangatonu mai ki mui. ʻOsi tukuʻi mai ʻe Sydney ki he tafaʻaki ko eni kae haʻu e pulu ia ʻalu ʻo ʻauti ki tuʻa. Pea ke maʻu ia ha taha e pulu. Haʻu pē pulu ia hangatonu pē ki he ʻauti ʻo ʻauti. ʻO ia, ʻe line out ia ʻa Tonga Hai. Line out ʻa Tonga Hai mita 10 ko ia ʻa Liahona. Pulu ʻa Taniela. Taniela Maʻu, ko e kapiteni ʻa Tonga Hai. Ko ia, tepi hifo pē ia ʻi lalo ai. ʻUnu atu ki ai, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toki ʻunu mai ki ai kae knock on ʻa Tonga Hai ia. Maʻu atu ai pē ia ʻe Liahona ai. ʻAlu atu ai pē ʻa Liahona, faʻu ʻuluaki ai pē he tafaʻaki halfway ko ia ʻa Tonga Hai. Tuku atu ki tuʻa. Laʻilaʻi nima atu ai pē ki he tautoʻa he taimi ni. ʻAlu atu ki kō, ʻalu atu, ova, ʻunu atu pea mo Manu. ʻE lele pea Manu toki popi atu ki heʻene kapakau ki tuʻa. Kae homo e pulu ai ʻo knock on. Ko ia, toe mole e faingamālie ʻo Liahona. Ka ko e sikalamu ia ʻa Tonga Hai ʻi loto honau mita 22. Sikalamu ʻa Tonga Hai ʻi loto honau mita 22. Pulu ia ʻa Paea maʻa Tonga Hai. ʻI loto ʻe Paea, takai ki tuʻa ko e sikalamu, ʻofa, toʻo. Tolongi hangatonu ki mui, ʻikai ke maʻu ia ha taha. Kae ʻalu e pulu ia ʻo ova ki tuʻa, ʻa e ʻuhinga ia, ʻe ʻunu atu ʻa Liahona ia ʻo sikalamu ʻi he mita ʻe 5. ʻUnu atu ʻa Liahona ia ʻo sikalamu he mita ʻe 5, ko e ʻave ʻe Tonga Hai ki he laine mate. Sikalamu ko eni he tuliki Tonga Hahake. Tuliki Tonga Hahake, ka ko e laine tataʻo ko ia Tonga Hai, ko e sikalamu ia ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona. Pulu ʻa Fotu. ʻI loto ʻe Fotu, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa. Nau kiʻi helekosi, ʻalu atu kae ʻikai ke maʻu lelei, toe takai pē ki ai, toʻo mai ia. Fakatokolahi atu mei senitā ena ki he laine tataʻo ʻa Liahona ai pē, ko Manu Taliu. ʻOku tui pē ko e hingoa ia, ko Manu Taliu Mafi. Ko Manu Taliu, ka ko e hingoa ia. Ko aʻu ʻa Liahona ki he laine tataʻo, toe tataʻo. Toe ʻunu hake kai ʻo Liahona he taimi ni ʻo 25, teʻeki ke lau e ʻaka. 25, teʻeki ke lau e ʻaka. Konga ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tui pē kamata ke ʻunu atu e Sea ʻImipeki mei tuʻa. Ka ko e ʻaka, Lutini, maʻa Liahona. Mangata Lutini, ʻakahi ʻo hū. Toe ʻunu hake kai ʻo 27. ʻUnu hake Liahona 27. Kei tolu pē Tonga Hai. Konga ua eni ʻoku tau ʻi ai. Foki mai ki he halfway ke restart mei ai. ʻIa ko e fetongi ʻe ua ʻa Tonga Hai ʻoku ʻi loto he taimi ni. Fika 23 mo e fika 20, kapau tonu pē ʻetau fika ko eni heʻetau pepa. ʻA ia ko ʻIsi. ʻIsi Halalilo pea mo Paula Stapa naʻe ʻi loto. ʻAi ke tolopu mai ia ʻe toʻo lelei atu pē ia ai ʻe Liahona. Mata tolu ena Liahona ena. Molonai. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa, ʻosi ʻunu atu ʻa Sēmisi ai. Tuku mai ki tuʻa ʻe Fotu. ʻAno kiʻi pamuʻi atu ʻe Sydney ki kō. ʻAlu atu nau taufetuli ki ai, mafua hake pulu. Mata toʻo ia heʻene kapakau ko ē mei kō ʻe Tēvita. Kapakau ko ē ʻa Liahona ki kō. ʻOku ʻi ai ʻa ʻUluaki. Tuku mai ki tuʻa, tuʻu hafe mai pē ʻa Lutini ia. Tuku mai ki loto, ʻa ia noko ni ai ʻa Liahona. Noko ni ʻa Liahona meia Sēmisi Langi. ʻA ia ʻuhinga ia ʻe ʻunu atu ʻa Tonga Hai ʻo sikalamu ʻi he halfway. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai ʻo sikalamu he halfway. Loto mālie pē, loto mālie pē halfway. ʻE sikalamu ai ʻa Tonga Hai, pulu ai pē ia ʻa Paea. Pulu ai pē ʻa Paea maʻa Tonga Hai ʻi he halfway. Ka ko e konga hono ua eni ʻo e tau semifinal ko eni ʻo e Grade 5. Tonga Hai mo Liahona, takai ʻoku 27 ʻa Liahona ia, kei tolu ʻa Tonga Hai. 27 ʻa Liahona, kei tolu ʻa Tonga Hai. Lī ki loto ʻe Paea, feinga ke toʻo mai ia he fika valu he tafaʻaki ko eni, nau kiʻi ʻunu mai mo ia ʻofa. Tuku ai ki lalo. Tautea ia ʻe Liahona, ko e offside. Pē halfway pē ena. ʻAno kiʻi tepiʻi atu ai pē ʻe Sifa. Sifa. ʻUnu atu taliʻi. Tuku ki lalo. Paea, tuku mai ki mui kia ʻOfa. ʻUnu atu. Fakamaʻu ai. Tuku atu ʻe Paea he tafaʻaki ko ē ki heʻene kau lele pulu. Paea ena ʻoku ne fafanga holo pē ʻene kau lele pulu he taimi ni. Tuku mai ki mui. Paea haʻu ʻikai ke maʻu lelei he nima ko ia ʻo Lihai kae homo, ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Tonga Hai. Ko e offside ia ʻa Liahona. Ko ia ʻe ʻai leva ʻa e tautea. Veimita ʻe 10, mākaʻi atu ai pē ʻe Sifa. ʻAno ʻakahi māʻolunga atu ai pē ki he tafaʻaki line out fakahahake ʻo ʻalu atu ʻaute atu ki he veimita ʻe 22 ʻo Liahona, tafaʻaki line out fakahahake. ʻUnu atu ai pē kia Tonga Hai ke nau line out ai. Pulu ia ʻa Taniela. Veimita 22 ʻo Liahona. ʻIo, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Tonga Hai. Tuku hifo ki lalo. ʻE fakavā. Mapelu atu ki ai fōueti ʻa Tonga Hai. Nau kiʻi ʻunu mai he feinga ke nau molo. Ka kuo toe tekelele fakafoki mai ʻa Liahona ki mui. Toʻo hake vave pē Paea, popi mai. Haʻu ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa Nakita. Taliʻi. Toe ʻalu hifo e pulu ki lalo. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie lelei ai ʻo Tonga Hai. Foki ki he ʻuluaki noko ni ʻa Liahona. Ko ia ʻe toe sikalamu pē ʻa Tonga Hai. ʻUnu mai Tonga Hai ke nau sikalamu ai pē. Vahaʻa pē eni ʻe 10 mo e 22 ko ē ʻa Liahona. Mei hangatonu ia ki he loto kolo, loto mālie. ʻA ia te nau sikalamu ai ʻa Tonga Hai ai. Pulu ai pē ia ʻa Paea. Pulu ʻa Paea. Tonga Hai, sikalamu ko eni. Lie Paea ki loto, ʻosi kamata holo e sikalamu ia. Tauteaʻi ai pē ʻa Tonga Hai ko e holo e sikalamu. Unu mai pē ʻa Liahona ia, ko ʻenau tautea, meʻa tatau pē naʻe fai e sikalamu. Unu mai kia Lutini. Maaka e pulu. E tautea ko eni, ʻaka laine pē. Hanga atu e tafaʻaki laine ʻauti ia ki kō. Tukuʻi atu ki tuʻa. Lato ʻauti atu pē ki he tafaʻaki halfway ko ia ʻa Tonga Hai. Vahaʻa mo e 10. Tuku atu pē ki he laine ʻauti ko ia ʻa Liahona. Unu atu kia Manase. ʻAlu hifo, Liahona ʻenau ki ai. Haʻu ko toe homo pulu ia meia JJ. ʻO knock on. Fika 8, naʻe laine ʻauti nounou pē foki ʻa Liahona. Kae seti mai e toenga e fōueti tuʻa. Ko ia, toe faingamālie ʻa Tonga Hai ke nau kiʻi toe kiʻi ʻaliaki he sikalamu ko eni. Pulu ai pē ia Paea. Lī ki loto, tekelele ki mui, toʻo vave pē ʻofa, tuku mai ki tuʻa, ki he tautuaʻa. Tolongi lōloa mai ki heʻene kapakau ko eni kia ʻIsi. Lele ʻIsi ʻo tapaʻi laine ka meimei ʻauti hono vaʻe, kei hao pē. Toe unu mai pē ki ai ʻa Paea. ʻAlu atu ki heʻene fesi ai pē kia Sifa. Ke toʻo ʻe Paea. Pumuʻi mai ki mui. Lutini. Leʻo kolo ena Liahona ʻosi talitali lelei mei ai. Paasi ki heʻene fika 8 kia JJ. Leleʻi atu e tafaʻaki ko. Taliʻi ai. Tuku ki lalo. Toe takai atu pē kia Manu. Senitā. Takai mo ia ki tuʻa. Ka ko e pehē fakamaau naʻe ʻalu ki muʻa e foʻi paasi. ʻA e paasi ko ia ʻa Manu. Ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko kia ʻUluaki. Ko ia, toe mole fakamālie ʻo Liahona. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai ia ke nau sikalamu. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai ke nau sikalamu. ʻI he tafaʻaki halfway ko ia ʻo Liahona. Tuku mai ki tuʻa ʻe Tonga Hai. Haʻu ai pē ʻo aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni. Fakatokolahi ki ai. Paasi mai ki heʻene kapakau ko eni kae ʻauti ai pē hono vaʻe ki tuʻa. ʻAuti. ʻA ia ʻe ʻunu atu ai pē ʻa Liahona ia. Ke nau line out ai. ʻUnu atu ʻa Liahona ke nau line out ai. ʻI he taimi tatau ko ia mo e fetongi. Ko e fetongi ʻa Tonga Hai. ʻA ia Fakavā. Fetongi ʻa Liahona. ʻAi, pulu ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Manase. Lī atu pē Nase ia ʻi muʻa. Toe paasi mai pē kia Manase ki he tapaʻi laine ko eni. ʻAlu atu. Taliʻi mai ia ʻe Paea. Nau ʻunu atu pē, ʻunu atu pē. Ki he mita 22 ʻa Tonga Hai ʻoku ʻi ai vaʻinga he taimi ni. Vē ofi mai pē ki he line out ko eni. Feinga mai Tonga Hai ke nau hanga ʻo counter ruck mai ʻa e pulu. ʻIo, tauteaʻi ai pē ʻa Liahona ai. ʻAno tepiʻi vave mai pē ʻa ʻIsi. Kapakau ko eni ʻa Tonga Hai tafaʻaki ko eni. Popi hake ki ʻolunga. ʻUnu atu ki ai pea mo ʻene fika 8. ʻA ʻOfa, tuku ai ki lalo. Tuku mai ʻe Paea ki mui, ʻosi tuʻu lelei atu pē ʻa Sifa. Pamuʻi mai Sifa ki he tafaʻaki ko eni ʻa Liahona, ʻunu mai Lutini, ʻi loto heʻene mita 22. ʻAve ki loto, ʻikai, naʻe ʻi loto pē. Haʻu ʻo ʻauti mai ki he halfway. ʻAuti mai ki he halfway. ʻA ia ʻe ʻunu mai Tonga Hai ke nau line out ai. ʻUnu mai Tonga Hai ke nau line out ai. Ka ko e halfway tonu ena. ʻUlua Taniela, maʻa Tonga Hai. ʻUnu pē fetongitongi ki loto e kau ʻimipeki. Tau toki muimui atu ai pē ai. ʻAlu atu, tepiʻi hifo ki lalo. Toe homo mai pulu ʻe mei nima ko ia ʻo ʻOfa. ʻO vaʻingaʻi e offside. ʻO tautea leva. ʻO vaʻingaʻi e knock on. ʻA ia, ʻe tautea leva ai. Tautea ʻa Tonga Hai. Mei mita 10 pē. ʻUnu mai kia Lutini. Leokolo ko ia Liahona ke ʻakalaine. Hanga mai pē ki he line out ko eni fakahifo. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAuti mai pē ia he veʻe half, veʻe 22. ʻAuti mai ki he veʻe 22 pē ko ena Tonga Hai. Tafaʻaki line out ko eni grandstand. ʻE ʻunu atu kia Liahona ke nau line out ai. ʻIo, hangē ʻoku lave, ʻalu pē fetongitongi ki loto ʻa e ʻimipeki. Tonga Hai. Lī ki loto ʻe Manase. ʻAlu ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai ʻa e fōueti fakataha pē mo e tautuaʻā ai. Tuku hifo ki lalo. Feinga pē ke fafanga atu pē ʻe Fotu ʻa ʻene tautuaʻā. Pea mo ʻene fōueti. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Popi mai ki tuʻa, ki tuʻa heni ko Manu. Kae ʻalu e paasi ia ki tuʻa. ʻAlu e paasi ki muʻa, ē. ʻAlu e paasi ki muʻa. Ko ia paasi muʻa ia. Toe mole fakamālie ko ia Liahona. ʻA ia te ʻunu mai Tonga Hai ke nau sikalamu ʻi honau mita 22. Sikalamu ʻa Tonga Hai ʻi honau mita 22. Mita 5 ki loto mei he line out ko eni ʻe fakahihifo he grandstand. Ko e pulu ai pē ia ʻa Paea, maʻa Tonga Hai. Pulu ai pē ʻa Paea, maʻa Tonga Hai. Lī ki loto ʻe Paea, takai ki tuʻa ko e sikalamu, ʻofa kia Paea, naʻe kiʻi 89. ʻAlu hangatonu ki mui kia Sifa. ʻAno pamuʻi mai Sifa ki he line out ko eni. Haʻu pē ʻo ʻauti mai ki he veʻe mita 10 pē. Vahaʻa ko ē mo e 22 pē ko ena Tonga Hai. ʻA ia ʻe toe ʻunu atu ai pē ʻa Liahona ia ke nau line out ai. ʻUnu atu ai pē ʻa Liahona ia nau line out ai. Kei ʻunu pē fetongitongi ki loto. ʻOku ʻi ai e fetongi ʻa Liahona. Ko hai ʻoku hū ki tuʻa Liahona? ʻAi, tepiʻi hifo pē ia ki lalo Liahona, ʻalu ki loto. Tēkoloʻi, tuku ki tuʻa, ʻosi ʻi ai mo e kau fōueti mo e tautuaʻā ko ē ʻa Liahona. ʻAlu atu, ʻunu atu pea mo ʻenau 23 hena, takai ai pē ki tuʻa, ʻi he laine tataʻo. ʻO aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo. Ngata au ko Lauhingoa. ʻO nau aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo, ko Lauhingoa ia, ko e kapakau ia ʻa Liahona ʻoku ʻi loto he taimi ni. Ko e aʻu ʻa Liahona ki he laine tataʻo, ʻunu e kai ʻo 3-2. ʻUnu e kai ʻa Liahona 3-2, teʻeki ai ke lao e ʻaka. Mahino pē foki ko e ʻaka loto kolo pē eni. ʻAkahi pē ia ʻe Lutini ʻo hū. ʻO e tānaki atu ki ai mo e foʻi ua ia ki ai, ʻalaki e kai ʻo 3-4. 3-4 Liahona, kei 3 pē Tonga Hai. Foki mai ki he laine halfway. ʻE tolopu kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Start up mei ai. mai pē ki ai ʻa Sifa. Tolopu māʻolunga mai Sifa. Haʻu. ʻOsi talitali lelei atu pē ʻa Lutini. Monoʻi he foki lalo ki heʻene fika valu. Mono mai ki he tafaʻaki ko eni ka ʻoku pehē fakamaau naʻe ʻalu ki muʻa e foʻi paasi. ʻAlu ki muʻa e foʻi paasi. Ko ia, toe ʻunu atu leva Tonga Hai ʻo nau sikalamu ai. ʻUnu atu Tonga Hai ke nau sikalamu he mita ʻe 22 ko ia ʻo Liahona. ʻE pē fanga kiʻi feʻunuʻaki he tautoʻa ko ē ʻa Liahona. ʻA ia ko e fatongia ʻe tau kuo ʻosi ʻunu mai ʻa Lutini ia ʻo hafe he taimi ni. Ka ʻoku kei vaʻinga pē ʻa hafe ko ē ʻa Tonga Hai ia. Paea. Paea ena, lī e pulu ki loto. Toʻo hake ia ʻe ʻOfa. Takai atu ki loto ʻa ʻOfa. Maʻu mai he tēkolo pē. ʻI he tafaʻaki sikalamu pē. Tuku ki lalo. Tuku ki tuʻa ʻe Paea. ʻOsi ʻi ai pē mo ʻenau kau fōueti ʻimpeki ai. Tuku ki lalo. Mita 22 ena Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai he taimi ni. Paea, tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu pē mo ʻOfa. Tali ai, tuku ki lalo. Tautea. Tautea ai ʻa Liahona, pea ʻe kati, ē, ʻi fakatuʻutāmaki. ʻA e ngaahi foʻi tali ko ia. ʻA ia ko e yellow card ia ʻa Liahona ʻe taha ena. Tukuʻi mai pē Tonga Hai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻAuti lelei mai ki tuʻa. Ko ia, toe pulu pē Tonga Hai, Taniela. Mita 5 ena ki he tuliki fuka ko ia ʻo Liahona. ʻA ia ko e sinipini ko ia ʻa Liahona ko ʻenau fesi. ʻAlu atu ki loto, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, tō pulu ki lalo, kae nokoni ai ʻa Tonga Hai. Tuʻu toko 14 pē taimi ni ʻa Liahona, ko Sydney Palu, ko e fesi ko ia ʻa Liahona ʻoku ʻi tuʻa ʻi he sinipini. Ka ko e vaʻinga ʻi loto, ko e sikalamu ia ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona, nau mita 5 pē. Kau kiʻi ʻunu atu pē ki loto, meimei ofi ki he loto kolo. Tuʻa e kai, 3-4 ʻa Liahona, kei 3 pē ʻa Tonga Hai. 3-4 ʻa Liahona, 3 ʻa Tonga Hai. Konga ua eni ʻoku tau ʻi ai. Pau pē kuo tau ʻosi ofi atu pē he kuata fakaʻosi. Lī ki loto ʻe Lutini, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Tuku atu ki tuʻa, ʻunu atu ki loto pea mo Tonga. ʻAlu aʻu ki tuʻa ki he kapakau e tafaʻaki ko ē ki kō kia Lauhingoa. Toe foki mai ki loto. Kei Liahona pē taimi ni nau fakamaʻu hono mita 10. Tafaʻaki fakahahake ko ē malaʻe. Tuku mai ki tuʻa ʻe Lutini. Hano pamuʻi māʻolunga mai ia he tafaʻaki ko eni ʻe Lauhingoa. Tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e offside. Tauteaʻi ʻa Liahona ko e offside ʻi muʻa he tēkolo, he ʻaka. Tolongi vave mai ki he tafaʻaki ko eni kia ʻIsi. Popi mai ʻIsi ki mui. ʻOsi kei ʻoni pē vaʻinga he taimi ni. Pick up atu ia ʻe ʻOfa. Tonga Hai ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Mita ʻe 5. ʻUnu ki he tautea. ʻUnu ki he tautea. ʻUnu atu ki ai ʻa Tonga Hai. Tepiʻi pē kae tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻIsi. ʻAlu atu. Taliʻi ai. Tuku ki lalo. Fakamaʻu ʻa Tonga Hai ai. Tuku mai ki heni. Kei Tonga Hai pē. Ko ena, taliʻi pē mo e ʻalu pē pulu ia mo Liahona taimi ni. Kaunita mai Liahona. Tuku mai ki ʻolunga, ʻosi ʻatā he taimi ni e vaʻinga. Holomui mai ki ai ʻa Sifa, knock back pē. Ka kuo ʻosi aʻu ki ai Tonga Hai ia. Tonga Hai, ko e tautea ʻa Tonga Hai. Ko e ʻikai ke tukuange tēkolo. Sifa ena ʻoku ʻi ai. Feinga pē ʻa Tonga Hai ke nau kiʻi ʻunu vave pē. ʻE toe ʻi ai mo e kaati engeenga ia ʻe taha ʻa Liahona. Toe ʻi ai mo e kaati engeenga ia ʻe taha ʻa Liahona he taimi ni pē. ʻA ia ʻoku mahino he taimi ni ia ko e tau ʻi loto tautolu he miniti ʻe 10 fakaʻosi. ʻA ia ko e tuʻu ko eni toko 13 pē ʻa Liahona ʻi loto. ʻA ia ko e toe kaati mai ia ko eni ʻa Liahona. Ko Liku ia. Liku Tuaimeiʻuta. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ngalingali ko e fesi pē ʻa Sydney ʻe foki ki loto. Ngalingali ko e toenga taimi ko eni heʻikai ke toe lava Liku ʻo foki ki loto, ʻoku ʻi loto he miniti ʻe 10 fakaʻosi. ʻA ia, toko 13 e taimi ni ʻi loto ʻa Liahona. Kae malava pē ke toe foki atu ʻa Sydney ʻo toko 14 ʻo nau fakaʻosi ʻaki ia. Ka ko e line out eni, toe pē tau miniti ʻe 3, ko ia. Mahalo ko e toe foki atu ʻa Sydney, mahalo ʻe toe ha miniti ʻe 1. ʻAi ke, popi mai pulu ki Tonga Hai, toʻo atu ʻe ʻOfa, ʻunu atu ki loto. Nau kiʻi ʻunu fakaholomui pē. Paea, tuku atu ki loto. ʻUnu atu pē mo ʻIsi ena, ʻoku ʻi ai. Pea mo e toenga ko e kau tautuaʻā. Tolongi lōloa ki tuʻa ʻe Filipe Teumohenga, ʻai ke. Mita 22 ena, kamata toe toʻo hake pē ia. Ka kuo toe knock on. Fai ʻaki e knock on. ʻAi ke, ʻunu mai e taimi. Ngalingali ʻe ʻunu atu ʻa Sydney ki loto. Fesi ko ia ʻa Liahona. Nau toe pē ha miniti ʻe 2 pe miniti ʻe 1 mo e konga. Ko ia, foki ki loto. ʻE kiʻi toenga taimi ko eni, ʻe vaʻinga toko 14 pē ʻa Liahona, ka kuo ʻosi tuʻu lelei ʻaupito honau kai ʻo nautolu ia, ʻi he 34, ki he kei tolu pē ʻa Tonga Hai. ʻUnu mai ʻa e Taukasete. Ko e ʻunuʻunu atu eni ki he mālō, ki he taimi kakato. Ko ia, ngalingali ko e hoko mai heni foki ko e Tonga Hai mo ʻAtele, Tonga Hai mo e Kolisi Tonga, ko e ʻuluaki semi final ia ʻa e senior. Ko ia ʻoku hoko mai heni. Ka ko e tātāʻi eni e taimi he vaʻinga ko eni e grade 5. Liahona ena, ʻoku ʻi ai e sikalamu ko ena heʻenau mita 22, lī ki loto ʻe Lutini, tuku mai ki tuʻa, ʻosi hū atu pē ki loto ʻa Sydney. Haʻu mo e pulu he taimi, mana ne kiʻi maʻu hono ivi heʻene tangutu ʻi tuʻa, ē. Fute mai mo e pulu. Mita ʻe 10 pē ena ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai. Tuku mai Lutini ki tuʻa. Laʻilaʻi nimaʻi mai pē. Aʻu mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni kia Tevita. Toe knock on ai ʻa Liahona, ē. Toe knock on ʻa Liahona. Toe mole e fakamālie ʻo Liahona. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai ke nau sikalamu ai. ʻE kiʻi toetoenga taimi ko eni ʻoku toe. ʻA ia ko e ʻosi pē eni, toe hoko mai pē ʻa Tonga Hai he senior heni, mo ʻAtele, pea tau lahi leva ko Toloa ai pē mo e toe Liahona pē. Pulu ʻa Paea. Lī ki loto ʻe Paea. Takai ki tuʻa ko e sikalamu. Takai ki tuʻa. Ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa. ʻAkahi ʻe Sifa ki mui ki he tautuaʻā ko ē ʻa Liahona. Nau holomui, holomui, holomui ki ai ka ʻalu e pulu ia ʻo ʻova ai ki tuʻa. Pea ko ia, ko ʻene lava ia. Nau fai ʻaki ai pē ia ki he grade 5. Kuo ikuna ʻa Liahona. Ko e 34 ki he 3 ʻa Tonga Hai. 34 ʻa Liahona, Tolu ʻa Tonga Hai. Meʻa mai ki he malaʻe teu faiva, tama ko Pilinisi Tungi. Mālō atu ki he ongo kapiteni. Mālō ki he Ko e tau hoko foki ia. ʻOsi teunga kula mai pē. Poupou ki he Kolisi Tonga. Ko ia, ko Tungi eni kuo meʻa ʻi teu faiva. Ka ko e tau hoko, fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors, ʻa e fakamālō kia CEO ʻe Mia, Polotu Paunga pea mo e CEO ʻe Mia, pea mo e Potungāue, mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē foki heni kia Ilaivaha Tove, pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō ai pē ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. ʻE foki ʻa e fakamālō kia Tēvita Huʻakau, pea mo e Poate ʻa e Tama. ʻA e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga. Fakamālō ai pē ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga. Kae pehē foki e fakamālō kia ʻAlo Maileseni pea mo e Poate Taulanga. Fakamālō ai pē kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finances, mālō e tokoni, mālō e poupou ki heʻetau fakamafola. Tau talitali ai ki he tau hoko, tau kasete ia, Tonga Hai mo ʻAtele, ʻuluaki semifainolo ia sinia. Mālō, mālō, mālō mo ʻetau kei kau fakataha mai heʻetau fakamafola ʻa ʻetau ngaahi vaʻinga. Kuo tau aʻu mai ki he ngaahi takai fainolo, ko e semi fainolo eni ʻoku tau ʻi ai, hangē pē kuo mou meʻa mai ki ai. Ko ʻetau ʻunu eni ki heʻetau ngaahi timi sīnia. ʻA ia ko e ʻuluaki semi fainolo eni ko e Kolisi Tonga mo e Ako Māʻolunga Tonga. Ongo timi eni kuo na fakaʻapaʻapa ʻi loto, teuteu ke na hū mai ki malaʻe ki he vaʻinga. Timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga, taki mai pē foki ia heʻenau kapiteni, ko Tuʻimoana Tai. Ko e kapiteni foki ia ʻo e Ako Māʻolunga Tonga, ko Sione ʻOfa Moʻoni, ʻi he ongo timi ena kuo na ʻi loto, pea hangē pē ko hono fakaongo atu. Ko e kau fakamaau kātoa ko eni, ko e kau fakamaau Fisi pē. ʻA ia ʻoku meimei fetongitongi pē foʻi toko ua pe ko e toko tolu ʻa e kau fakamaau Fisi ko eni, pea toki tokoni atu pē ki ai ʻetau kau fakamaau heni ʻi he laine. Ka ko e ongo timi ena kuo na ʻi loto, teuteu ai ki hono toe tosi ai ʻena koini pe ko hono fili ko ia ʻo e tafaʻaki te na kamata mei ai. Kapiteni ko Sione ʻOfa Moʻoni, Tuʻimoana Tai. Tosi e koini. ʻA e ngalingali e fili ʻa Tonga Hai. ʻIo. ʻIo, fili ʻa Tonga Hai ke nau, ko e fili ena ʻoku lolotonga ia he taimi ni. Ngalingali ʻe tokelau ai pē ʻa Tonga Hai kae Tonga ai pē ʻa ʻAtele. Ka ʻe kick off ʻa ʻAtele. Kick off ʻa ʻAtele mei he tafaʻaki fakatonga. Kick off ʻa ʻAtele mei he tafaʻaki fakatonga. Kae maluʻi mai ʻe Tonga Hai tafaʻaki fakatokelau. ʻUnu atu ki ai ʻa Paula. ʻAkahi māʻolunga e kick off ʻe Paula. ʻOsi talitali lelei mai pē mei ai ʻa Heseti. ʻAno toe ʻakahi fakafoki mai. ʻUnu atu ki ai he taimi ni ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. Mono hifo ki heʻene fika valu ki loto. ʻI ai ʻa Sakalia. Tali atu ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Tēvita. Haafe ʻa ʻAtele, Tēvita Vailahi. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu ki tuʻa. Aʻu ki heʻena sekeni, tolongi falaka ki tuʻa kae homo e pulu. ʻE nima ko ia e kapakau ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō ʻa Moʻunga. Ko e fakatokolahi ko ia ʻa e tautuaʻa, Moʻunga Leao, ko ia ʻoku kapakau mei he tafaʻaki ki kō. Kapakau he tafaʻaki ki heni ʻa ʻAtele, ko ia ʻa Taniela Kulikefu ia. Ka ko e pulu ʻa Tonga Hai ʻa e sikalamu ko eni, ʻunu atu ki ai ʻa Tēvita. Lataimuʻa. Tēvita. Lī e pulu, vilohi ʻa ʻAtele, ka ʻoku kei maʻu pē Tonga Hai. Feinga ke toʻo mai ki tuʻa ʻe Christiana, lave mai. Tuku mai ki lalo. Tonga Hai ena nau mita 10. Toʻo mai ai ʻe Tēvita. Takai mai ki loto. Tuku hifo ai ki lalo. Tonga Hai. Hangatonu ki mui, ʻosi talitali lelei mei ai ʻa Heseti. Tau. ʻAkahi mai, ʻunu mai ki ai ʻa ʻAtele. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki kapakau ko eni. Kapakau ko eni ʻa Tonga Hai. Tami. Taliʻi. Ko e fesi ena ʻa Tonga Hai. Ko Vea. Taine Vea. Taine Vea. Kei Tonga Hai pē. Tuku ki loto. ʻUnu mai ki ai ʻa lave mai. Tuku mai ki lalo. Tuku ki tuʻa. ʻUnu mai ki ai ʻa Taine. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. Haʻu ʻikai ke ʻauti. Hapo lelei atu pē. ʻE kapakau ko eni ʻa ʻAtele tafaʻaki ko eni ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ia. Ko e puke pulu he tēkolo. ʻAno tepiʻi vave mai pē ia ai ʻe Takataka. ʻA e breakaway ia ʻa Tonga Hai. ʻUhila, Takataka. Tuku mai ki he laine halfway ko eni ʻo ʻAtele. Kei Tonga Hai pē. Takai mai ki he tafaʻaki blindside mo Tēvita. Mono hifo ki lalo. Ki heʻene kau fōueti ai pē. Tuku mai ʻe Siaosi Sovaleni ia. ʻIkai ke, tuku atu ki loto. ʻUnu mai pea mo lave mai. Tuku hifo ki lalo. ʻIo, pick up pē ia, pick and go pē. Kapiteni ena ʻo Fakamoʻoni ka kuo knock on ia ʻa Tonga High. Knock on ia ʻa Tonga High. Ko ia, toe mole e faingamālie ko ia ʻo Tonga High. ʻUnu mai ʻAtele ia ke nau sikalamu ai. ʻUnu mai ʻAtele ke nau sikalamu. ʻI he mita ʻe 10 pē ko ʻAtele pē. Ofi mai ki he line out ko eni. Mita ʻe 15 nai ki loto, line out ko eni grandstand. Tavaki fakatonga ia. ʻUnu kia Tēvita. Tēvita. Hangatonu ki muʻa, toe homo e pulu mei he nima ʻo Paula, ʻo knock on. ʻIlonga pē hangē ko e lau ko Paula, ko e neave nau ngāngāue pē. ʻUnu atu ʻa Tonga High ke nau sikalamu. ʻI he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. ʻUnu atu ʻa Tonga High ke nau sikalamu, ʻi he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Pulu ia Tēvita. Lī ki loto ʻe Tēvita, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻUnu atu mo Tiane. Tuku ki lalo. Toe tuku atu pē ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai mo e tautoʻa. Mei ai. ʻUnu atu ki loto pē mo Tēvita. Ko ena ʻo foʻi tali ko ē, ka ko e ʻalu pē, ʻalu pē vaʻinga. Tuku hifo ki lalo, ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻo ʻAtele ke nau toʻo e pulu mei he tēkolo. Tauteaʻi ai ʻa Tonga High ai. Mei he mita ʻe 5. Mei he mita ʻe 5. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻAtele. ʻAkahi ia ki tuʻa ʻe Paula. Ke line out ki kō. ʻAlu atu ʻauti atu ki tuʻa. Pā ʻe 10 mo e halfway pē ko eni ʻa ʻAtele. Tavaki line out ki kō. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻAfa. ʻE line out maʻa ʻAtele. Line out nounou pē ʻAtele. Puna hake, tepiʻi foʻi ʻa Tonga High. ʻUnu mai Tonga High ia taimi ni mo e pulu ki loto. Fōueti, nau kau fōueti. Tuku hifo ai ki lalo. Nounouʻi hake ki ʻolunga, ʻosi ʻunu atu ki ai ʻa Sovaleni. Tuku ai ki lalo. Ngalingali kuo kaihaʻa e pulu ia ʻe ʻAtele taimi ni. Toʻo hake ʻe Tēvita, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻalu ki heʻene kapakau ki tuʻa ki kō, kia Leao, kae toe homo pē pulu ia ʻauti. ʻUnu atu ʻa Tonga High ke nau line out ai. Pulu ʻa Sili kau kiʻi taʻofi e vaʻinga. Kiʻi taʻofi e vaʻinga ai, hangē kiate au ko Tohitangi, timi ko ena Tonga High, kiʻi 0 32 359. 0 32 359. ʻAtasi muʻa ʻo fakatātā e paaki, ʻoku paaki ai. Ko ia ʻoku lolotonga fai ki ai e tokanga he taimi ni ʻi loto malaʻe ʻa Tohitangi Tohi. Kiʻi taʻofi ai ʻa e taimi. Ko ia hoko atu e vaʻinga. Hoko atu e vaʻinga ʻi he line out ʻa Tonga High. ʻIkai ke maʻu lelei ʻa e pulu ko ē ʻa Tonga High kae knock on, ē. ʻE puna ki ai ʻa Siaosi. Maʻu ia ʻe ʻAtele taimi. Toe tali ʻe toe knock on pē ʻAtele. ʻAe foki ki he ʻuluaki knock on ʻa Tonga High. ʻA ia ʻe sikalamu ʻa ʻAtele. Sikalamu ʻa ʻAtele, ʻi honau he tafaʻaki halfway ko ena Tonga High. Tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. Pulu ia ʻa Tēvita. Lī ki loto ʻe Tēvita. Takai ki tuʻa ko e sikalamu. Tekeʻi mālohi ʻe Tonga High ka hangē naʻe homo. ʻIkai, ʻalu pē. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Kamata puna ki ai ʻa ʻIkai ke maʻu lelei he tautoʻa ko eni ʻa ʻAtele. ʻOku ʻi ai foki ʻa ʻOkusitino pea mo Saia. Ko Tautehina Pasikala ia. Saia mo ʻOkusitino, ʻoku na ʻi he second centre, Mātele. Heke, ka ko e pulu eni ʻa Tonga Hai. Pulu eni ʻa Tēvita, ʻa ia ko e ongo haafe, ko e ongo Tēvita Loua pē. Haafe ʻa Tonga Hai, haafe ʻa ʻAtele. Pulu ʻa Tonga Hai. Tafaʻaki haafe eni ko ē ki ʻAtele. Vahaʻa mo e 10 pē. Lī ki loto ʻe Tēvita. Teke lele ia ʻe ʻAtele. Ka kuo pehē pē fakamaau nau ʻunu pē mei he maaka. ʻA ia toe faʻu foʻou pē, toe sikalamu foʻou pē. Kei pulu pē ʻa Tonga Hai. Kei pulu pē ʻa Tēvita. Sikalamu pē meʻa tatau pē. Teke lele ia ʻe ʻAtele. Toʻo mai ʻe Tēvita, haafe ko ē ʻa ʻAtele. Takai mai ki loto e tafaʻaki ko eni. Lele mai ʻo popi hake ki ʻolunga kia Saia ka he homo. Toe ʻunu hake, ʻunu atu ki ai e kapakau ko ena ʻa ʻAtele tafaʻaki ko eni. Feinga ke ne hanga ʻo toʻo e pulu, ʻalata pē mo ia ki loto fihi ʻa Taniela. Tuku mai ki tuʻa. Laʻilaʻi nima pē. ʻAlu ki he tautoʻa mo e fōueti. ʻAlu kia ʻOkusitino. ʻAlu ai ki tuʻa ki heʻene fika 7 ki he tafaʻaki ko ē kapiteni. ʻAlu ai kia Leao. Ki tuʻa. Kae ʻalu ki muʻa e foʻi paasi. Paasi muʻa. ʻI lahi pē ʻi fanga kiʻi fehālaaki kehekehe pē. Tatau pē he ongo timi fakatouʻosi. Ko e toki kamata pē foki eni e vaʻinga, ʻoku na kei tauʻaki noa pē, kei tauʻaki noa pē kai. Kamata pē eni e konga ʻuluaki, ʻilonga pē fanga kiʻi fehālaaki ʻi he ongo timi fakatouʻosi pē. ʻAtele mo Tonga Hai, ʻuluaki semi-final ia e senior. Pulu ʻa Tēvita maʻa Tonga Hai, teke lele pē kae tauteaʻi ʻa ʻAtele ia, ko ʻenau ʻengikolo, ē. Teke ʻengikolo mei he tafaʻaki. ʻO ia. Faingamālie ai ʻa Tonga Hai. ʻUnu mai ki ai ʻa Heseti. ʻAkahi ki tuʻa ki he laini ʻauti ki kō. ʻAlu atu ʻauti atu pē ki he veʻe 10 ko ia ʻo ʻAtele. Veʻe 10 ʻa ʻAtele, ʻunu atu ki ai ʻa Tonga Hai ke nau laini ʻauti ai. Laini ʻauti ʻa Fifita. ʻUnu hake ki ai, toʻo lelei pē ia ʻe Tonga Hai. Tuku hifo ki lalo e sekona. Mapelu atu ki ai e toenga ko e fōueti. Nau kiʻi ʻunu atu mo e molo. Tonga Hai ena. ʻAlu atu, mapaki atu e taimi ni ki loto. Pea mo e kapiteni, ʻOfa Moʻoni. Tuku ki lalo. Toe ʻasi mai tafaʻaki ko eni pea mo Takataka. Tuku hifo ai, kei Tonga Hai pē, tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. Kalo atu ki loto, ʻalu atu. Pea mo e kapakau ko eni tafaʻaki ko eni ʻa Peni. Pea ko ʻenau Tonga Hai ena. Kei ʻi ai pē pulu ʻi Tonga Hai he taimi ni. Tuku mai, ʻalu atu pea mo e kau fōueti, kapiteni ena. Toe takai mai pē ki he tafaʻaki ko eni pea mo Tēvita. Tēvita, popi mai ki he tafaʻaki ko eni kae toe homo e pulu, lahi e noko ni, foki ki he tautea. Foki ki he tautea, no tautea ʻe ʻAtele ko e ʻofisaiti. Hanga tonu lelei ki he loto kolo e taimi ni, fili ai pē ʻa Tonga Hai, ke nau ʻaka fakahū ai pē. ʻI loto he mita 22, hanga tonu ki he loto kolo, fili ai pē ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka fakahū ai pē ʻi he tautea ko eni. Faingamālie lelei ia ʻi Tonga Hai. Fokotuʻu ha poini, kei tauʻaki noa he taimi ni. ʻUnu atu ki ai ʻa Heseti. ʻAka fakahū. Hanga atu, ʻakahi. ʻAlu atu, hanga tonu, hū. Ko ia kuo fokotuʻu ʻe Tonga Hai e ʻuluaki poini ko e 3. Fokotuʻu ʻe Tonga Hai e ʻuluaki poini ko e 3. Ki he 0 ʻa ʻAtele. 3 ʻa Tonga Hai, 0 ʻa ʻAtele. Taimi ni ia. Kamata ia e vaʻinga ko eni he konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. ʻUnu mai ki he halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa ʻAtele. ʻAlu atu ʻosi talitali lelei mai pē ai ʻa Taine. ʻAkahi mai ki tuʻa. Toe ʻunu atu pē ʻoku ʻi ai ʻa Tavaʻinga. Ka ko e knock on ʻa ʻAtele ʻi loto he mita 22 ko ia Tonga Hai. Sikalamu ʻa Tonga Hai, sikalamu ia ʻa Tēvita. Lī ki loto, ʻikai ke māʻopoʻopo lelei e sikalamu. ʻE toe faʻu foʻou e sikalamu. Kei Tonga Hai ai pē. Mita 5 ki loto mei he laine ʻauti, ʻi loto pē mita 22 Tonga Hai. Tēvita, lī ki loto. Takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Tolongi hangatonu ki mui. ʻOsi talitali lelei mai mei ai ʻene fesi ʻa Tiane. ʻAlu ki loto. Paasi atu ki loto ki heʻene leʻo kolo ʻa ʻAtele. Toe haʻu e pulu ki muʻa. ʻOupeni pē taimi ni. Saia. Vilo atu ʻa Saia ki loto. Saia Pasikala. Kei takai ki tuʻa. Toe pē ʻene kapakau ki tuʻa ka kuo tēkoloʻi ai. Tuku ki lalo. ʻAtele, ʻoku ʻi ai ʻa e pulu he taimi ni. ʻI he mita 10 ko ia ʻo Tonga Hai. Tuku mai ki mui. Nau kiʻi feʻunuʻaki holo pē ai, ʻunu atu pea mo Fatafehi. Kua. Toʻo mai ʻe Tēvita, tuku mai ki tuʻa, kia Paula. Paula kia ʻOkusitino. Hangatonu ʻOkusitino, monoʻi hake kia Paula, ki he loto kolo tonu ʻo tataʻo. ʻUluaki fuofua tataʻo ai pē ia. Kuo fakahoko ia he Kolisi Tonga mei heʻenau fesi ʻo Paula Halauafu. Paula Halauafu maʻa ʻAtele. Ka ko e foʻi break ia ʻa ʻOkusitino, ʻa e senitā ko ia ʻa ʻAtele. Ka ko ʻOkusitino pē naʻe toe fai ʻaka. 5 ʻAtele, 3 ʻa Tonga Hai. Toe ʻa e ʻaka, tataʻo loto kolo. Mei ia ʻOkusitino Pasikala. Manga atu ʻakahi, hangatonu atu ʻo hū. Ko ia kuo fotu e Kolisi Tonga, ʻAtele ʻo nau kai ko e 7, ʻi he 3 ʻa Tonga Hai. 7 ʻa ʻAtele, 3 ʻa Tonga Hai. Ko e foki mai ki halfway. Foki mai ki halfway, ʻe tolopu kick off mai ai ʻa Tonga Hai. He seti ʻe nau ʻi ai. Tolopu kick off maʻa Tonga Hai. ʻA hono tolopu lōloa mai he seti. Haʻu ʻosi talitali lelei atu pē mei he 22. ʻUnu mai ki loto pea mo Pauli. Tuku ai ki lalo. ʻI ʻAtele, Tēvita, ʻalu hangatonu ki mui kia Paula, ʻa hono pamuʻi māʻolunga mai Paula ki mui. ʻUnu ki mui ʻa Heseti, tō e pulu mafua ki ʻolunga. Toki maʻu mai Heseti mei heʻene loto 22. Toe ʻakahi fakafoki mai, haʻu hangatonu pē ia ki ʻAtele, tō mai ai ʻi loto ʻi ʻAtele Paula. Tēvita, Tēvita kia Paula. Paula, toe ʻene leʻo kolo ʻi tuʻa. ʻAlu atu e tuli ki fuka, ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo, Sepeti Lātū. Ko e leʻo kolo ia ʻa ʻAtele, kiʻi foʻi faingamālie toe aʻu ʻa ʻAtele ki he laini tataʻo mei heʻenau tautuaʻā ai pē. Ko e ʻunu hake kai ʻo ʻAtele, taimi ni ʻo 12, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 12 ʻAtele, kei 3 pē Tonga Hai. ʻA ia ko e taimi ʻoku ala ai e tautuaʻā ʻAtele ki he pulu, ʻoku kiʻi mahino e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ko e toe ʻunu e kai ia ʻo 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻOkusitino ai pē, te ne fai ʻaka. Mahino pē ko e ʻaka ko eni mei he tapaʻi laine, he ko e tataʻo tapaʻi laine. Takahi e tino, ʻikai ke hū e ʻaka ko ia, ko e ʻunu hake pē kai ʻo 12. ʻI he tolu. 12 ʻa ʻAtele, kei tolu pē Tonga Hai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Kei faingamālie pē tuʻa e kai ʻi he ongo timi fakatouʻosi. Foki mai ki he halfway. Foki mai ki he halfway ʻe restart mei ai ʻa Tonga Hai. Halfway ena ʻe restart mei ai ʻa Tonga Hai. He seti. Hano pamuʻi lōloa ki mui. ʻAlu atu, ʻosi toe talitali lelei mai pē mei ai ʻa Pauli. Lele Pauli ki loto, toe hangatonu mai ki he ʻuluaki tēkolo, tali ia ʻe Tukilalo. Toʻo ʻe Tēvita ki mui kia Paula. Hano pamuʻi mai ʻe Paula ʻi he loto mālie pē. Haʻu e pulu, teka e pulu ia ngalingali ʻe ʻova ia. Ko ia, fili ʻa Tonga Hai. ʻIa, te nau uoua hē, pe te nau sikalamu hē. ʻOku mahino pē ko e fili, ko e sikalamu, koeʻuhi ko e kelekele. Pea mo ʻenau pulu. Mahino ko ʻenau pulu, ko ʻenau sikalamu. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai, ʻenau sikalamu, ʻi he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. ʻI loto he mita 22 ʻa ʻAtele. ʻUnu ki ai ʻa Tonga Hai ke nau sikalamu ai. Pule pē ʻa Tēvita, lata ʻi mui. Feinga ke toʻo pulu ka ʻoku ʻikai ke lava e pulu, knock on. Knock on e pulu ʻe nima ko ia ʻo Kulisitiani. Takai mai ki loto e tafaʻaki ko eni mo e kapiteni ko ia ʻa ʻAtele, Tuʻimoana. Ka kuo toe tali ʻo toe homo e pulu ʻo knock on. ʻA ia ʻe foki ki he ʻuluaki knock on. Ko e knock on ʻa Tonga Hai. Knock on eni he sikalamu. ʻA ia ko e pulu ia ʻa ʻAtele. Sikalamu ai pē ʻa ʻAtele ia honau mita 22. Konga ʻuluaki eni ʻoku tau kei ʻi ai pē, ko e kai, 12 ʻa ʻAtele, tolu ʻa Tonga Hai. Pulu ʻa Tēvita. Tēvita Vailahi. Tuku ki mui kia Paula. Pamuʻi māʻolunga ʻe Paula ki he tuʻa e tautoʻa ko ia ʻa Tonga Hai. ʻUnu mai ki ai ʻa e fesi ko ia ʻa Tonga Hai ena ʻoku ʻi ai ʻa Tiane. Toʻo e pulu ʻo tuku ki lalo. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi knock on ia ʻa Tonga Hai. ʻI ai e kiʻi knock on ia ʻa Tonga Hai. Ko ia, toe mole e faingamālie ko ia ʻa Tonga Hai. ʻUnu atu ai pē ʻa ʻAtele ia ke nau sikalamu ai. ʻUnu atu ai pē ʻa ʻAtele ke nau sikalamu. ʻI he mita 10 ko ia ʻa Tonga Hai. Pulu ʻa Tēvita. Takai ki tuʻa ko e sikalamu. Takai he tafaʻaki blind side ia Tēvita. ʻAlu toko taha pē ia. Tēvita ena toko taha pē. Toe pē ʻene hoho kapakau. Popi mai ki loto ki heʻene kapiteni kia Tuʻimoana. Tali ia ai, tuku ki lalo. Mita 10 ki he laini tataʻo ko ē Tonga Hai he taimi ni. Toe ʻalu pē ki he tafaʻaki blind side ki kō. Adrian Pole. Pole ki he tuliki fuka ka kuo ʻauti hono vaʻe. Toe mole e faingamālie ʻo ʻAtele. ʻUnu hake ai pē ʻa Tonga Hai ʻo line out honau mita 5 pē. Tafaʻaki line out fakahahake. Tuliki fuka tokelau hahake. ʻUnu atu ki ai ʻa Tonga Hai. Ke nau line out pē ai. Tolongi lōloa mai pulu ia ki tuʻa ia. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha, ʻalu e pulu ki loto laini tataʻo. Toki feinga mai mei ai ʻa Tonga Hai. Toʻo mai ai ʻe Christian. Tuku mai ki lalo. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻAtele. ʻIkai ke mavahe mei he tēkolo. Tautea ko eni he loto kolo tonu. Mita 5 pē ki he laini tataʻo, loto kolo. ʻUnu mai ki ai ʻa Heseti. Ke ʻaka laine pē maʻa Tonga Hai. Pamuʻi mai he Heseti he tafaʻaki ko eni, haʻu e pulu kae ʻauti ia. Hapo lelei atu pē ia ʻe Sepeti. Mono mai kia Paula, ki heʻene fesi. ʻAtele naʻa ʻoku ʻi ai he taimi ni. Mono mai ki mui kia ʻOkusitino. Takai ʻa ʻOkusitino ki loto. Hao he tēkolo ʻe 2, toki taliʻi ai he mita ʻe 22, tuku ai ki lalo. Kei ʻAtele pē, ʻalu atu kia Fatafehi, hū ā, ʻunu atu mo ia, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu pē mo e sapoti ki ai. Toe pē mita ʻe 10, tolo ki tuʻa. ʻUnu mai pē mo e fika 8 ki loto, aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Sakalia Naufahu. Toe aʻu ai ʻAtele ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake ʻa ʻAtele he taimi ni ʻo 17. Toe ʻunu hake ʻAtele he taimi ni ʻo 17. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa ʻAka. Kuo hangē kuo kamata ke holoholo ʻa e tataʻo ia ʻa ʻAtele, konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. 17, toe ʻAka, ʻOkusitino. ʻOsi fokotuʻu e pulu, manga mai ʻAkahi, haʻu, haʻu, ʻikai ke hū e ʻAka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo ʻAtele ʻo 17, ʻe kei tolu pē Tonga Hai. 17 ʻa ʻAtele, kei tolu pē Tonga Hai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. ʻUnu mai ki he halfway, ke restart mei ai ʻa Tonga Hai. ʻUnu mai Tonga Hai ki halfway, restart. ʻUnu mai ki ai ʻa Heseti. Hano tolopu māʻolunga ʻe Heseti ki he tafaʻaki fakahahake. ʻOsi talitali lelei mai mei ai ʻa ʻAfa. Tuku hifo e pulu ki he fōueti ko ia ʻa ʻAtele. Mita 22 ʻenau ki ai. Tuku mai ʻe Tēvita ki loto. Hangatonu mai ki ai pea mo ʻene taha ʻenau kau matatolu. Ko Huka ʻena. Matatolu fika ʻuluaki ko Lisiate. Tuku mai, Paula. Toe monoʻi hake pē kia ʻOkusitino. Popi mai ʻOkusitino ki mui. Ka kuo ʻunu hake ai e kapakau ia ʻa Tonga Hai. Leʻo kolo ka Tonga Hai ena, Heseti ena, ʻoku ʻi ai. Tuku ki lalo, Tēvita. Nounouʻi atu kia Sovaleni. ʻUnu hake mo ia ki muʻa. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Tonga Hai, ko e puke pulu he tēkolo. Siaosi Sovaleni Junior. Ko Siaosi Sovaleni Senior eni ʻoku ʻi he grandstand ia heni. Ka ko Huakava mei Liku. ʻIkai ke kiʻi taimi ai, ʻikai ke tau kai tokotaha timi ko eni ʻa ʻAtele. Kei tokoto ʻi loto malaʻe he taimi ni. Ko ʻOkusitino, Pasikala. Kei tokoto ʻi loto malaʻe, ko e fai ke tokanga he taimi ni. Ko e ʻoku kiʻi taʻofi e taimi. ʻOku kiʻi taʻofi e taimi. Ka fai e tokanga kia ʻOkusitino. Ngalingali ʻoku ʻi ai mo, ʻio, hoko atu e vaʻinga ia. Hoko atu e vaʻinga he tautea. Tautea ʻe Tonga Hai, ko e puke pulu he tēkolo. ʻUnu mai kia Paula, ʻe ʻAkalaine pē. Hanga mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. Tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻu ʻauti mai pē ki he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 pē ko ena ʻa Tonga Hai. He tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. ʻUnu mai kia ʻAtele ʻo laine ʻauti ai. Laine ʻauti ia ʻa Pahulu. Pahulu Toʻoa. ʻAlu ki mui, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. ʻAlu hifo ki he tafaʻaki ko ia Tonga Hai. Toe ʻunu mai pē kapakau ia Tonga Hai ʻo knock on ai. Penisimani Filiai. ʻA ia ʻe nau kiʻi ʻunu atu pē ki loto. Ka ko e sikalamu ia ʻa ʻAtele. ʻA Tonga Hai pē. Naʻe nau ʻuluaki knock on ia ʻa ʻAtele foki. Sikalamu ʻa Tonga Hai, sikalamu ʻa Tēvita. Lī ki loto, Toʻo mai ʻe Christian e tafaʻaki blind side ko eni. Taliʻi ai, kei tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ai. ʻUnu mai ki he takataka tuʻu haafe. Tuku ki mui, ki heʻene kau lele pulu. ʻOsi ʻa e tautea ia ʻa Tonga Hai he taimi ni ko e offside ʻa ʻAtele. Mei laine haafe ia ena, tuku atu ki tuʻa ʻe Tēvita. Ki heʻene kau fōueti pē, ʻi ai ʻa Sēkona. Ka kuo foki ki he tautea. Tepiʻi vave pē ia e takataka, ʻUhila, ʻunu mai mo ia. Taliʻi atu ki lalo, toe tautea pē, ko e teʻeki ai ke 10 ki mui ʻa ʻAtele. Nau ʻunu mai eni ki he veʻe halfway, tafaʻaki halfway ko ia ʻo ʻAtele. ʻUnu mai ki ai ʻa Heseti. Heseti tau, tukuʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻAuti mai, ʻaka lelei ʻaupito ʻa Heseti. ʻAuti mai ki loto he 22 ko ia ʻo ʻAtele. ʻA ia ʻe ʻunu mai Tonga Hai ke nau laine ʻauti ai. Fifita. ʻAlu atu, ʻikai ke maʻu ia ha taha. ʻAlu e pulu ʻe ʻova ki loto. ʻUnu mai ki ai ʻa e fika 8 ko ia ʻa Tonga Hai, ʻa Christian. Toʻo pulu. Fakamaʻu ai. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu ki loto pea mo ʻene haafe ai pē ʻa Tēvita. Toe ʻalu atu pē. Pick and go pē fōueti ko ia ʻa Tonga Hai. Nau ʻunu atu ha mita 10 nai. Tuku mai ki tuʻa. Kei Tonga Hai feinga faʻo paasi ka kuo homo e pulu. Feinga faʻo paasi ʻa ʻOkusitino. Feinga faʻo paasi. Kae homo e pulu ia knock on. Ko ia ʻe toe ʻunu atu ai pē ʻa Tonga Hai ʻo sikalamu ai. ʻUnu atu ai pē ʻa Tonga Hai ke nau sikalamu ai. Lī ki loto ʻe Tēvita, takai mai pē ki tuʻa sikalamu, tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki loto pea mo ʻene sekeni, Tonga Hai, ʻa Tohi. Tohi Tangi. ʻAi ke toe tuku mai pē ki tuʻa tafaʻaki ko eni, kei Tonga Hai pē, tuku mai ki muʻa. Haʻu, mo ʻenau kau fōueti ai pē ena. Tonga Hai ʻenau ki he mita ʻe 5 he taimi ni. Tuku mai, ʻunu atu ki loto pea mo Sione, Kaihau, Kaihau ena ki he laine tataʻo he taimi ni. Puke mai mei ai. Fakamaʻu ʻa Tonga Hai he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Kiʻi nounou ʻi tamiloi pē kae hū ki he laine tataʻo, tataʻo. Tataʻo Tonga Hai. ʻO. ʻIo. Ka tau ko Heseti. ʻIo, ko Heseti pē naʻe aʻu ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo maʻa Tonga Hai. Ko ia ʻe toe fai pē ʻe Heseti foki e ʻaka. Ka kuo aʻu ʻa Tonga Hai ki he laine tataʻo ʻa ʻAtele. ʻUnu e kai ʻo valu. ʻUnu e kai ʻo valu, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAlu hake e kai ʻo valu ki he 17 he taimi ni. Heseti ʻosi fokotuʻu e pulu. Mākaʻi he taimi ni ʻe Kolo. ʻAlu atu ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua. ʻAlu hake pē kai ʻo 10. 10 ʻa Tonga Hai, 17 ʻa ʻAtele. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau hifohifo lelei atu ai pē he konga ʻuluaki. Halfway ʻe restart mei ai ʻa ʻAtele. ʻOku ʻi ai ʻa Paula ai, ʻe restart maʻa ʻAtele. Tolopu māʻolunga ʻe Paula ki loto, ʻosi talitali mai pē ʻa Heseti ai. Toe ʻakahi fakafoki mai he tafaʻaki ʻauti ko eni grandstand, ʻo haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai pē ia ʻi tuʻa pē he 22 pē ko ena Tonga Hai pē. ʻA ia ko e laine ʻauti ia ʻa ʻAtele. Laine ʻauti ʻa ʻAtele, laine ʻauti ia ʻa Toʻoa. Pāhulu, ʻikai ke hangatonu e lī. ʻO ia, mole e faingamālie ʻo ʻAtele, fili ʻa Tonga Hai. Ngali fili pē ʻa Tonga Hai ke nau toe laine ʻauti, ē? Laine ʻauti pe ko e sikalamu. ʻE toe fili pē ʻa Tonga Hai ke nau toe laine ʻauti pē. Ka ko e pulu ia ʻa Tonga Hai. Pulu ia ʻa Tonga Hai. ʻE line out ko eni. Lī ki loto ʻe Fifita. Tuku hifo ki lalo ʻe Tonga Hai. Fakamaʻu ʻe Molo ka nau kiʻi leleʻa kiʻi mai. Mapaki mai pea mo Takataka. Takataka ʻe nau mapaki mai mo kae piki atu ai pē hafe ʻa Tēvita ʻAtele. Tuku ai ki lalo. Veʻe laine halfway pē ena. Tuʻu hafe, ʻalu atu pea mo Tēvita. Hafe ko ia ʻa Tonga Hai ki loto. ʻUnu mai pea mo ʻOfa Moʻoni. Tuku ai ki lalo. Kei Tonga Hai pē. Tuku ki he tautuaʻa ki tuʻa. Meia Tohitangi, ʻalu ai ki tuʻa kia, ka ko ena meimei faʻo paasi ʻa ʻAtele ka tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ko e offside. Tauteaʻi ʻa ʻAtele ko e offside. Ko e tautea ko eni ʻe vahaʻa ʻe 10 pē mo e halfway ko e tafaʻaki ko Tonga Hai. ʻUnu atu ki ai ʻa Heseti. ʻAkahi atu pē ke hangatonu pē ki tuʻa ʻauti. ʻAuti atu, ʻakahi pē mei halfway ʻo ʻikai ke aʻu e ʻauti ia ki he 10. ʻA ia ko e feinga pē ke tō ki tuʻa, ko e koloa pē ke tō ki tuʻa. Lī vave atu ai pē ʻa Tonga Hai ia. ʻOva mai lī ia ki loto. ʻUnu mai ki ai ʻa Tuʻimoana ia. Toʻo e pulu maʻa ʻAtele. Tuku hifo ai ki lalo. Toʻo ʻe Tēvita. Haʻu kia Paula. Haʻu ai pē kia Saia. Saia, tolongi falanga mai kae faʻo paasi. Heseti. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe sapoti ai. ʻOku mole e faingamālie ʻa Tonga Hai. Maumau e foʻi faʻoa ko ia ʻa Heseti. Ka ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ofi ai. Tauteaʻi ʻa Tonga Hai ko e puke pulu he tēkolo. Ngalingali kiʻi taʻofi e vaʻinga. ʻI ai e tokotaha timi ko ia ʻa Tonga Hai, ʻoku ne tangutu. Ka te u vakai atu ki ai ko ʻAfa. ʻAfa Naitoko. ʻI tangutu ko ena ʻi loto malaʻe. Mesi eni ko Naitoko. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga he taimi ni. Kei tuʻu e kai 17 ʻa ʻAtele, 10 ʻa Tonga Hai. Ka ʻoku tau kiʻi hifohifo atu ai pehē ki he mālōlō ʻo e tau kasete ni ka ko e ʻuluaki semifainolo eni. ʻIo, ngali faingamālie pē ʻAfa. Ka ko e hoko atu e vaʻinga he tautea. Tukuʻi mai pē ia ʻe Paula ki tuʻa. ʻI he line out ko eni, ʻunu mai ʻa ʻAtele ʻo line out he mita 10 ko ia ʻa Tonga Hai. ʻAka ʻauti ko ia ʻa Paula Halauafu maʻa ʻAtele. Pulu ʻa, ʻunu mai ʻa Paulia ʻo lī ʻauti maʻa ʻAtele. ʻAlu atu, ʻano tepi hifo pē ia ʻe Sakalia. ʻAlu atu pē taimi ni pea mo Tuʻimoana, kapiteni ena. Kei lele pē, feinga ke ne saiti e tēkolo ka heke ʻano vaʻe, tuku ai ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Tēvita, tuku mai ki mui. ʻUnu atu pea mo Fatafehi. ʻAtele ena ʻoku ʻi ai. Paula ki he tafaʻaki ko eni, haʻu ki he breakaway ko eni, ki he fika 6 he tafaʻaki ko eni kia Pauli. ʻIkai ke hao pē mei he ʻauti, tuku mai ki mui. Paula, ʻi homo e pulu mei hono nima ʻo knock on. Knock on ʻa ʻAtele. Sikalamu ia ʻa Tonga Hai ʻi honau mita ʻe 22. ʻI loto honau mita ʻe 22. Sikalamu ia ʻa Tonga Hai. Taimi tatau pē kuo kamata ke fakanofonofo, ʻosi kamata mapunipuni e grandstand ia he taimi ni. ʻIkai ke ngata pē ko e ifi e taimi mei tuʻa, ko e mālōlō ē. ʻA ia ko ʻene mate pē pulu ko eni ko e mālōlō ia. ʻIo, toʻo ai pē ia ʻe Tēvita ʻo tukuʻi mai pē ki tuʻa ki he ʻauti. Te nau fai ʻaki ai pē ia ki he konga ʻuluaki, mālōlō ia e konga ʻuluaki he taimi ni, taki ʻa ʻAtele, ko e 17 ki he 10 ʻa Tonga Hai. Tau toki foki mai ki he konga ua. Ki he 10. Mālō. Mālō, mālō, mālō. Tau ʻunuʻunu atu ai pē heni ki he konga hono ua. Konga hono ua ʻo e tau kāsete, semifinal ʻuluaki ʻa e ngaahi timi sīnia. ʻUnu hake taimi ni ʻa Tonga High, ʻo nau kick off mai mei he tafaʻaki fakatonga. Heseti. Tolopu nounou mai pē Heseti muʻa pē. Mafua e pulu ki ʻolunga kia Adrian Pole. ʻAtele. Fakamaʻu, tuku hifo ki lalo. ʻOsi ʻi ai ʻa e fakaʻilonga mei he tokoni fakamaau ko eni he tafaʻaki ko eni. ʻIo, ʻoku kiʻi taʻofi ai e taimi. ʻOku ʻi ai e tokotaha e timi ʻa Tonga High ʻoku lolotonga tokoto mo ia he taimi ni ʻi loto malaʻe. Hangē kiate au ko Takataka. Hangē kiate au ko Takataka eni ʻoku tokoto. Ko e vakaiʻi. Ko ia. Hangē kiate au ko e vaʻinga fakatuʻutāmaki ia. Ko ia. Ko e tō mai pē ko ē ʻa Adrian Pole ko ē mo e pulu. Ngalingali naʻe falala mai hono tuʻi nima ʻona ia he ʻulu ko ia ʻo ʻUhila. Ko ia, tauteaʻi ai ʻa ʻAtele. Pea toe kati engeenga ai pē ʻa Adrian Pole ki tuʻa. ʻA ia ʻe toko 14 ai pē ʻa ʻAtele miniti ʻe 10 ko eni ka hoko mai. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Heseti. Laine ʻauti ʻa Tonga High. Sili. Tukuʻi lelei hifo pē ia ai ʻe Tonga High. Mapelo atu ki he toenga fōueti. Sekona mo e toenga fōueti. Tuku ki lalo. Tēvita ʻenau feinga ke fakaʻatā mai pulu he taimi ni. Tuku ki tuʻa ki he tautuʻa, ʻosi ʻi ai pē mo e fōueti ai. ʻUnu atu pea mo Christian. ʻAlu atu ena, laine tataʻo ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Nounouʻi hake pē ʻe Tēvita ki ʻolunga ki heʻene kau lele pulu. Laine tataʻo ena ʻoku ʻi ai e ʻohokai ʻa Tonga High he taimi ni. ʻAlu fakafōueti pē. Tuki atu pē fōueti. ʻUnu atu, ʻunu atu ke toe ofi ange ki loto kolo he taimi ni. ʻUnu atu mei he tafaʻaki fakahihifo. Kiʻi ofi atu pē, ofi atu pē, kei taʻotaʻofi mai pē ʻe ʻAtele. Pick up atu ia ʻe Tēvita, Tēvita ki he laine tataʻo. ʻIkai, hilifaki ia pē, ko ia e tolopu laine ʻa ʻAtele ia. Tolopu laine ʻa ʻAtele. ʻUnu atu ki ai ʻa Paula. Atu ki he taimi ni ʻoku toko 14 pē ʻa ʻAtele taimi ni. Paula, tolopu lōloa ʻe Paula ki loto. Toe hapo lelei atu pē ia ʻe he fika valu ko ena Tonga High pē. Foki mai mo ia ki muʻa Christian. Tuku hifo ai ki lalo. Mita 22 ena ʻo ʻAtele. Pick up atu ai pē ʻe Savaleni. Tuku ki lalo. Fakamaʻu ai ʻa Tonga High ai. Feinga fakaʻatā mai pulu ki tuʻa. Nounou atu pē ki heʻenau kau lele pulu pē. Christian. Hū atu mo ia. Pick and go pē Tonga High he taimi ni. ʻAlu atu pē mo Sekona. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku ki tuʻa, ʻunu atu he taimi ni pea mo Sione Kaihau. Kei Tonga High pē. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻAtele. Tauteaʻi ʻa ʻAtele. ʻIkai ke tukuange e kolo. Ko ia, tuhu ai pē Tonga High ki he kolo ko e ʻaka tautea ai leva he faingamālie ko ia. Tuʻu faingamālie he loto mita 22. Hangatonu ki he kolo. Fili ai pē Tonga High ke ʻaka fakahū. ʻUnu atu pē ki ai ʻa Heseti. ʻUnu atu pē ʻa Heseti ki ai, ʻaka tautea ʻa Tonga High. ʻOsi fokotuʻu e pulu. ʻUnu atu, ʻakahi. ʻAlu atu, hangatonu, ʻo hū. Ko ia, ʻunu hake kai ʻo Tonga High he taimi ni ʻo 13 ki he 17. 13 ʻa Tonga High, 17 ʻa ʻAtele, fuofua poini e konga hono ua. ʻAka tautea ko eni ʻa Tonga High. Ngalingali ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku vakai hifo ki he sea ko ē ʻa ʻAtele, ʻe fetongi ai pē ʻa Adrian Pole ia. ʻOsi ʻunu ia ki he sea tali lavea. Toʻo mai ʻe Heseti, ʻa ʻene ʻakahi māʻolunga mai. Kamata holomui ki ai ʻa Sepeti. Leʻo kolo ko ia ʻa Tele. Toʻo pulu Tele, lele pē Hesetia toʻo pulu. Maʻa Tonga Hai. Ka kuo toe faʻoa mai ai ʻe Ripi ai ʻe ʻOkusitino. Maʻa Tele. Toe maʻu pē ia ʻe ʻAtele ʻi honau mita ʻe 10. Tuku ki lalo. Feinga ke tauteaʻi ʻa e Tonga Hai ko e ʻikai ke tukuange e tēkolo. Hano tepiʻi vaveʻi pē ia ʻe Tuʻimoana. ʻAlu atu. Halfway ena. Kei ʻalu pē toki taliʻi ʻa e tuku ki lalo. Fakamaʻu ʻa ʻAtele. Knock back mai pulu ki mui. Toʻo mai ia ʻe tafaʻaki ki kō ai pē, Fatafehi. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni kia Pahulu. Ko e fōueti ena ʻa ʻAtele. ʻOku nau ʻalu mo e pulu he taimi ni. Paula, tuku mai ki tuʻa. ʻUnu mai pea mo Pauli, toenga fōueti. Haʻu he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni kia Saia. Saia, mate mo e pulu ki lalo. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu mai ki ai ʻa Tēvita. Tuku ki loto kia Pauli. ʻAtele nau kei ʻi ai pē pulu ai. Nau kei puleʻi lelei pē pulu. Tuku hifo ai ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ko e puke pulu he tēkolo. Tautea ʻa ʻAtele ko e puke pulu he tēkolo. Tautea ko eni ʻi he vahaʻa pē ʻo e 22 mo e 10 ko ena ʻa Tonga Hai. Hangē kiate au ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ʻa Tonga Hai ia ʻoku ʻi tangutu ʻi loto malaʻe he taimi ni, fai ki ai e tokanga. Hangē kiate au ko ʻenau playmaker ena Heseti, ko ia ʻoku tangutu, ʻoku ʻi loto malaʻe. Taimi tatau pē ʻoku ʻunu e fetongi. Kamata ke ʻalu e fetongitongi ki loto. Matonga ai ko e 21 ʻa ʻAtele ena ʻoku ʻi loto ia, Semisi Toʻa. Ko e fetongi hangatonu pē ia, pea mo e kapakau ko eni ʻa ʻAtele ko eni tafaʻaki ko eni ko Moʻunga. Ngalingali e fetongi ʻa Moʻunga ia. ʻE ʻi ai kiʻi feʻunuʻaki pē he tautoʻa ko ia ʻa ʻAtele. Ka ko eni ngali faingamālie mai pē ʻa Heseti ʻe hoko atu. ʻA ia ko e 21 ena ia Semisi ʻoku ʻalu ia ki tuʻa. ʻOkei. Tonga Hai. Heseti ena. ʻE ʻakahi mai pē ki he laine. Haʻu, ʻalu ia ki mui ka ke ʻauti ia. Sepeti ena ʻoku ne toʻo mai ia leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. Hangatonu mai mo ia ki heʻene 22. ʻAkahi fakatotolo ki he tafaʻaki ki kō. ʻUnu atu ki ai. ʻŌ, toe fehālaaki, knock on ka ʻoku ʻoni pē. Kei ʻoni advantage ʻa ʻAtele taimi ni. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻUnu atu he taimi ni tafaʻaki ko eni mo ʻene fika 8 ki he tuliki fuka, ki he laine tataʻo, Sakalia ʻo tataʻo. Sakalia Naufahu, ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Kiʻi holomui ʻa Tonga Hai ʻikai ke lava ke nau matatali mai ʻa e ʻoho atu ko ia ʻa ʻAtele, ʻikai ke nau kei lava ke taʻotaʻofi. Iku ʻo teka mai pulu, maʻu atu ia he fika 8 ko eni ʻa ʻAtele, ko e ʻunu atu ai pē ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake kai ia ʻo ʻAtele he taimi ni. ʻUnu hake kai ʻo ʻAtele he taimi ni ʻo 22, ʻikai ke lau e ʻaka. 22 ʻAtele, ki he 13 ʻa Tonga Hai. Lave ki ai ʻanenai ko e fika 20 eni ʻa ʻAtele. Ko ia ʻe foki ki loto ko ē he taimi ʻe ʻosi ai ʻa e tautea ko eni e sinipini naʻe ʻia Adrian Pole. ʻAkahi ʻe Paula ka ke hū ia. Ko e ʻunu pē kai ʻo ʻAtele ʻo 22 ʻi he 13. 22 ʻAtele, 13 ʻa Tonga Hai. ʻUnu atu ki loto fika 20 ko Sioeli Foliaki. Tonga Hai, ʻunu ki loto he fika 23, ʻi ai ʻa Talanoa Tuʻitavuki, fika 23. Ngalingali ʻe fetongi ai pē ʻa Heseti. Hili e tokanga ko ē naʻe fai ki ai. ʻA ia ʻoku ʻunu atu ʻa Talanoa Tuʻitavuki ʻo fetongi. Ngalingali ʻe toe foki mai pē, ʻa ia pē toe kiʻi feʻunuʻaki ʻa Tonga Hai heʻenau tautoʻa. Ko Takataka ena ʻe ngalingali ʻe ʻunu mai ʻo haafe. ʻAi ke, ʻakahi mai ʻe Kikofu, ʻakahi fakafoki mai ʻe Paula, haʻu mafua hake he halfway. Toʻo ia he tafaʻaki ko eni ʻe fika 8 ko ena Tonga Hai, Kuisieni, kae taliʻi ai pē ia ki he ʻauti. ʻUnumaʻatele ke nau laine ʻauti. Pulu ʻa Pahulu. ʻAlu ki loto, ʻova ia ki loto. Toʻo ia ʻi loto ai ʻe Tonga Hai. Tuku hifo ai ki lalo. ʻAlu e laku ki tuʻa he taimi ni. Ko ʻenau tautuaʻa fōueti ena Tonga Hai ʻoku ʻi ai. Sione Kaihau. Mono mai ki mui. ʻUnu atu pea mo e kapiteni Sione ʻOfamoʻoni. Kei tuku mai pē ki tuʻa. Haʻu kia Kuisieni, kae kiʻi knock on ai. Kiʻi knock on ai pulu. Ko ia, toe mole e faingamālie ʻo Tonga Hai. Taimi tatau ʻunu pē fetongi ki loto. Fakatokangaʻi ko e 18 ena ia ʻa Tonga Hai ko Fetalai Fifita. ʻOku ʻalu atu ia ki he kapakau. Ngalingali ʻoku fetongi mai ʻa Saia ki tuʻa. Saia Pasikala, ʻi he tautuaʻa ko ia ʻa ʻAtele. ʻOku feʻunuʻaki holo pē. Lī ki loto ʻe Tēvita. Takai mai ki tuʻa ko e sikalamu, haʻu he tafaʻaki ko eni kia ʻOkusitino. Tino, takai mai, haʻu he takai tēkolo ʻe ua, tolu. Mono mai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni kia ʻIlaisa. ʻAlu ki loto, ʻosi homo e pulu ki he tafaʻaki ko ia Tonga Hai. Pick up mai ia ʻe Tēvita. ʻAkahi mai ki mui, haʻu ʻauti ia ki tuʻa, full ʻauti. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻe ʻUnumaʻatele ʻo laine ʻauti ʻi he mita 10 ko ia Tonga Hai. ʻUnumaʻatele ʻo laine ʻauti he mita 10 ko ia Tonga Hai. Ngalingali naʻe tau, ē. ʻIkai ke, toe laine ʻauti pē ʻa Tonga Hai. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Tonga Hai, toʻo ia ʻe ʻAtele, Tuʻimoana. Monoʻi ki mui kia Pauli. ʻUnu atu. ʻAtele ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻAlu ki tuʻa kia Paula. Paula, ʻai e fakatokolahi ki tuʻa, ʻalu ki heʻene kapakau ki tuʻa he tafaʻaki ko ē ki kō kia Taniela. Taniela, taliʻi ʻa e taipe ʻo ʻalu ki he ʻauti ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia te nau ʻunu atu ʻo laine ʻauti ʻa Tonga Hai ʻi honau mita 10. Laine ʻauti ʻa Tonga Hai ʻi honau mita 10. Tafaʻaki laine ʻauti fakahahake ia. Tolongi mai ki loto, haʻu ia he tafaʻaki ko ena ʻa ʻAtele, toʻo atu ʻe Tuʻimoana. Kamata lele atu kae taliʻi ai, tuku ki lalo. Kae tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ko e puke pulu he tēkolo. Tautea ko eni, ʻi mei ofi mai ki he loto kolo ko ia Tonga Hai pē. Mita ʻe 7. Laine tataʻo. Tuku ia taipe ia ki tuʻa. ʻE Tēvita. Tuku mai pulu he taimi ni ki loto. Pea mo Pauli. Tuku hifo ai ki lalo. ʻAtele. Haʻu. ʻUnu mai pea mo Paula. Puke ai he tēkolo ai. Kei ʻAtele pē. Tukuange atu ki tuʻa, tuʻu hafe atu ʻa Tuʻimoana. ʻAlu atu kia Fatafehi. Toe mono hifo pē ki lalo ki heʻene fika ono ai pē. Pauli. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻAtele. Puke pulu he tēkolo. Tautea ʻa ʻAtele ko e puke pulu he tēkolo. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻUhila. ʻE ʻAkalaine. ʻAi, ʻave pē kia Tohi. Tohi Tangi, hanga mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. Koloa pē ke aʻu ki tuʻa. Mei haʻu palāleli pē ia mo ʻene tuʻu feituʻu ko ē naʻe ʻaka mei ai. Koloa pē ke aʻu ki tuʻa. ʻA ia ʻe ʻunu mai pē ʻa Tonga Hai ʻo laine ʻauti honau mita 10 pē. Pulu ai pē ia Fifita. ʻAlu atu. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Sēkona. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu atu holoki ki lalo. Tēvita, falaka mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni. ʻUnu atu pea mo Peni. Taliʻi ʻa Peni, tuku ki lalo, toe maʻu pē Tēvita. Peni ena ʻoku tuʻu hafe atu ai pē ia. Nounou atu ai pē ia ki ai ki heʻena Sēkona, tuku ai ki lalo. Toe ʻunu atu pē kia Tēvita. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. Tolongi fakalaka ki tuʻa. ʻIkai ha taha te ne maʻu lelei, toki pikapu mai he kapakau ko ē mei kō ʻa Tonga High. ʻE Lemeki. Ulu mai mo ia ki loto. Halfway ena. Tēvita, nounou mai kia Sione. Kaihau, tuku ai ki lalo. Halfway ena ʻoku ʻi ai ʻa Vainga he taimi ni. Tēvita. Haʻu, foki atu ki loto mo Tēvita Poʻoi. Tuku ai ki lalo. Kei Tonga High pē. Tēvita hafe. Kiʻi box ki mui. ʻUnu mai ki ai ʻa Sepeti. Toe ʻakahi mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻikai pē ke ʻauti. Toki tō e pulu mafua ki ʻolunga. Toe puna mai pē ʻa Sepeti ʻo maʻu e pulu. Feinga ke ne nofo pē pulu ʻi loto. ʻUnu mai mo ʻene fika 8, Sakalia. Tuku ki mui kia Paula. ʻI ʻakahi mai Paula. ʻOsi talitali lelei atu pē mei ai ʻa e 18 ko ena Tonga High ʻa Fifita. Toe ʻakahi fakafoki mai, ʻikai pē ke ʻauti. Tō atu pē Sepeti, leʻo kolo ko ē ʻa Tele mei he mita 10. Kakalo mai pē ʻi loto. Taliʻi ai he halfway, kei ʻa Tele pē. Tuku ai ki lalo, kei haʻu pē, nau fakalaka hake halfway he taimi ni. Tēvita, tuku atu ki tuʻa. Homo e pulu knock on, tukuange advantage ʻa Tonga High. Tēvita, tukuʻi mai ki heni, ʻa hono ʻakahi atu e tohi. ʻOsi talitali lelei mai pē he tafaʻaki ko ē kapakau ko ia ʻa Tele kae ʻauti e pulu ē ki tuʻa. Hao pē mei he 5022. ʻA ia ko e pulu pē ʻa Tele ʻi he line out ko eni. Pahulu. Haʻu, Fatafehi ki heuʻi hifo pē ka toe ʻunu atu pē kia Tonga High, nau puna kātoa ki ai, kae knock on ʻa Tonga High. Fute mai pulu ia pea mo Tēvita, tuku ai ki lalo. Popi hake ki ʻolunga. ʻOsi ʻi ai pē ʻenau kau lele pulu ko ē ʻa Tele taimi ni he tafaʻaki ko ia. ʻUnu atu pea mo Soeli. Tuku ki lalo. ʻA Tele. ʻI tamiloi pē kae hū ki loto ʻa Sakalia. Popi mai ki tuʻa. Paula, ʻa eni ki ʻaka fakatō. Toe pē tokotaha Tonga High mui e leʻo kolo. Hanga mai, toko ua ʻa Tele ia ʻo toe ʻakahi mai pē ki tuʻa ke ʻauti. ʻAuti mai pē ʻi loto pē mita 22 pē ko ena Tonga High pē. Kae ʻunu atu ʻa Tele ke nau line out ai. ʻUnu atu ʻa Tele ke nau line out ʻi loto he mita 22 ko ē Tonga High. Tafaʻaki line out ko eni grandstand. Hangē ʻa e tau line out pē Tonga High ia. Mei tau mahalo e nima ko ē tokotaha, ē. ʻŌ, foʻi ua ea tau fō e kapiteni ko ia ʻa Tele. Ia 7 ki he 7 pē, ē. ʻAi ke tepi vave mai pē ia e takataka. Teʻeki ai ke mita 10 ʻa Tele, ʻe toe tautea foʻou. Ko e ʻikai ke mita 10. Foki ki he tautea ko ia. ʻIkai pē ke toe ha tama ʻaka ia Tonga High. ʻIkai pē ke toe ha tama ʻaka ia Tonga High, toe makape pulu ki ʻolunga, ē. ʻI ai e fetongi ʻa Tonga High. ʻA ia fetongi ʻenau kapakau ʻa Tonga High. ʻAi ke, pulu ʻa Fifita. Tolongi ki loto. ʻAlu hifo e pulu ia he tafaʻaki ko ē ʻa Tele. Feinga atu ki ai ʻa Tonga High ke toʻo ka ʻoku kei maʻu pē ʻa Tele. Takai ki loto. ʻA Tele ena ʻi he 10 ko ia ʻo Tonga High. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ai ʻo ʻa Tele, foki mai ki he knock on ʻa Tonga High. Sikalamu ʻa ʻAtele. Sikalamu ia ʻa Tēvita. loto, takai ki tuʻa ko Sikalamu. Toʻo mai he tafaʻaki ko eni ʻe Sakalia. Haʻu ki he tafaʻaki blindside. Pamuʻi e ʻuluaki tēkolo ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakatokangaʻi mei heni he fakamaau tokoni. ʻAlu ai pē ki loto, ʻi ai ʻa Sioeli. Tuku hifo ai ki lalo mita 22 pē. Tauteaʻi ai ʻa Tonga Hai ko e tali māʻolunga. Tauteaʻi ʻa Tonga Hai ko e tali māʻolunga. ʻE mita 22 pē ko eni ʻo Tonga Hai. Ofi mai ki he line out ko eni grandstand. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ko ena ʻa Tonga Hai ʻe fai ki ai e tokanga he taimi ni. ʻE tau ko Sekona. Hū ua ko ena ʻa Tonga Hai. Sekona Filihia. Ngalingali ko ia ʻoku fai ki ai e tokanga he taimi ni. ʻI loto malaʻe ia. ʻAi ke, taimi tatau pē ʻoku kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa e poupou mai ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA, Polotu Paunga mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance. ʻEiki kia ʻAlo Maileseni pea mo e Poate Taulanga. Fakamālō kia John Paul Chapman pea mo e Pacific Timber and Hardware. Ko e Sugar Top Ice Cream ko eni Kapetā. Pehē foki kia Raymond Fifita pea mo e poupou ki he timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Tuku atu ai pē ki tuʻa ʻe Paula, ʻunu atu ai pē ʻAtele ke nau line out ʻi he mita ʻe 6, mita 5. ʻUnu atu ʻAtele ke nau line out ai pē he mita 5. Pulu ai pē ia ʻa Pahulu. Pulu ʻa Pahulu. ʻI line out ʻa ʻAtele. ʻUnu atu ai pē ʻi muʻa, tuku hifo ai pē ia ʻe Sakalia. Teka mai pulu he tafaʻaki ko eni ka kuo tautea ʻa Tonga Hai ko e teʻeki ke ʻosi e sikalamu, ē. ʻA e line out kātaki. ʻA ia ko e vaʻingaʻi. Tautea ko eni he mita 5 ai pē. Ko e hā e lau. ʻUnu atu ki ai ʻa Tēvita. ʻA e hafe. ʻEi. ʻAlu atu mo Soeli. ʻAlu atu, ʻalu atu ai pē, toe pē mita 1 ko ena pea aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. Tuku mai ki mui. Toe tukiʻi atu he tuliki ko eni. ʻAlu fakafōueti pē he taimi ni ʻa ʻAtele. Tuku mai ki he tautuaʻa. Paula. Fakalaka mai kia Sakalia. ʻOkusitino. ʻAlu atu. Kapakau he tafaʻaki ko ē ki kō, ki he tuliki fuka. Taniela. Kae ʻalu atu ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ofi atu ai pē laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa ʻAtele ki he laini tataʻo. Kapakau ia he tuliki ki kō ko Taniela Kulikefu. Toe ʻunu ʻa e kai ʻo ʻAtele ia ʻo 27. ʻUnu hake ʻAtele ʻo 27. 27 ki he 13. 27 ki he 13 e kai he taimi ni. Toe kiʻi ʻunu hake kai e Kolisi Tonga ki ʻolunga. Ko e konga hono ua eni, nau ʻunuʻunu atu ai pē ai. Toe ʻa e ʻaka. Paula. Te ne fai ʻaka. Paula Halauafu. ʻAkahi ʻe Paula toe hū e ʻaka ia. ʻUnu hake kai ʻo 29. ʻUnu hake ʻAtele ʻo 29. Ki he 13 pē ʻa Tonga Hai. 29 ʻAtele, 13 ʻa Tonga Hai. Halfway, tolopu kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Tolopu māʻolunga atu ia ʻi mui. Hapo pē Paula, tuku ki he tautoʻa ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻosi ʻi ai mo e fōueti ai, Sakalia ena ʻoku ʻi ai ia. Pea mo e fōueti ai pē. Tuku mai. ʻI ai kiʻi knock on ai ʻa ʻAtele. ʻI ai kiʻi knock on ai ʻa ʻAtele ai. Ke mole ʻenau faingamālie, ʻunu atu ʻa Tonga Hai ke nau sikalamu ai. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai ia ke nau sikalamu. ʻI he vahaʻa ʻe 12 pē ko ena ʻa ʻAtele. Ofi ia ki he tafaʻaki line out ki kō. ʻI tokotokolahi ʻaupito ʻa Teufaiva ʻi he taimi ni. Ko e ongo, ko e grandstand ia kuo meimei māʻopoʻopo ʻaupito e grandstand ia he nofoʻi. Ngaahi tafungofunga, toe kiʻi tokotokolahi pē mo ia. Kae kehe, tuku mai Tonga Hai ki tuʻa. Tohi Tangi, ʻalu atu mo ia ki loto. Hangatonu atu pē ʻa Tohi. Taliʻi atu ki lalo. Mita 22 ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga ʻo ʻAtele. Tolongi ki tuʻa kia Takataka, ʻoku tuʻu kapakau mai mei tuʻa. Feinga ke kakalo mai ki loto ka kuo ʻosi vave ʻaupito e ʻaofi e tauhoa ko ia ʻa ʻAtele ki ai. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ia. Ko e ʻikai ke tukuange tēkolo. ʻAno tepiʻi vave atu pē ia Tēvita. Haafe, ʻalu atu pē ki he laini tataʻo. ʻIkai, toe ʻi ai pē tautea. Kei ʻi ai pē tautea ʻa Tonga Hai, ka ko ena ʻoku nau ʻohokai he laini tataʻo he taimi ni. ʻIkai, ʻikai ke aʻu. Foki mai ki he tautea. Tautea ko eni he mita 5. Mita 5 ki he tuliki fuka tokelau hahake ko ia ʻo ʻAtele. Kiʻi fiemaʻu e medic ki loto. Kiʻi taʻofi e taimi. Ko e tokotaha timi ko ia ʻa ʻAtele. ʻOku tangutu ʻi loto malaʻe, fai ki ai e tokanga. Kae kehe, fakamālōʻia atu ai pē heni ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō atu ki he CEO, kia Polotu Paunga, mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē kia ʻIlaivaha Tovehi, pea mo e Tisa Insurance. Pea foki e fakamālō kia ʻAlo Maileseni mo e Poate Taulanga. John Paul Chapman, pea mo e Pacific Timber and Hardware. Pea foki ki heʻetau fale ʻaisikilimi ko eni, pea mo e keke māfana ʻa e Sugar Top Ice Cream ʻi Kapetā. Pea mo Raymond Fifita, pea mo e poupou ai pē ki he timi ko eni ʻa e Kolisi Tonga. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Ko ia ʻoku kei taʻofi ai e vaʻinga he taimi ni, ngalingali ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa ʻAtele. ʻOku fakatokangaʻi ko e kapakau ko eni ko ē naʻe kei ʻi loto ʻa ʻAtele, tafaʻaki ki kō, ʻa Taniela Kulikefu, ko eni kuo fetongi mai mo ia ki tuʻa. Fakaʻosiʻosi atu pē ʻImipeki ki loto. Kuo tau hifohifo atu ki he taimi kakato. Tonga Hai, pea mo e tautea. Mita 5, ki he laini tataʻo. Tēvita ena ʻoku ʻi ai. Tepiʻi pē hangatonu atu. Tūʻulu atu ki he laini tataʻo. Teʻeki ke aʻu. Taʻofi mai pē ʻAtele. Toe foki mai pē ki he tautea. ʻIkai ke tukuange ʻa e tēkolo. Toe foki mai pē ki he tautea. Toe tepiʻi pē Tonga Hai. Ofi atu. Laini tataʻo pē ena. Tuliki fuka ena. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Ofi atu. Laini tataʻo pē ena. ʻOku kei taʻotaʻofi mai ai e ʻohokai ko ia ʻa Tonga Hai he taimi ni. Tonga Hai ʻi he fōueti. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Tataʻo. Aʻu ai pē Tonga Hai ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Hangē kiate au ko Takataka. ʻIo, ko ʻUhila Takataka. Tataʻo Tonga Hai. Tataʻo Tonga Hai, ʻalu hake kai ʻo 18 ki he 29. 18 ki he 29. Toe ʻa e ʻaka, 18 ʻa Tonga Hai, toe ʻaka. ʻOku hā e kiʻi toetoenga e taimi ko eni, ʻe lava ʻe Tonga Hai ʻo tulituli ki he kai ʻo ʻAtele. Pe kei taʻofi pē ʻAtele ai. Takataka pē te ne fai ʻaka. ʻAkahi haʻu. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e kuo ʻunu hake pē kai ʻo 18 ki he 29. 18 ʻa Tonga Hai, 29 ʻAtele. foki mai ki he halfway ʻi he restart mei Tonga High, mei ʻAtele. Paula mei he halfway, tolopu māʻolunga lōloa ʻe Paula, hangatonu pē. Tohi Tangi ena ʻoku talitali mai pē mei ai. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Maʻu ʻe he tēkolo, tuku ai ki lalo. Takai mai mo Tēvita ki he blind side ko eni. Maʻu ʻe he tēkolo, popi hake ki lōlunga kia Takataka. Fute mai mo e pulu, tuku mai ki lalo. Veʻe mita ʻe 10 pē ena Tonga High. Tēvita, tuku nounou atu pē ki heʻene hū ua ʻa Tonga High ko ena ko Filihia. Sekona. Tuku mai ki mui, ʻa pamuʻi māʻolunga ki mui ʻe Talanoa Tuʻitavuki. ʻAsi hake tafaʻaki ki ko ia, pea mo e kapakau, leʻo kolo ko ena ʻAtele, Sepeti. Sepeti, ʻalu ʻo taliʻi ia ki he tuliki ʻo ʻauti ki ai. Kae tauteaʻi ʻa Tonga High ko e tali māʻolunga. Tepiʻi vave mai pē ia ai ʻe ʻAtele. ʻOhofi atu ki he laini tataʻo. Laini tataʻo ena Tonga High ena ʻoku ʻohokai ʻa ʻAtele he taimi ni. ʻOhofi atu, kei taʻofi mai pē Tonga High. Tafaʻaki fakahahake ena ʻe tuliki Tonga Hahake. Tuku mai ki mui. Kei taʻofi mai pē Tonga High ʻa ʻAtele he taimi ni ʻi honau laini tataʻo. Hangē kiate au, tauteaʻi ʻa ʻAtele ia, ko e puke pulu ia he tēkolo. Ko ia, toe mole e faingamālie ko ia ʻo ʻAtele. ʻI mānava lelei mai ʻa Tonga High ai. ʻUnu atu ki ai ʻa Talanoa. ʻAkalaine. ʻAkahi atu pē ki tuʻa. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki he veʻe mita ʻe 10 pē. ʻAuti atu pē ki he veʻe mita 10 pē ko ena Tonga High. Tafaʻaki line out ki kō. Te au kia fetongi ʻa Tonga High, ko e fatongia ko e 21. ʻEmeliano Wolfgram. Hū ki loto. Ngalingali ko e ʻalu atu ki he tautuaʻa. ʻA fetongi ai pē mo ʻAfa. ʻE tau ko ʻAfa Naitoko. ʻE fetongi ai pē mo ia. Ko ia, ka ko e line out ena ia ʻa Tonga High. Tukuʻi lelei foki pē ia ai ʻe he tautuaʻa ko ia, fōueti ko ia ʻa Tonga High. Mapaki mai pulu ki loto. Pea mo ʻenau hafe ʻa Tonga High. ʻUnu mai ki ia, taliʻi atu ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu pea mo Tēvita. Tuku hifo. Tēvita, hafe ena. ʻI heʻene kiʻi ʻaka fakatō mai ki he tafaʻaki ko eni. Holomui e kapakau ko ia ʻa ʻAtele ʻi heni he tafaʻaki ko eni ʻo foki mai mo ia ʻa Christopher. Christopher, taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻOsi ʻunu mai he tafaʻaki blind side ko eni ʻa Paula. ʻIkai ke ʻakahi, ʻikai ke paasi ʻe Tēvita ka ne ʻakahi mai ia ki mui. ʻOsi, knock on, pick up ʻe Paula. ʻO tuku ki ai e tēkolo. Tohi Tangi, tuku ai ki lalo. Kae knock on, ʻa e knock on. Knock on ʻa ʻAtele. Tau ʻunuʻunu atu ai pē tautolu heni. ʻOku ou tui pē mahalo ko ʻetau fononga atu he kuata fakaʻosi eni. Hifohifo atu ai pē. Ngalingali ko e fetongi ʻa ʻAtele. Ko ʻenau hū ua ko eni ko Fatafehi, fetongi mai mo ia ki tuʻa, Fatafehi Paunga. Kae ʻunu atu pē ki loto, ʻi ai ʻa Feleti Mafi. ʻI he fetongi ko ia, ʻosi loto mo Sione Lolo. ʻI he fōueti ko ia ʻa ʻAtele. ʻO ʻunuʻunu atu pē fetongi ki loto, tau hifohifo lelei atu ai pē heni. Ke tātā tuku atu ai pē. ʻA e taimi. Ka tau ʻunu ke tau lahi. Tātāʻi pē taimi ko eni. Kei taki ʻa ʻAtele ko e 29 ki he 18 ʻa Tonga High. 29 ʻAtele, 18 ʻa Tonga High. Ka ko e sikalamu eni ʻa ʻAtele, ʻi he mita 10 ko ia ʻa Tonga High. Sikalamu ia Tēvita. Takai ki tuʻa ko ē sikalamu. Toʻo ʻe Tēvita. ʻAlu ki tuʻa kia Paula. Feinga ke nau kiʻi helekosi holo ai kae vave ʻaupito e tau hoa Tonga Hai midfielder. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga ke toʻo Tonga Hai pulu. ʻIo, tautea. ʻIkai ke tukuange pulu he tēkolo. Tautea ia ʻa ʻAtele. Tautea ko eni mita 10 pē ko ia Tonga Hai. ʻUnu atu ki ai ʻa Talanoa. Tuku atu ai pē pulu ki tuʻa. ʻAuti lelei atu pē ia ʻi he vahaʻa ʻo e 10 mo e 22 ko ia ʻo ʻAtele. ʻE tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. Pulu ʻa Tonga Hai. Tolongi lōloa mai ki loto. ʻE fita haʻu ia ki he tafaʻaki ko ia ʻAtele. Toʻo mai ai ʻe Paula. Haʻu kia Tino. Haʻu ai ki heʻene kapakau ko eni, tafaʻaki ko eni. Kia Christopher ʻAkahi. ʻŌ! Hangē ʻa e tau foʻi tali tōmui, ē. ʻA ia ʻene tōmui mo ʻene fakapā uma. ʻI taʻofi e taimi ai. ʻIo, mākaʻi mai ai pē ia ʻe Tēvita. Ko e Tuku mai pē ki tuʻa ʻe Talanoa. ʻUnu mai ki ai Tonga Hai ke nau laine ʻauti ai. Tēvita Poʻoi, tolo ʻauti. Tolongi atu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Sekona. Tuku hifo ki lalo. Mapelo atu ki ai fōueti ʻa Tonga Hai. Tekelele, tekelele atu e fōueti ko ē ʻa Tonga Hai. ʻUnu atu ki taʻofi tuʻu mai. ʻAlu atu, ʻalu atu pē. Kei ʻunu atu pē fōueti ko ē ʻa Tonga Hai he taimi ni. ʻUnu atu, ʻunu atu. Mita ena ʻe 5 ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻI taʻofi mai ʻAtele ka ʻoku kiʻi feinga pē ʻa Tonga Hai ke nau ʻunu holo pē. Holo ki lalo. Ngalingali kuo mole ʻa e pulu. ʻIkai ke lava Tonga Hai ke toʻo pulu ki tuʻa. Ko ia mole ʻa e pulu ki ʻAtele. ʻE sikalamu ai pē ʻAtele honau mita ʻe 5. Sikalamu ai pē ʻAtele honau mita ʻe 5. Pulu ia ʻa Tēvita. Lī ki loto ʻe Tēvita, takai ki tuʻa ko ē sikalamu. Ki tuʻa kia Paula. Taliʻi pē ʻa Paula ʻi loto pē mita ʻe 5. Popi e pulu ki tuʻa. ʻAkahi hangatonu pē ʻo ʻalu ʻauti pē ia ʻi loto ʻi mui. ʻA ia ʻe sikalamu ʻa Tonga Hai. Sikalamu ʻa Tonga Hai, ʻi he mita ʻe 5 ʻa ʻAtele. Vave ʻaupito e pressure ʻa Tonga Hai, ʻikai ke lava ʻe Paula ke ne ʻakahi pulu ki muʻa, ka ne ʻakahi hangatonu pē ia ʻi loto laini tataʻo pē. ʻO ʻalu ki tuʻa. ʻAlu pē ʻo ʻauti ai pē ʻi loto pē ia ʻi loto laini tataʻo pē. ʻIkai ke. Pulu ʻa Tonga Hai, Tēvita. Toʻo atu ia ki loto, ʻe fika 8, ʻalu atu ki he laini tataʻo, ʻohofi atu ki he laini tataʻo. Kae lau e fakamaau. Hilifaki ia. Ka ko e ifi e taimi mei tuʻa. Tolopu lalo kolo. Tolopu lalo kolo ʻa ʻAtele, ka ko eni ko e ifi e taimi ia mei tuʻa. Ko e koloa ki ʻAtele ke ʻi tuʻa e pulu he taimi ni. ʻAno tolopu māʻolunga, tolopu māʻolunga ʻaupito mai Paula. Haʻu, hapo lelei atu pē ia ai ʻe Christian. Tonga Hai. Fakamaʻu ai ki lalo. Pick up atu e pulu he tafaʻaki ko eni ʻe Takataka. Kei Tonga Hai pē. Tēvita, ʻalu ki tuʻa ki he tautoa ʻa Talanoa. Tuku atu. ʻE tautoa pē ena Tonga Hai ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻI he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Tuku ki he kapakau ki tuʻa, tafaʻaki ko kapakau, Ka kuo ʻauti e vaʻe. ʻAuti e vaʻe. Pea ko ʻene lava ai pē ia. Kuo ikuna ia ʻe ʻAtele. ʻAki e kai ko e 29 ki he 18 ʻa Tonga Hai. ʻA ia kuo hū ai ʻa ʻAtele ʻo tali mei he fainolo. Ko hai Toloa mo Liahona e mālohi te na fainolo pea mo ʻAtele. Fakamālō ia ai pē foki ʻetau kau sponsors. Fakamālō atu ai pē heni kia Polotu Paunga pea mo e Mia, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ki he sipoti mo e fakalakalaka ko ia ʻakapulu. Fakamālō ai pē heni kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance, ʻetau kautaha maluʻi, ha faʻahinga tuliki pē maluʻi ʻoku nau ʻi ai. Fakamālō ai pē kia ʻAlo Maileseni pea mo e Poate Taulanga, ʻenau poupou mai ki he talēniti ʻetau fānau. Pea foki fakamālō kia John Paul Chapman pea mo e Pacific Timber and Hardware, ko e poupou mai ki heʻetau fakamafola. Pea foki fakamālō ki heʻetau Sugar Top, Sugar Top Up Ice Cream, ʻa eni ko ia Kapetā. Pea mo e fakamālō ai pē kia Raymond Fifita. Pea mo e poupou ai pē ki he fānau ko ia ʻa e Kolisi Tonga ko eni kuo nau ikuna, ko ia Ray, toe vilo mai pē he uike kahaʻu ki he fainolo, toe poupou pē sponsor, mālō. ʻIo, tau teuteu atu pē ki he tau lahi mo e semifainolo ua, Toloa, Liahona. Senitā ko ʻOseti Mata, ko e kau fakataha ko Senitā Maʻanaʻia, ʻa Leko mei mui ʻa Senitā ia. Ko e kau talifaki ia ʻi he Sipata, ʻi Sipata, ko e Saulala, ko e Mafia, ʻi Mika Lātū, ʻi Sipata Saiosi, ʻi Sipata ko Māloni, ʻi Heni Tautapa, ʻi Sipata Taueli, ʻi Apu, ʻi Sipata ko e Mafia. ʻOsi mei Liahona High School, ko e ngata tolu, fakaʻuluaki ʻa Loi Fakahai, ngata tolu ʻa Simoni ʻIkipō. Kuka, ʻa Tongikoula Piliau. Fakaʻuluaki ʻa Leni Mauna, ʻa Maisa Tongitong. ʻE Lopeta Ui, ko e kapiteni Fikaona Tupou Fāmilua, ʻa Fikafika Maka. Fakaʻuluaki ko e Mele Masi, Hafa Tupou Pali. Fesi mo e kapiteni ko Mālō ʻetau kei kau fakataha mai ʻetau fakamafola ʻo e ʻaho ni. Ka kuo tau aʻu mai eni ki he tau lahi ʻo e ʻaho, semifainolo ua ia, ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, pea mo e Kolisi ko Tupou. ʻOku nau ʻi loto e ongo timi ʻi loto malaʻe. Ngalingali ʻe kick off ʻa Liahona mei he tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi mai ʻe Toloa e tafaʻaki fakatonga. Kapiteni ena ʻa Liahona, fika 12 ai pē, Taniela Fonua, ʻene fai e kick off mei he halfway. Taki mai foki e timi ʻa e Kolisi ko Tupou ʻe heʻenau huka pē ko e kapiteni ia ko Pita Tavake. Ka ko Taniela ena mei he halfway. Kick off, ka nau ʻunu atu ki ai. Siʻi maʻu e sete ʻa Toloa mei he tafaʻaki fakatonga. Tolopu māʻolunga ʻe Taniela e kiko. Tafaʻaki fakahahake. Hapo lelei mai pē ia ai ʻe Hiehiapo. Ki Sina. Mita 22 ena. Tuku atu ai pē ʻe Viliami Leaʻaetoa. Ki heʻene kiʻi poki mai ki mui. ʻUnu atu ki ai ʻa Taniela he taimi ni mei he leʻo kolo. Tō pulo mafua ki ʻolunga. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he kapakau ko ena ʻa Toloa. Ka toe vilo atu pē ki ai ʻa e leʻo kolo ko ena ʻa Liahona, toʻo mai pulu mei he tafaʻaki ko ia ʻe Silimanī. Kae foki ki he nokoni. Foki ki he nokoni ʻa Toloa. Sikalamu ai pē ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻa Liahona. Sikalamu ai pē ia ʻa Liahona. Sikalamu ai pē ʻa Liahona, nau mita ʻe 10. Pulu ʻa Tupou Palu. Hafe ia ʻa Liahona. Tafaʻaki kiko e malaʻe. Tupou Liepulu ʻi ngaʻunu e sikalamu he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona, holomui ki mui. Vilohi atu, tuku mai Tupou ki tuʻa. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni ʻosi ʻi ai ʻa Samuela. Samuela, fakatokolahi mai pea mo ʻene leʻo kolo mei mui. Simi. Kopi e pulu ia, ʻikai ke maʻu lelei kae ʻalu hifo ia ki he kapakau ko ena ʻa Toloa. Foki mai Toloa he taimi ni. Tuʻu hifo ai ki lalo, ʻunu atu ki ai ʻa Viliami. Paasi kae tauteaʻi ai ʻa Liahona, ko hono taaʻi e pulu. Tauteaʻi ʻa Liahona ko e taaʻi e pulu, ʻikai ko e faʻo paasi, ka ko e taaʻi e pulu. Tauteaʻi ʻa Liahona, ʻunu atu ki ai ʻa ʻAmanaki Soane. Fesi ʻa Toloa, tukuʻi atu ai pē ki he loto 22 ko ia ʻo Liahona, mita ʻe 10, ki he laini tataʻo, tuliki tokelau Hihifo eni. ʻUnu atu ki ai ʻa Toloa ke nau line out ai, pulu ia Pita Tavake. Pita, ʻalu atu pē ʻi muʻa ai pē ia ʻa Kalaneti. Tuku hifo ai ki lalo. Mapelu atu ki ai e fōueti kae feinga ke nau hanga ʻo teke. ʻAlu atu, ʻunu atu, ʻunu atu, ʻunu atu, ʻunu māmālie pē molo ko ia ʻa Toloa. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he laini tataʻo he taimi ni. Tuliki fuka, holo ai ki lalo. Kei fakamaʻu ai e pulu ʻi loto. Feinga atu ke tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki ai ʻa Viliami. ʻIkai ke ne toʻo e pulu kae toʻo pē fōueti. Nau kiʻi ʻunu fakafōueti atu pē ʻa Toloa. Ki he laini tataʻo ena ʻa Liahona he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. ʻOhofi atu ki he loto laini tataʻo. Hilifaki ia. Ko ia e tolopu laine ʻa Liahona ia. Tolopu laine ʻa Liahona. ʻUnu mai ki ai ʻa Taniela. Tolopu laine maʻa Liahona. Kolopu māʻolunga lōloa mai ʻe Taniela. ʻOsi talitali lelei atu pē mei ai e kolo ko ia ʻa Toloa. Foki ki loto pea mo Sione Kāinga. Tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ai. Tuku mai ki tuʻa. Kau fōueti ena mo e tautuʻa ʻoku ʻi ai pē. Unu atu pea mo ʻAtonio Minoneti. Tuku ki lalo. Toʻo mai ai ʻe Viliami. Tuku mai ki tuʻa. Hapo. ʻAi e foʻi kola ai ʻa Liahona. Tuʻu hafe atu ai pē ʻa Sailoki. Tuku ki loto. Kiʻi paʻapaʻasi pē ʻa Kalaneti, tuku ki lalo. ʻA ʻAlesana. ʻAlesana Paletuʻa ia. ʻIkai ke ʻalu e vaʻinga. Toe foki mai ki loto pea mo Tatafu. Toloa ena ʻoku ʻi ai. Mita 10 ena Liahona ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tuku mai ʻe Leʻaetoa. Tuku mai ki heʻene kau fōueti pē pea mo e tautuʻa ai pē. Tuku mai. Unu atu ki loto pea mo Sailoki. Pick and go pē fōueti ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Sione Misa. Tuku ki lalo. Kei Toloa pē. Feinga ke fakatātā e pulu ʻe Viliami. Hangatonu ʻaupito ki mui. ʻOsi talitali lelei mei ai ʻa ʻAmanaki. Pamuʻi atu ki he tafaʻaki ko. Sītuʻa ki ai e kapakau ko ia ʻa Liahona. Tukuange pē pulu ʻalu ʻauti ki tuʻa. Pulu ia ʻa Liahona. ʻE line out ko ia. Line out ia ʻa Liahona. Line out ia ʻa Tohi Koula Tuʻineau. Huka ia ʻa Liahona. ʻAlu atu, tuʻu pē ia ʻi muʻa. Tohi Koula ena ʻoku ʻi ai he tapaʻi laine. Popi mai ki loto. Unu atu ai mo e kau lele pulu ko ia ʻa Liahona, ʻIeni. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona. Puke pulu he tēkolo, ē. Tauteaʻi ʻa Liahona, puke pulu he tēkolo. Unu atu ai pē ʻa Soane. Tukuʻi atu pē ki tuʻa ki he line out ki kō. Unu atu pē kia Toloa, ʻenau line out ai. Unu atu pē Toloa, ke nau line out ai, line out kakato pē Toloa. Pulu ai pē ia Pita Tavake. Maʻa Toloa. ʻAlu hake, tepiʻi foʻi ʻa Liahona. Kae toe unu atu pē ki ai ʻa Toloa ia, nau toʻo e pulu. Holoki atu he mita ʻe 5. Tēkoloʻi mai mei he mita ʻe 5. ʻOho kai ai pē ʻa Toloa he taimi ni, laine tataʻo ko ia ʻa Liahona. Tuku mai ki tuʻa. Unu atu pē mo Sione Misa. Sione Misa, fute atu ai pē. ʻI he laine tataʻo, puke mai mei ai, tuku hifo ki lalo. Kei taʻofi mai mei ai. Toloa ena ʻoho kai ʻo aʻu, ʻo tauteaʻi ʻa Liahona, ʻikai ke tukuange e tēkolo. Tauteaʻi ʻa Liahona, ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tepiʻi vave atu pē ia ai ʻe Leʻaetoa, ʻohofi atu ai pē laine tataʻo, ʻo tataʻo. Matakai ʻa Viliami Leʻaetoa, hafe ko ia ʻa Toloa, ʻikai ke toe tatali ka ne tepiʻi pē ʻo ʻalu atu ai pē. ʻIo, fuofua tataʻo ai pē ia, ʻo fakahoko ia ʻe Toloa. ʻAlu hake ai pē ʻa fotu ʻe Toloa kai ko e nima, ʻikai ke lau ki ai ʻaka. Nima Toloa, ʻikai ke lau ki ai ʻaka. ʻAkahi ia ʻe Soane ʻo hū, ko ia kuo fotu ʻa e poini ʻo Toloa ko e 7. Kei noa pē ʻa Liahona, 7 ʻa Toloa, kei noa pē ʻa Liahona. Foki mai ki halfway, ʻe restart mei ai ʻa Liahona. Foki halfway, restart ʻa Liahona. Taniela, mei he halfway. Tolopu māʻolunga mai ʻe Taniela ki kō, ʻalu e pulu ia ʻova ia ki tuʻa. Fehālaaki ʻa Liahona. ʻE ʻunu mai ʻa Toloa ʻo sikalamu. ʻi he loto halfway tonu. Unu mai Liahona ʻo sikalamu he loto halfway tonu. Toloa fakamolemole. Unu mai Toloa sikalamu he loto halfway. Ko e kick off ʻova ko ia ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Viliami Leaʻaetoa. Halfway tonu. Ui ki loto Viliami, takai, pulu vave, sailoki pē kia Viliami. Viliami, hū mai ki loto pea mo ʻene senitā mei tuʻa. ʻA Toloa. Loseti, Ngata. Tuku mai ki tuʻa. Unu atu ki ai pea mo Sione Misa. Mo e toenga ko e kau fōueti. Leaʻaetoa. Haʻu pē. Popi mai Soane. Soane. Unu mai ki tuʻa kia Tatafu. Tatafu. Ofi atu kae puke pē he tēkolo ai. Tuku ki lalo. Tuʻu hafe atu ai pē ʻa Manaki Soane. Popi mai ki heʻene kapiteni kia Pita. Fakamaʻu ai. Mita ʻe 10 ena Liahona tafaʻaki halfway ko eni. Tafaʻaki line out ko eni. Unu atu ki loto pea mo Heihiapo. Heihiapo ena ʻi he mita ʻe 10 pē ko ia Liahona. Tuku ki tuʻa ʻe Leaʻaetoa. ʻAlu atu. Unu mai pea mo Tatafu ai pē. Kei Toloa ai pē he taimi ni. Hangē leva ni ke homo pulu knock on. Maʻu ʻe Liahona counter attack mai. Tuku ki mui kia Nela. ʻAkahi māʻolunga mai Nela ki he tafaʻaki ko ia ki kō. Unu mai ki muʻa toe knock on pē pea mo Toloa ai. Open pē, kei tukuange pē vaʻinga. Liahona pē taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻA ia ʻoku advantage he taimi ni ʻa Liahona ia. Tuku mai ki mui. Nela. Tolongi fakalaka mai ki heʻene senitā kia Sione Niu. Haʻu pē ki heʻene leʻo kolo ʻe fakatō lahi tafaʻaki ko eni kia Siminani. Simani, Mani, Mani ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻAlu pē ki he loto kolo, ʻo tataʻo. Sinimani. Hala toko ua. Leʻo kolo ia ʻa Liahona. ʻI he hanga ʻo hē tolo e tēkolo. Kae aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Unu atu ai pē ʻa Liahona. Fokotuʻu ʻenau poini ko e 5. 5 Liahona. Ki he 7 ʻa Toloa. 5 Liahona, 7 ʻa Toloa. Tataʻo mālie ko eni ʻe toki fakahoko ko eni. ʻE tautoaʻa ko ia ʻa Liahona. Fakaaʻu atu ai pē ia ʻe Sinimani. Toe ʻakahi pē ia ʻe Taniela ʻo hū. Toe unu hake kae ʻoua naʻa loka he taimi ni ʻe 7. 7 ʻa Liahona, 7 ʻa Toloa. Naʻa loka he 7 he taimi ni. 7 ʻa Liahona, 7 ʻa Toloa. Foki mai ki halfway. Foki mai ki halfway. Restart mei ai ʻa Toloa. Unu mai ki ai ʻa Leaʻaetoa ia, ʻene fai restart. Kick off mei halfway. Liam Leaʻaetoa. Pamuʻi lōloa atu ʻene tolopu ki kō. Toʻo hifo pē ia ai he Liahona, ʻosi ʻi ai ʻa Sione Niu ai. Tuku hifo ki lalo ki he toenga ko eni kau fōueti. Tuku mai ki mui. Unu mai. Pea mo Pino. Toenga ko e kau fōueti. Tuku ki mui kia Nela. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai Nela ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Unu atu ki ai ʻa Soane. ʻAmanaki. Popi hifo ki mui kia Viliami Leaʻaetoa. Kei Toloa he taimi ni ʻoku nau fakamaʻu ai he halfway. Viliami. ʻIo, tuʻu hafe. ʻO, ʻikai ke maʻu lelei pulu ʻe Soane. Toe vilo mai pē ki ai. Paasi mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Loseti. Tuku mai ki heʻene kapakau ki eni kia Sione. Lolomanaʻia. Lolomanaʻia. Saisaiti atu. ʻOupeni pē vaʻinga he taimi ni. Tuku ai ki lalo. Tuʻu hafe atu ai pē ʻa Tatafu ai. ʻEne leʻo kolo ʻa Sione kāinga. Tuku atu ki loto ka ʻoku ʻikai tautea ia ʻa Toloa. Hangē ko e māʻolunga e tali, ē. Tautea ia ʻa Liahona, toe tali māʻolunga. Unu atu ki ai ʻa ʻAmanaki, Soane. ʻE ʻAka Laine. Tataha mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. ʻIkai ke ʻauti ia. Haʻu ia hapo lelei atu pē Taniela mei loto. Mei heʻene 22 pē. Foki mai mo ia. Toe ʻakahi mai. ʻAkahi hangatonu pē ia. ʻIkai ke ʻakahi ki tuʻa. Toʻo hake ia ʻe Viliami. Leaʻaetoa. Mei heʻene 10. ʻAkahi ki he tafaʻaki ko. ʻAlu, ʻalu. ʻAi ʻene foʻi 5022. 5022 ia ʻa Viliami Leaʻaetoa. ʻA e hafe ko ia ʻa Toloa. Ko ia ʻe ʻunu atu ʻa Toloa ʻo line out ʻi loto, ʻi he mita 22 ko ia ʻo Liahona. Mita ʻe 10 tupu. ʻUnu atu ki ai ʻa Pita Tavake. Line out nounou pē ʻa Toloa. ʻUnu atu, homo toe kamata maʻu ʻe Toloa ka homo hifo pē ʻo toe maʻu pē ʻe Toloa. ʻUnu atu ki loto. Fakamaʻu ai. Pick and go pē he taimi ni e fōueti ko Toloa. Fute atu. Fute atu ki he laine tatao. ʻAlu atu. Puke pē he laine tatao he taimi ni. Tuku hifo ki lalo. Iop. Hiki e nima e fakamaau. Tuku tataʻo. ʻIo, toe aʻu ʻa Toloa ki he laine tatao. ʻO tataʻo. Hangē ko e teo, ko e tataʻo ia ʻa Toloa meia Kalaneti. Kalaneti Saumaki. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laine tatao, ʻo tataʻo. ʻUnu ʻa Toloa he taimi ni ʻo 12. ʻUnu ʻa Toloa 12. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Fatongia ʻaka pē ʻa ʻAmanaki Soane. ʻEne fai ʻaka. ʻOsi fotu e pulu. Anga mai, ʻakahi. Tō loto mai pē pulu, kae ʻikai ke hū. Ko e kalake pē kai ʻo Toloa 12. ʻE 7 ʻa Liahona. 12 Toloa, 7 ʻa Liahona. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he tau lahi ʻaho ni. Ka ko e semi-final eni, ko hai ʻe hū ke na final mo ʻAtele. ʻOsi tali mai ʻAtele ia. Ko hai ʻe mālohi heni, te na final mo ʻAtele. Haʻu ki he halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Liahona. Taniela naʻa ku ʻi ai. Taniela Fonua. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai, ʻosi talitali lea, ʻo toe knock on ai pē ai ʻa Tatafu. Kae tautea ia Liahona ia. ʻA Toloa kātaki. Tautea ʻa Toloa ko e vaʻinga ʻe knock on, ʻa e offside ia. ʻUnu atu pē ʻa Liahona ia. Tuʻu lelei ki he ʻaka. Ko e hā e lau? ʻIo. ʻUnu atu pē kia Taniela, ʻaka fakahū. Mei he tautea ko ia. Faingamālie eni ʻo Liahona, ke nau kiʻi tahaʻi hake ʻa e kai, ke ofi hake. He ʻoku kei faingamālie, kei toe lahi e taimi, kei faingamālie pē ʻa e tuʻu ʻa e kai ki he ongo timi fakatouʻosi. Taniela, ʻosi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui, mākaʻi lelei atu e kolo. Manga atu. ʻAkahi, ʻo, ʻalu, ʻikai ke ʻalu lelei ia. Tō e pulu ia ʻi lalo ʻo Ela 33076. Ela 33076. Ko ia ʻe foki mai ki he tolopu 22 pē ʻa Toloa. Foki mai ki he tolopu 22 ʻa Toloa. Pulu ena kia Viliami. Viliami Leaʻaetoa. Tolopu haʻu lalo pē tolopu ʻa Viliami ia. Liahona naʻa ku ʻi ai. ʻUnu atu pea mo e fōueti he taimi ni, fika 6 ena ko Tupou. Tupou Fanelua, taha ia e tokoni kapiteni ko ia ʻa Liahona. Popi mai ki mui. ʻUnu atu pea mo Pinomi. Tali ʻi ai. ʻOsi mono pulu ia ki he toenga ʻene kau fōueti. Tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻE Tupou. Tupou hafe eni ia. ʻA ia ko Tupou hafe ia, ʻoku Tupou palu ia. Liahona. ʻE foki ki loto pea mo ʻInoke. Tuku ai ki lalo. Tupou, tuku ki tuʻa. Meʻa Tupou pē ki he Tupou matatolu. Tupou hafe ki he Tupou matatolu. ʻAi ke. Tupou Hafe, tuku atu ki tuʻa, Nela. ʻUnu atu ki lunga pea mo Sione Niu. Takai ki fenga ke takai mai ki loto ki he tēkolo ʻa Sione, kae taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻUnu atu ai pea Pou. Tuku mai ki mui, ki heʻene kau fōueti ai pē, Roy. Roy Kaumāvae. Tuku mai ki lalo. Ofi atu ki he mita 22 he taimi ni. Haʻu kae homo e pulu mei he nima ko ia ʻo Pinomi. Knock on. Ko e te nau ʻai e knock on ko ia. Sikalamu ai ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa. ʻI honau mita 22 pē. Sikalamu ʻa Toloa honau mita 22. Tuʻu e kai, 12 ʻa Toloa, 7 ʻa Liahona. 12 ʻa Toloa, 7 ʻa Liahona. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Sikalamu eni ʻa Toloa, ʻi tuʻa pē honau mita 22, sikalamu ia ʻa Viliami Leaʻaetoa, hafe ia ʻa Toloa. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Viliami ʻalu ki he tafaʻaki ki kō, ʻosi ʻi ai pē ʻa Tatafu ai, ʻakahi mai ki mui. Holomui vave ʻaupito ʻa Nela ki mui. Foki mai mo e pulu, paasi ki heʻene kapakau ki kō. E tafaʻaki ko ē ki kō. ʻOsi ʻi ai ʻa Sam Kou ai. Tuku ai ki lalo. Kei tuku mai ki mui. ʻUnu atu pea mo Roy. Kau fōueti ko ia ʻa Liahona. Paasi mai ki tuʻa ki he kapakau. Pai, popi e pulu ki ʻolunga. Toʻo ia he fika fitu ko ia ʻa Toloa. ʻUnu atu mo ia. Kae toe knock on e pulu. Sione Siale. Meimei faingamālie ʻa Toloa ai. Lele mālie e masiʻi ko Sione Siale. Fika fitu ia ʻa Toloa he ʻaho ni. Pango ko e knock on. Kae toe kiʻi mānava lelei mai ʻa Liahona ai. Sikalamu ia ʻa Liahona. Mei honau mita 22 tonu pē. Pulu ʻa Tupou. Lī ʻe Tupou ki loto, takai ki tuʻa ko e sikalamu, tuku mai ki he tautoʻa ki tuʻa, Nela. ʻAno pick up mei lalo, ʻa e paasi. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. ʻUnu mai kapakau ko ia ʻa Toloa mei kō. Lele mai ʻene kiʻi ʻaka fakatō mai ka nau taufetuli mai ki ai. Tō pulu mafua ki ʻolunga. Toe ʻunu mai pē ki ai. Popi e pulu kae ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu lelei. Knock on ʻa Liahona. Faingamālie ʻa Toloa he taimi ni. Advantage. ʻI he mita 5. Mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻo Liahona. Haʻu e pulu ki mui. ʻAlu atu pea mo ʻAtonio. Kae homo e pulu mei hono nima ʻo knock on. ʻAlu leva ia Tautea. ʻUnu leva ia Tautea. Vaʻingaʻi ʻa e knock on ʻe Liahona. Ko ia tauteaʻi leva ia. Mita 5 pē. Tukuʻi mai pē ia ki tuʻa e ʻAmanaki. ʻI he line out. ʻE ʻunu atu ai pē ʻa Toloa line out he mita 5 ʻo Liahona. ʻUnu atu ʻa Toloa line out he mita 5 ko ia Liahona. Tuliki Tokelau Hihifo eni. Pita Tavake. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe ʻAlesanga. Mapelu atu ki ai. Tekeʻi atu e fōueti ko ia ʻa Toloa he taimi ni kae taʻotaʻofi mai Liahona. Holoki mai. ʻI he tuliki ko e tafaʻaki ko eni. Mapaki mai ki ai pea mo Tavake, Pita. ʻIkai. ʻIkai pē ke aʻu. Hā e lau, toe tautea pē. ʻIo, tataʻo. ʻAi e tataʻo ia. Ko ia, foaki pē tataʻo. Toloa. Ka ko e fika valu ai pē ia ʻa Toloa. Ko Sailoki ʻAisea. E laini tataʻo, tataʻo ʻa Toloa. Toe ʻunu e kai ʻa Toloa ia he taimi ni ʻo 17. ʻUnu e kai ʻa Toloa 17. Toe ʻa e ʻaka meia ʻAmanaki. Kei tuʻu faingamālie pē kai ia. Tatau lōua pē ongo timi. Ka Ka ko ʻAmanaki, ʻalu atu, homo, tō e pulu ia ki lalo. Havili, toe pē kiʻi lau sekoni naʻa taʻeʻaonga ʻene ʻaka. ʻAlu atu ʻAkahi. ʻIo, ʻikai pē ke hū e ʻaka ko ia, ʻalu hake pē kai ʻo 17 ki he 7. 17 ʻa Toloa, 7 ʻa Liahona. Tau hifohifo atu tautolu ke mālōlō. Tau hifohifo atu ai pē ke mālōlō. Foki mai Liahona ki halfway. Ke restart mei ai. Taniela. Tolopu māʻolunga mai ʻe Nela, haʻu. Talitali atu pē mei ai ʻa ʻAmanaki, Soane, haʻu, tēkoloʻi atu ki lalo. Loto 22 pē eni ʻo Toloa ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku atu ki mui. Unu mai ki ai pea mo e fōueti pē ena ʻa Toloa ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Kae tauteaʻi ai ʻa Toloa ia. Ko ʻenau tākoto atu ʻa kinautolu ia he tēkolo mo e ruck. Tuʻu lelei ʻaupito ki he ʻaka. Hangatonu ki he loto kolo, ʻi loto he 22. ʻIo, fili ai pē ʻa Liahona ke nau ʻaka fakahū ai pē. Faingamālie lelei, kei faingamālie pē taimi, mahuʻinga he taimi ni e poini. Lava pē ke tātānaki pē poini ia ʻi he tautea. Mo e tolopu, ngaahi ala meʻa pehē. Ka ko e faingamālie ena ʻo Liahona, ʻaka tautea, Taniela, Fonua. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Manga atu, ʻAkahi. Tau he pou hifo ki lalo, ʻoni pē vaʻinga he taimi ni. ʻOsi toʻo mai Toloa ka kuo aʻu atu ki he tēkolo ia ʻa Liahona. Mita 5 ena ki he laini tataʻo pē ko ena ʻa Toloa. Tuku mai ki mui ki he tafaʻaki ko eni. Sione Siale. Tēkoloʻi ai pē ia ʻi he lalo kolo pē. Tuku hifo ai ki lalo. Kei Toloa pē. Feinga Toloa ke nau fakaʻataʻatā mai pulu mei honau tuliki. Viliami, ʻikai ke ne paasi ka ne pomuʻi mai ki mui. ʻOsi ʻunu atu ʻa Taniela mei mui. Toʻo e pulu, paasi mai ki he tafaʻaki ko eni, ki heʻene senitā ko ia he tafaʻaki ko eni. Popi hifo ki lalo kia Sione Niu. Sione Niu, Liahona ena ʻoku nau counter attack atu he taimi ni. ʻI he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Tuku ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ia ʻa Tohi. Tohi ke ne kapakau ki tuʻa. Hangē ka tau ne ʻalu e foʻi paasi ki muʻa. Pe ko e knock on. ʻI ai e faingamālie ia ʻa Toloa. ʻI he sikalamu. Tuʻi hangatonu mai pē loto fōueti e fōueti ko ia ʻa Toloa. Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu ʻi honau 22. Tuku ki mui, ʻano ʻAkahi māʻolunga mai ia ki mui ʻe Sione Kāinga. Toe hapo knock back pē. Pē fakamaau knock back pē ʻa Liahona. Tuku mai heni ki he tafaʻaki ko eni. Hū mai pē ia e leokolo ko ena ʻa Liahona ena ʻalu atu ai pē Sinimani. Sinimani ena. Toe saiti pē. Popi hifo ki lalo. Mita 22 ena toe foki mai pē vaʻinga ki he mita 22 ko ia ʻa Toloa. Liahona ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Tuku mai ki mui. ʻUnu atu ki ai pea mo Pinomi. Tali ʻe tuku mai ki mui. Toloa, popiʻi mai ki mui ʻe Viliami Leaʻaetoa. Tō e pulu mafua ki ʻolunga ʻi loto mita 22, holomui ki ai ʻa Taniela. ʻOsi ʻalu atu e foʻi toko ua ia ʻa Toloa ki ai. ʻAkahi atu ai pē ki he ʻauti ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻE Taniela. Ko ia te nau ʻunu atu ki ai ʻo laini ʻauti. Ka ko e pulu ʻa Toloa. Laini ʻauti ʻa Toloa. Laini ʻauti ʻa Toloa ʻi he mita 10 ko ia ʻo Liahona. Pita. ʻAlu hake pea mo Siale, Sione Siale, tuku hifo ki lalo. Mapelu atu ki ai e fōueti he taimi ni. Nau ʻunu atu e molo, feinga Liahona ke nau holoki e molo ki lalo. Tuku hifo ki lalo, kei puleʻi pē ʻe Toloa. Viliami, ʻi ʻunu nounou atu ai pē ia Hiapo, he Hiapo. Viliami ena ʻunu mai ki ai, haʻu kia Soane. Vave ʻaupito e tauhoa ia ʻa Liahona. ʻUnu mai toki pick up atu he tafaʻaki ko eni. Haʻu ki he leokolo, taliʻi, ʻIkai ke ʻi ai ha pulu ai, kae knock on e nima. Naʻe ʻuluaki knock on. ʻA ia, ʻe toe mole e faingamālie ʻo Toloa. ʻUnu mai Liahona ke nau sikalamu ai. ʻUnu mai Liahona, nau sikalamu ʻi he tafaʻaki halfway pē ko eni ʻo Liahona. Ka ko e pulu ia ʻa Tupou maʻa Liahona. Tupou, lī ki loto, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Tuku ki tuʻa ki he tautoʻa, Nela. ʻAlu atu kia Sione Niu. Sione Niu, kiʻi tamiloi kae hangatonu ʻa Sione Niu ki loto. ʻAtā ʻaupito, ʻatā ʻaupito ʻene lele, toe pē Leokolo, taliʻi mai ia ʻe Kāinga. Leokolo ko ia ʻa Toloa, tuku hifo ai pē ki lalo. ʻUnu atu ai pē ʻa Liahona ke nau fakamaʻu ai pē ʻi he mita 22 ko ia ʻo Toloa he taimi ni. ʻAlu e foueti, toʻo atu ʻe ʻAtunaisa. Tuku ki lalo, tuku mai Tupou ki tuʻa. Tolongi lōloa mai Pinomi ki heni ki heʻene kapakau ko eni, ko e aʻu fakataha pē kia Tosh, pea mo e tau ʻa e tēkolo knock on. ʻI ai e faingamālie ʻo Toloa. ʻUnu mai ki ai, tuʻu hafe mai pē ki ai ʻa Pita. Tuku atu ki loto, ko ʻene fika valu ena ʻoku ʻunu mai mo ia ki ai. Toloa Sailoki, fakamaʻu. Tuku atu ki mui, ʻamanaki ko kātaki ko Viliami Leaʻaetoa ena. ʻAkahi tō ʻo teka ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻI he tafaʻaki laine ʻauti ki kō. ʻAuti. ʻOku ʻi ai e tokotaha e timi ko ena ʻa Toloa ʻoku ne tokoto heni ʻi loto malaʻe. Fai ki ai e tokanga he taimi ni ʻe Merrick ʻi loto malaʻe heni. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e taimi ʻa e fai e tokanga. ʻE tau ko e kapakau ko ena ʻa Toloa e tafaʻaki ko eni ko Lolomanaʻia. Ko ia ʻoku tokoto ko eni. Fai ki ai e tokanga ʻa Merrick, kiʻi taʻofi e taimi ai. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa ʻetau sponsor. Mālō, fakamālō atu ai pē ki he CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua kia Polotu Pāunga pea mo e Mia. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē heni ki he pule ko ia ʻo e Tisa Insurance ʻi heni, ʻa ʻIlaivaha Tove, pea mo e kautaha maluʻi ko ia e Tisa Insurance. Fakamālō atu ai pē heni kia ʻAlo Maileseni, pea mo e Poate Taulanga. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō kia John Paul Chapman, pea mo e Pacific Timber and Hardware. Pehē foki ʻa e fakamālō ki he fale ʻaisikilimi ko eni, ʻa e Sugar Top Up Ice Cream, ʻi Kapetā heni. Pea pehē foki e fakamālō kia Raymond Fifita, pea mo e poupou ki he timi ʻa e Kolisi Tonga. Ko ia, ko e ʻuhinga e poupou kia Ray, ko e uike ni, mo e uike kahaʻu, ko e fainolo, talitali meia ʻAtele ai. Hoko atu e vaʻinga. Ko e laine ʻauti ʻa Liahona. Tohi koula. Haʻu e pulu, ʻikai ke hangatonu e lī. Puna pē ʻa Ieni Maunga ʻo maʻu. Ka mahino naʻe kiʻi kakapa mai ia ki hono tafaʻaki ki Liahona. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Fili ʻa Toloa, fili ʻa Toloa ke nau sikalamu. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu. Vahaʻa ai pē halfway mo e 10. Tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Ke tau ʻunuʻunu atu ai pehē ke tau fakaofiofi atu. Tau hifohifo atu ke mālōlō. Tuku mai ki mui. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai e kāinga. ʻOsi talitali lelei atu pē mei ai ʻa Taniela ia. Mei heʻene 22. Lele mai ʻo ʻakahi fakatō mai ki he tafaʻaki ko eni. Lolomanaʻia ena ʻoku holomui ki ai e kapakau ko ia ʻa Toloa. Paasi ki loto kia ʻAmanaki, ki heʻene fesi. ʻAkahi ʻAmanaki ki tuʻa, ʻai ʻene foʻi 50 22. Yep. Foʻi 50 22 ʻa ʻAmanaki Soane. Ka ʻoku toe ofi atu ange ia ki he laini tataʻo. ʻAlu atu ia ki he mahalo ko e mita ʻe 8 ki he laini tataʻo. Tuliki ki kō. ʻA ia ko e tuliki tokelau hahake. ʻAka lelei ʻaupito ʻa ʻAmanaki. ʻUnu atu ʻa Toloa ke nau laini ʻauti. Ofi ʻaupito ki he laini tataʻo he tafaʻaki ki kō. Ofi ki he mita ʻe 5. Pulu ʻa Pita Tavake. ʻIa Pita, toʻo lelei foki pē ia ʻe Kalaneti. Mapelo atu ki he fōueti ko ia ʻa Toloa, nau kiʻi ʻunu atu, ʻunu atu, ʻunu atu. Feinga Liahona ke nau taʻofi, feinga ke nau tekelele ki tuʻa ke ʻauti, ʻo ʻauti. ʻIo, tekelele pē ki tuʻa ke ʻauti ʻo ʻauti. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe laini ʻauti ʻa Liahona ʻi honau mita ʻe 5. Laini ʻauti ʻa Liahona honau mita ʻe 5. Pulu ia ʻa Tohi Koula ai pē. ʻA ia kiate au laini ʻauti nounou pē ʻa Liahona heni. ʻUnu atu ki ai, tolongi mai, ʻova mai ia ki tuʻa. Ki he tafaʻaki ko eni, toki pikapu mai ai ʻe Liahona, ʻe ʻInoke, tuku hifo ki lalo. Popi mai ia ki mui ʻe Tupou. Haʻu, nau toe puna hake pē ki ai ʻo knock on. Knock on ai ʻa Liahona. Ki he puna hake ko ē ki he pulu. Ki he hapo e pulu. Toe knock on atu pē ʻa Liahona ʻi honau mita ʻe 22 pē. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe ʻunu atu ai pē ʻa Toloa ʻo sikalamu. Sikalamu ʻa Toloa ʻi he mita 22 ko ia ʻo Liahona. Ofi ʻaupito ki he tafaʻaki laini ʻauti fakahahake. Ka ko e laini sikalamu ia ʻa Viliami. Tuʻu e kai 17 ʻa Toloa, 7 ʻa Liahona. 17 ʻa Toloa, 7 ʻa Liahona. Tau hifohifo atu eni he konga ʻuluaki pē. Kuo malele ʻa e fōueti ia, teʻeki ai ke lī e pulu ia. ʻOku ou fakatokangaʻi he poupou. ʻI ai e kau poupou ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e fānau ako, ko Liahona. Ko e poupou ki ai ko e kau kolisi tutuku pē mo e mātuʻa. ʻIkai ke ʻasi ha fānau ako heni. ʻIkai ke tolongi lōloa mai ʻe, ʻio, ʻalu atu. Kavale, ʻalu ki mui. Fakatokolahi mai mo Kāinga. Kāinga, toe ʻene kapakau eni. Ko Lolomana ia kae ʻalu hifo ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Tataʻo, Sione Kāinga. Ko e leʻo kolo ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e laku mālie ʻetau tuaʻā. Ko e ʻunu ʻa Toloa he taimi ni ʻo 22. ʻUnu ʻa Toloa 22. ʻUnu ʻa Toloa 22. Kei 7 pē ʻa Liahona. Kei konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Toe ʻa e ʻaka meia ʻAmanaki. ʻUnu atu ʻAmanaki. ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻO hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua. ʻUnu hake ʻa Toloa 24. Kei 7 pē ʻa Liahona. 24 ʻa Toloa. Kei 7 pē ʻa Liahona. Tau ʻunu atu pē ko e mālōlō ia. Mālōlō ia ʻo e tau lahi ko eni. 24 ʻa Toloa, kei 7 ʻa Liahona. Fakamālō ia pē foki ʻetau kau sponsors. Fai fakamālō makehe ʻi he CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Polo Tupaunga mo Mia, mālō e tokoni. Fakamālō atu pē kia ʻIlaivaha Tōvehi, pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō kia ʻAlo Maileseni mo e Poate Taulanga. Fakamālō kia John Paul Chapman, pea mo e Pacific Timber and Hardware. Fakamālō ai pē foki ki he Sugar Top Up Ice Cream ʻi Kapetā. Pea pehē foki fakamālō kia Raymond ʻi Fifita, pea mo e kau poupou ʻa e Kolisi Tonga, mālō e poupou ʻi he sponsor. Tau toki foki mai he konga ua, mālōlō, Toloa 24, Liahona 7. Fakafofongaʻi kitautolu, pea ʻikai ngata ai, tuʻuaki honau talēniti, ko e hā ko ʻenau kahaʻu, naʻa maʻu ai haʻanau moʻui. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē, ʻoku kau atu ki ai mo e tour ʻa e under 16, ʻofa ʻa e Minisitā ʻo e MIA, kau mai CEO, sponsor e tour ko eni hangē ko e anga maheni ʻoku fai he taʻu kotoa pē, ʻoku tau fai e talanoa ki ai, pea tau ʻamanaki lelei ʻe fakahoko e tour ko eni ʻi he funga ʻo e meʻaʻofa, foaki ʻe he MIA, Minisitā ʻo e MIA pea mo e Potungāue. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kau tauhi fānau, fakatauange ʻe hoko ʻetau fiefia he ʻaho ni, ko e meʻa pē ia ke langilangiʻia ai hotau ʻEiki. ʻOua naʻa hoko e vaʻinga ʻetau fānau he ʻaho ni, ke ne hanga ai ʻe Sētane ʻo ikunaʻi tautolu ʻo tau iku ai ki ha faingataʻa ʻoku lahi ange. Mahuʻinga pē ngaahi timi ʻetau fānau, ko ʻetau fānau kotoa pē ʻoku ʻi loto. Ko e taha fānau ia heni kehe, fānau kotoa pē ʻa tautolu. Tau fiefia he ikuna, pea tau fiefia mo kinautolu ʻoku ʻikai ke ikuna. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō, tau ʻunu atu pē heni ki he konga fakaʻosi. Konga fakaʻosi ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Toloa mo Liahona. Kick off ʻa Toloa mei he tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi atu ʻe Liahona he tafaʻaki fakatonga. Mālōlō foki, Toloa ko e 24, Liahona ko e 7. Tolopu māʻolunga atu ʻe Viliami. ʻUnu atu kae ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne toʻo lelei pulu maʻa Liahona. Kae knock on. ʻO ia ʻe ʻunu atu ai pē ʻa Toloa. ʻI lahilahi e fanga kiʻi fehālaaki ikiiki pē ʻa Liahona. Makatuʻunga ai, ʻikai ke ʻi ai hanau faingamālie. Ka ko e taimi ʻoku nau ala ai ki he pulu, ʻoku faingamālie. Ka ko ʻenau fanga kiʻi fehālaaki, ʻoku toe mole ʻenau ngaahi faingamālie ai. Sikalamu ʻa Toloa ʻi loto he mita 22 ko ia ʻa Liahona, tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe, ʻa ia ko e tafaʻaki fakatonga eni. ʻUnu atu ki ai ʻa Viliami Leaʻaetoa, sikalamu ʻa Toloa. Lī ki loto, tekelele mai ʻe Liahona. Tekelele ʻe Liahona ʻa e sikalamu ko ia ʻa Toloa, ʻo holomui ki mui. Pea free kick, tautea free kick pē. Tepiʻi mai pē ia ai ʻe Liahona, ʻunu mai ki loto, pea mo ʻInoke, tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa he taimi ni. Haʻu mai ki tuʻa, ko e kiʻi fakatokolahi mai ki ai pea mo e senitā ia Samuela. Samuela, tuku ki lalo, toʻo atu ʻe Tupou, mono ki loto, ʻunu mai mo Roy. Roy, ʻunu mai kia Tupou. Nounou atu pē ki heʻene kau fōueti. ʻAlu, tolongi lōloa ki tuʻa, ki heʻene tautoʻa ki tuʻa ʻosi ʻunu hake kia Samuela. Mei he tafaʻaki ia ki kō. Toʻo e pulu ai, tuku fakilalo. Vave ʻaupito e ʻunu ʻa Samuela mei he tuliki ko eni ki he tuliki kō. Tuku mai ʻe Tupou ki mui, ʻunu atu, pea mo ʻIeni. Tuku fakilalo halfway, feinga Toloa ke toʻo e pulu he tēkolo ko eni. Kae kei maʻu pē ʻe Liahona. Tuku mai Tupou, ʻunu atu pea mo Maki. Maki Vaka. Popi hifo ki heʻene huka kia Tohi. Tuku mai ki tuʻa, Nela. Takai mai he tafaʻaki ko eni pea mo Sione. Ko e tēkolo ia homo e pulu kae tautea ʻa Toloa ko e tali māʻolunga. Ia Sione Niu. Tepiʻi atu pē ia ʻe Roy, ʻalu atu. ʻIo ko Roy, kau māvae ia. Homo e pulu ʻo ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ʻa Toloa. Toʻo hake ia ʻe ʻAmanaki. Toe toʻo atu ʻe, ʻo, toe kiʻi ngāngāhi toʻo ʻa Sione Kāinga. ʻO knock on e pulu mei hono nima. Leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. ʻA ia ko e lave, ko e fanga kiʻi fehālaaki ikiiki pē. Mole ai e faingamālie, ʻunu atu ʻa Liahona ia ke nau sikalamu mita ʻe 10. ʻUnu atu ʻa Liahona ke nau sikalamu he mita ʻe 10. Ki he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa. Meimei hangatonu pē ki he loto kolo. Loto mālie pē. Ka ko e pulu ia ʻa Tupou. Pulu ʻa Tupou Palu. Sikalamu ʻa Liahona. Lī ki loto ʻe Tupou. Vave ʻaupito hono toʻo ʻe Tupou. Tuku ki tuʻa, ʻosi ai ʻa Taniela. Taniela haʻu ki mui kia Samuela. ʻI fakalaka ʻene paasi mei heʻene sekeni kia Samuela. Toe ʻunu atu pē ki he tafaʻaki ko ē, Tupou, tuku mai ki loto. ʻInoke. Haʻu. Kei Liahona pē taimi ni nau kiʻi ʻunu atu. Nau ʻi loto pē he mita 10 pē. Tuku mai, haʻu ki he tautuaʻa. Kiʻi tamiloi ʻa Nela, toki tuku mai kia Sione Niu. Haʻu ki heʻene kapakau ko eni kia Sam Coe. Taliʻi ai ki he ʻauti. ʻA ia naʻe tau ai ʻa Toloa. ʻA ia ʻuhinga ia ʻe toe line out pē ʻa Liahona ia ai. ʻUnu atu ki ai ʻa Tohi. Tohi Koula. Line out kakato pē ʻa Liahona he taimi ni. Ko ʻenau faingamālie ena ke ne mita 5 pē, ki he laini tataʻo. ʻUnu atu, tuku hifo lelei pē ʻa Liahona. Fakamaʻu ai e fōueti ka nau tekeʻi. ʻAlu atu. Holoki ia ki lalo. Holo pē ia. Tuku mai ʻe Tupou ki tuʻa. Nela. Sione Niu. Tamiloi ka feinga ke hū ki loto. Maʻu he tēkolo ʻuluaki toe. Fute atu pē ʻo lele atu. Kei ʻi ai kae tauteaʻi ai ʻa Toloa. Ko e tāmateʻi e ʻuluaki. Tauteaʻi ʻa Toloa ko e tāmateʻi e ʻuluaki. Kae lau. Pou ena ʻoku ʻi ai. Tupou hafe ena ʻoku ʻi ai. Tepi. ʻIo, ʻalu fakalaini ʻauti ia. Toʻo lelei pē ia Liahona. Ian, tuku foki lalo. Faʻu pē ʻa e molo ai. ʻAlu atu, ʻalu atu e molo kia Liahona. Laini tataʻo ena. Molo ʻa Liahona. Holoki atu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo. Tuʻu hake pē pulu ia mo Liahona. Ko ʻenau aʻu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu pē ʻa Liahona ki he laini tataʻo. Foueti ia. ʻAlu fakafoueti pē ʻa Liahona ko Maki, Maki Vaka. Naʻa ne fakaaʻu e tataʻo ko ia maʻa Liahona. Unu hake kai ʻo Liahona he taimi ni ʻo 12. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 12 Liahona, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Fuofua poini e konga hono ua. Tataʻo ʻa Liahona. ʻE kiʻi fetongi e ʻaka kia Tupou. ʻA ia ko Tupou eni te ne fai e ʻaka maʻa Liahona. 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Unu atu ʻa Tupou ʻakahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 12. 12 Liahona, 24 ʻa Toloa. 12 Liahona, 24 ʻa Toloa. Foki mai ki halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Foki mai ki halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Viliami Leaʻaetoa ʻi he halfway. Taimi tatau kei tuʻu e vaʻinga, ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ʻa Toloa, ʻoku kei ʻi he laini tataʻo ia, fai ki ai e tokanga ʻa Merrick. Ko eni ʻoku ngali faingamālie mai pē. Ko ʻenau kapiteni. ʻIo, kapiteni ko ia ʻa Toloa. ʻAi ke faingamālie. Tuku ia tai pē ia ʻe Viliami ki he tafaʻaki ki kona, puna ki ai. Ko e nima ʻo e Toloa naʻe ʻi he pulu. ʻIkai? Liahona pē ia. Ka kuo ʻalu e ʻauti. ʻAuti ki tuʻa, toe ʻunu tai pē ʻa Toloa ke nau laini ʻauti ai. ʻI he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻo Liahona. ʻUnu atu ʻa Toloa, nau laini ʻauti he veʻe mita 22 ko ia ʻa Liahona. Tafaʻaki laini ʻauti ki kō. Pulu ai pē ia ʻa Pita. ʻOva lī ia, maʻu ia ʻe Liahona. ʻUnu mai Liahona he taimi ni. Fakamaʻu ai ʻenau tolo e pulu. Tuku mai ki mui. Roy. Haʻu. Tuku ki lalo. Tuku mai ʻe Tupou ki tuʻa. Samuela. ʻIo. Toe tuku mai ki heʻene kapakau ko eni ai pē kia Sam Coe. Tali ia, toe fakafoki ki loto kia Samuela. Kae, ʻio, kei ʻoni pē. Tupou, tuku atu ki loto. ʻUnu hake ki muʻa pea mo ʻIeni. Liahona, ʻi he mita 10 ko ia ʻo Toloa, hangē ʻoku kiʻi moʻui e vaʻinga Liahona he konga ua. Tuku atu ʻe Tupou ki tuʻa. ʻAlu e laku. Tolongi lakalaka ki tuʻa ki he tautoʻa, ʻosi ʻi ai pē mo e foueti ai. Ko ʻInoke. Pasi ki heʻene ki tuʻa. ʻInoke. Saisaiti mai ki loto. Hao ai pē. Hao ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo. Ia, ʻa Liahona ki he laini tataʻo. ʻO toe tataʻo ʻa Liahona ia. ʻA ia tau ko Joshua. ʻIo, Joshua Tupou. Joshua Tupou. Ko e Fakaaʻu ʻa Liahona ki he laini taʻotaʻo, taʻotaʻo. Vave ʻaupito e fetongi tuki Tulikai ʻa Liahona. Toe ʻakahi pē ia ʻe Tupou ʻo hū. ʻA ia toe ʻunu he taimi ni e kai ʻo 19. ʻOku ʻunu e kai ia he taimi ni, ʻoku oma ʻaupito e Tulikai ia ʻa Liahona. 19 ki he 24. Kuo tuʻu faingamālie ʻaupito e kai ia maʻa Liahona he taimi ni. Tatau pē mo Toloa, tuʻu faingamālie lōua pē. Neongo ʻoku kei taki pē ʻa Toloa, ka kuo ʻunu hake e kai he taimi ni ʻo 19 Liahona, 24 Toloa. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Foki mai ki he halfway e drop kick off mei ai ʻa Toloa. Viliami ʻe fai e drop kick off maʻa Toloa. Tolopu lōloa ʻe Viliami ki he tafaʻaki ko. Holomui ki ai ʻa Samuela. Tuku mai ki loto kia Tupou. Pamuʻi ʻe Tupou ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. ʻAlu atu ʻaute atu ki he halfway. ʻAute atu ki he halfway tafaʻaki ko. ʻA ia ko e line out pē ia ʻa Toloa. Line out pē ia ʻa Toloa. Tafaʻaki halfway pē ko ena ʻa Toloa. ʻUnu atu ki ai ʻa Pita. ʻE line out ko ena ʻa Toloa. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha, ʻalu hifo e pulu ia. Ko ia, ka naʻe knock on ʻa Liahona ia. ʻA ia ko e knock on ʻa Liahona. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe sikalamu ʻa Toloa ai. Sikalamu ʻa Toloa ʻi he halfway. Tafaʻaki ki kō e malaʻe ofi ia ki he line out ki kō. ʻA ia ko e line out fakahahake ia. Sikalamu ai ʻa Toloa. Tautea ʻe he fakamaau ʻa Liahona. Tepiʻi vave mai pē ʻa Viliami. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu. ʻOku ʻi ai ʻa Loseti. Loseti. Teʻeki ke ne saiti e tēkolo. Tēkolo ia atu ki lalo. ʻIkai ke tukuange e tēkolo. ʻIo, tautea ʻi ai ʻa Liahona, ʻikai ke tukuange e tēkolo. Tautea ko eni he mita 10 ko ia ʻa Liahona. Ofi mai ki he line out ko eni, ʻunu mai ki ai ʻa ʻAmanaki ke ʻaka laine. Tukuʻi mai ki tuʻa, haʻu ʻauti lelei mai ki he mita ʻe 5, ofi pē ki he mita ʻe 5. ʻI loto pē he mita ʻe 10, ʻi he laine tataʻo ko ia ʻa Liahona, tuliki Sanitelū eni. ʻUnu ki ai ʻa Toloa ke nau line out ai. Pulu ia ʻa Toloa, Pita Tavake. ʻUnu atu, tepiʻi hifo ia ʻa Liahona, ʻalu ki he laine tataʻo. Toʻo mai ai, kae kei maʻu pē ʻe Liahona he taimi ni honau mita ʻe 5. Feinga Liahona ke fakaʻatā e pulu. Hano pamuʻi māʻolunga mai ia ʻe Taniela. Haʻu ʻo ʻauti mai pē ia ʻi loto pē he mita 22 pē. ʻAuti mai pē ʻi loto he mita 22 ʻo Liahona. Line out ko eni grandstand. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe toe line out atu ai pē ʻa Toloa ai. Toe line out atu ʻa Toloa. Pita ʻalu atu. Tuku lelei hifo pē ia ai ʻe ʻAlesanga. Mapelu atu ki he toenga ko ia fōueti he taimi ni. Kiʻi tekeʻi atu. ʻUnu atu. Feinga mai ʻo ʻosi e tautea ʻa Toloa he taimi ni. Mapaki atu e tafaʻaki ko eni. Pea mo Pita. Tuku hifo ai ki lalo. Tautea. Tautea ia Liahona. ʻO e ʻalu mei he tafaʻaki. Hū mei he tafaʻaki ko ia molo. Pulu ena ʻoku ʻia Viliami. Tukuʻi mai pē Viliami ki he tuliki, ki he line out. ʻUnu mai ʻa Toloa, ke nau line out he mita 5. ʻUnu mai ʻa Toloa, ke nau line out he mita 5. Pulu ia ʻa Toloa. Line out he mita 5. Liatu, toʻo lelei pē Sione Siale. Papaki mai mo e fika 8 he taimi ni ki loto, Sailoki. Popi hifo ki lalo ki heʻene fika 4 kia Alesanga. ʻOku vave ʻaupito e tau hoa ia Liahona ki ai, tau ʻunu atu pē ki loto. Viliami, fakatātā e pulu, tukuʻi mai, ʻunu atu pea mo kapiteni ena, Pita. Toe teke lele mai he tēkolo ki mui, popi mai pulu ia ki tuʻa. Takai mai he tafaʻaki ko eni, pea mo ʻenau matatolu ko ia ko ʻAtonio. Toe tēkolo ʻo popi ki tuʻa kae tautea ʻa Liahona ia. Tautea ia Liahona. Fiemaʻu e fakamaau e kapiteni. ʻI talanoa ki he kapiteni ko ia ʻa Liahona kia Taniela. Ngalingali ko ha ngaahi maumau lao kuo toutou hoko. Ko e fakatokanga ia. Tautea ko eni mita 5 ai pē, ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. Tepiʻi pē ia ʻe ʻAma Viliami, ʻalu ki tuʻa, tolongi lōloa ki tuʻa. Toki holomui mai ki ai ʻa Loseti. Toʻo fakataha pē ka kuo ʻosi aʻu ki ai e tēkolo, ʻosi ʻi ai pea mo e tautea ia ʻa Toloa he taimi ni. ʻOsi ʻi ai pea mo e tautea ʻa Toloa. Tuku mai ki tuʻa. Viliami, monoʻi mai kia Hiahiapo. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu mai pē kia Viliami. Nounouʻi mai pē. ʻAlu atu pea mo ʻAtonio. Fute pē kae toe tekelele mai ki mui. ʻAlu fakaholomui pea Toloa. Toʻo e Kalaneti. ʻUnu mai mo ia. Toloa pē taimi ni ʻoku kei ʻi ai e pulu. ʻUnu atu kia Viliami. Nounouʻi atu pē ki heʻene kau lele pulu pē ko ia ʻa Toloa. Viliami, haʻu ki mui. ʻAlu atu. ʻOva, faoa paasi. Faoa paasi, kae foki mai ki he tautea. Ko e offside. Offside ʻaupito ʻa Liahona. ʻO ia, foki mai ki he tautea. Offside ʻa Liahona. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau ʻaka fakahū ai pē mei ai. ʻE vahaʻa ʻe 10, ofi ki he 10. ʻE vahaʻa ko ia mo e 22 ko eni ʻa Liahona. Tafaʻaki ki kō e malaʻe. Feinga ke fakafekiki ʻa Liahona, kapiteni ena ʻoku ʻi ai, ʻi he fakamaau. Ka kuo ʻosi tuʻu e tuʻutuʻuni ia, ko e tautea. ʻAmanaki ena ʻoku ʻi ai ke fai ʻaka tautea maʻa Toloa. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Manga mai, ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū. Hapo lelei mai pē mei loto. Kae pehē ʻe he fakamaau, ʻo leva, tolopu 25. Naʻe ʻosi ʻova ki tuʻa, ē? Naʻe ʻosi ʻova ia, hapo mai mei tuʻa ia. Ko ia foki mai ki he tolopu 22 ʻa Liahona. Tolopu 22 ʻa Liahona, mei he mita 22. ʻOsi ʻi ai ʻa Taniela ai. Tolopu lōloa mai ʻe Nela ki mui. ʻOsi tali mai pē mei ai ʻa Sione Kāinga. Lele ʻa ʻene foʻi ʻaka fakatō ki he tafaʻaki ko. Foʻi fehālaaki ʻe taha ʻa Toloa. ʻAkahi ia ʻova ki tuʻa, ʻaka ia ʻi tuʻa ia he 22. Foki mai ki he meʻa naʻe ʻaka mei ai ʻa Sione. ʻE line out ai ʻa Liahona, mita 10 ko ia ʻa Toloa. Mita 10 ʻa Toloa. ʻE line out ai ʻa Liahona. Tafaʻaki line out ia ki kō. Timi ko ē ʻoku ivi lahi, mo kei maʻopoʻopo ʻene fakakaukau. Timi ia ʻe faingamālie. Ngalingali kuo fetongi e kapakau ko eni ʻa Liahona naʻe toki tataʻo ko eni. Joshua. Joshua Tupou, ko eni kuo fetongi ia ki tuʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē feʻunuʻaki he tautoʻa ko ia ʻa Liahona. Ka ko e Laine ʻauti ʻa Toloa. Laine ʻauti ʻa Toloa. Unu hake, toʻo lelei hifo pē ai ʻe ʻAlesanga. Mapelu atu ki ai e fōueti ko ia ʻa Toloa. ʻOsi ia Pita he taimi ni e pulu ʻi he tuʻa ko ia e molo. Viliami, ʻano pomuʻi mai ki mui, ʻunu mai ki muʻa ʻa Taniela, kae haʻu e pulu ki ʻa kātaki, masiʻi ko ena ko Sione Niu, ē. Foki ki he nokoni. ʻA ia ko e nokoni ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Toloa. Nokoni ʻa Liahona, pulu ʻa Toloa. Sikalamu eni, ʻi he vaʻa ʻe halfway mo e 10 pē ko eni ʻa Liahona. Ko e fetongi ʻa Toloa. Fakatokangaʻi ki heni ʻoku ʻi he fika 23. Ko fika 23 ko ia ʻa Toloa. ʻOku ʻunu ki loto ko Heneli Taukapo. ʻA ia ko e fetongi hangatonu pē ia pea mo Sione Kāinga ʻi he leʻo kolo, ē. Heneli Taukapo, fetongi mo Sione Kāinga ʻi he leʻo kolo. Ka ko e sikalamu eni ʻa Toloa ʻi he tafaʻaki halfway ko ia ki Liahona. Hili ki loto ʻe Viliami, toʻo mai he tafaʻaki ko eni ʻe Sailoki. Viliami, haʻu, hū hangatonu ki loto pea mo Loseti kae vave ʻaupito hono fakamaʻu ia he tēkolo. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, tuku. Feinga ʻa Liahona ke nau ruck e pulu ki mui. Ka tauteaʻi ai pē ʻa Toloa. Tauteaʻi ai pē ʻa Toloa ai. Tepiʻi vaveʻi mai pē ia ʻe Liahona. ʻUnu mai ki muʻa pea mo ʻUsai, kau fetongi ʻimpeki ʻa Liahona hena. ʻOku ʻi ai ʻa Feʻao Fakahokotau ai. ʻOsi loto ia. ʻAi ke ʻalu e laku ke tau toʻa ki tuʻa he taimi ni. ʻA Liahona. Halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Liahona. ʻOku ʻi ai e pulu, Tupou, tuku mai ki mui, Roy. Roy, ʻe kiʻi feinga ke fakapapae mai he ngaahi tēkolo. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu mai. ʻE tuku mai ko Feʻao ena. Fute atu mo e pulu kei maʻu honau ivi ko e ʻimpeki ia mei tuʻa. ʻUnu atu ki ai ʻa Tupou, tuku hangatonu mai ki mui kia Roy. Roy, kei maʻu pē ivi ʻo Roy ʻi he lele pulu. Tupou, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, Nela, popi mai, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Sione Niu, homo e pulu. Kae tauteaʻi ai pē ʻa Liahona, tauteaʻi ai pē ʻa Liahona, ʻikai ke tukuange e pulu ko ia ʻi he nokoni. ʻUnu mai ki ai ʻa ʻAmanaki. ʻOku ʻi ai e pulu he taimi ni. Mākaʻi mai pē laine ko eni. ʻAkahi mai, ʻikai ke ʻauti ia. Hapo atu ia Samuela, ʻalu mo ia ki loto. Lele mai Samuela ia, ʻo ne toe ʻakahi mai ia, toki ʻauti mai ki tuʻa. Meʻa ko eni naʻe ʻaka mei ai ʻa Toloa. Neongo ko e laine ʻauti pē ʻa Toloa. Ka ʻoku toe foki mai pē ʻa Toloa, laine ʻauti pē honau tafaʻaki halfway pē. Pē vaʻinga. Vai tokotaha timi ʻa Toloa. ʻOku tokoto ʻi loto malaʻe, fai ki ai e tokanga. Ko ia ʻoku taʻofi ai ʻa e taimi. Mahino he taimi ni mahalo ʻe pau ke fetongi ia ʻa e lavea ko eni ʻi loto. Ko Hiehiapo. Hiehiapo. Ko ia ʻe fetongi. ʻUnu atu he fika 19 ʻa Siale Mafileʻo. Fika 19 ia Toloa ʻoku ʻi loto. Fetongi ia ʻe taha Toloa he taimi ni. Hoko atu e vaʻinga ʻi he laine ʻauti. Hoko atu e vaʻinga he laine ʻauti, ko e laine ʻauti ʻa Toloa. ʻI honau tafaʻaki halfway pē, Toloa. Laine ʻauti ʻa Toloa. Pita. Liʻi atu pē ia ʻi muʻa ʻi heʻene matatolu ko ia ko Sione Misa. Unu atu, holoki ai pē ki lalo e tafaʻaki halfway eni ʻo Liahona. Unu mai ki ai Viliami. Popi atu ki loto. Unu mai ki ai pea mo Nio, Atonio, Minoneti. Tuku hifo ki lalo. Unu atu, ʻikai ke paasi kae pick up pē he fōueti ʻa Toloa. Toʻo ia Viliami, ʻikai ke ne paasi kae ne kiʻi pomuʻi ki mui. ʻAlu hifo e pulu ki lalo, nau puna ki ai, toʻo lelei hifo pē ia e hua ko ena ʻa Liahona, ʻe fika 4 ko ʻIeni. Toe tuku atu e Tupou ki tuʻa ki heʻene tautuaʻā. Hū mai ki loto pea mo Samuela. Tuku mai ki mui kia Nela. Saisaiti maʻa Nela. Mita 10 pē ena Liahona ʻoku ke vaʻinga he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa, Roy. Hangatonu mai ki he tēkolo. Kei tuʻu e kai 24 ʻa Toloa, 19 Liahona he taimi ni. Toe takai mai pē ki he tafaʻaki ko eni pea mo Sone Niu. Tuku hifo ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Liahona. ʻIkai ke tukuange pulu he tēkolo. ʻOsi ʻunu mai ki ai ʻa ʻAmanaki ʻe ʻAkalaine. ʻAkahi māʻolunga mai, haʻu ʻauti mai ki loto ʻi he mita 22 ko ia Liahona. ʻAuti mai ki loto he mita 22 ko ia Liahona. ʻUnu mai ki ai ʻa Toloa ke nau laine ʻauti ai. Kei fetongi ʻa Toloa. Ko e fika 22 ʻoku ʻasi loto. Siosaia Tupoumālohi. ʻA ia ko e fetongi ia. Fetongi ʻa ia ko ʻAmanaki Soane ʻoku hū ki tuʻa. ʻAlu atu ʻa Siosaia ia kae feʻunuʻaki pē fōueti ʻa e tautoʻa ʻi loto. Tukuʻi lelei hifo pē ia ʻe Toloa. Kalaneti, ʻunu atu ki ai. ʻOsi ʻa e tautea ia ʻa Toloa. Mapaki atu pea mo e kapiteni, Pita. Tuku atu ki he mita 5. ʻOsi ʻa e tautea ʻa Toloa ka ʻoku nau ʻohokai pē he taimi ni. ʻUnu atu, kae toe homo e pulu knock on. Homo e pulu knock on kae foki mai ki he tautea. Tauteaʻi ʻa Liahona. Tepiʻi vave atu pē ia ʻe Viliami. ʻAlu atu, tuku ki lalo. Kei ʻi ai pē tautea ko e ʻikai ke mita 10. Mita 5 ena ʻoku ʻi ai. Kei ʻoni pē tautea foʻou ʻa Toloa ko e ʻikai ke mita 5. Mita 10. ʻAlu atu fakafōueti pē. Kiʻi tukituki fakafōueti atu pē ʻa Toloa. ʻAlu atu ki he laini tataʻo he taimi ni. Teʻeki pē ke aʻu. Toloa he taimi ni laini tataʻo ko ia Liahona. Pick up atu ai. ʻOhofi atu ki he laini tataʻo. ʻIkai pē ke aʻu. ʻAlu atu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo. ʻUnu e kai ʻa Toloa he taimi ni ʻo 29, teʻeki ke lau e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. 29 ki he 19, toe ʻa e ʻaka. ʻAka, ko e ʻaka ʻe fai ia ʻe Tatafu. Manga atu ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. Mei he 29 ki he 31. ʻUnu e kai ʻo 31 ki he 19. 31 Toloa, 19 Liahona. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Ko e hā e toetoenga e taimi ʻoku tau ʻi ai he konga hono ua. ʻE lava Liahona tuli, ʻe lava ʻe Toloa taʻofi. Tolopu vave atu pē ʻa Taniela. Hapo lelei mai pē ia ʻe Viliami. Mei heʻene 22. Toe ʻakahi fakafoki mai, haʻu ʻauti mai ki he veʻe halfway. ʻAuti mai ki he veʻe halfway. ʻUnu mai ki ai ʻa Liahona, te nau line out ai. ʻUnu mai Liahona ke nau line out he halfway. Tohi. ʻA ia tau kui loto foki ʻa Feʻao ia. ʻunu pē fetongi ki loto ʻa Liahona. Fika 20 ko ena ko Sitaleki Funaki ʻa Liahona. Laine ʻaut nounou pē ʻa Liahona. Haʻu, tepiʻi ifo ia ki lalo ʻe ʻIeni. Toʻo mai Tupou, Tupou, ʻikai ke ne paasi ka ne ʻohofi mai pē. Tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ʻa Liahona he halfway pē. Popi e pulu ia ki Toloa, he tafaʻaki blindside kick. Kae toe tēkoloʻi atu ki lalo. Fakamaʻu ai. Liami, ʻano box ki mui. ʻUnu atu ki muʻa ʻa Samuela, ʻikai ke ne maʻu lelei pulu, toe maʻu pē ia ʻe Toloa. Fute atu ki he mita 22 ki loto. Kei Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻI he loto mita 22 ko ia ʻa Liahona. Liami, nounou hake pē ki ʻolunga. ʻI heʻene matatolu ko ia ko ʻAtonio. Kei ʻunu atu pē. Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa e pulu. ʻAlu atu ki loto mo ʻenau kau ʻinipeki. Puke ʻe Liahona. Feinga ke taʻofi e molo. Feinga Toloa ke nau tukuange mai pulu ki tuʻa. Ngali tauteaʻi ai ʻa Toloa. Ko e heu e pulu ʻi he ruck. Tepi vave pē ʻa Liahona. ʻUnu mai ki muʻa. Feinga ʻa Liahona ke vave ʻaupito ʻenau pulu he taimi ni. Koeʻuhi ko e tulituli he taimi mo e kai. Tuku mai ki tuʻa, Roy. Paasi mai ki mui, ʻosi ʻi ai ʻa ʻIeni mo ʻAtunaisa mo e kau fōueti ai. Popi mai ʻe Tupou ki tuʻa. Haʻu, haʻu mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni kia Samuela. Popi mai ki heʻene kapakau ki heni. Homo e pulu ʻo knock on ki muʻa ʻia Sam Coe. Knock on e pulu ʻia Sam Coe. ʻUnu mai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu ai. Toetoenga e taimi ko eni ʻoku kei toe. Toetoenga e taimi ko eni ʻoku kei toe. ʻOku toe siʻi ʻaupito e taimi, ē? Pulu ʻa Toloa ʻi he sikalamu ko eni kei tuʻu e kai, 3-1 Toloa, 1-9 Liahona. 3-1 Toloa, 1-9 Liahona. Pulu ʻa Viliami Leaʻaetoa. Viliami, tuku ki tuʻa ki he tautuaʻā. ʻUnu hake ki muʻa pea mo e Heseti. Tuku hifo ki lalo. Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Viliami. Nounouʻi mai pē ia kia Nio. Toe ʻalu. ʻUnu pē ki muʻa ʻa Toloa pea mo Kalaneti. ʻAlesanga. Kātaki. ʻIo, kae tauteaʻi ai ʻa Toloa. ʻIkai ke tukuange pulu. Tepi vave mai pē e pou. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻOsi ʻi ai mo e kau fōueti ko ia ʻa Liahona ai he taimi ni. ʻIeni. Tuku ai ki lalo. Pou, feinga ke fakasio mai ʻene kau lele pulu. Sione Niu, he tafaʻaki ko eni. Tēkoloʻi pē ia ʻo toe tekelele ki mui. Tuku ai ki lalo, Liahona, Pou, nounouʻi atu pē, ʻunu mai mo Roy. Roy, haʻu mo e pulu he taimi ni ki muʻa. Tuku ai ki lalo. Pou, ʻalu ki mui, Nela, tolongi fakalaka ki tuʻa. ʻO, hao hake taimi ni. Samuela. Samuela, toe pē leʻo kolo mei mui. Feinga ke ne saitiʻi. Tēkoloʻi ai. Mita 22 na, kei hao pē Nela. Samuela. Toe pikapu pē ia e pulu ai. Tuku ki lalo. Loto 22 ena ʻo Toloa. Ua e tautea ai ʻa Liahona he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki loto. Pea mo ʻIeni. Fōueti ena. Haʻu ki mui. Kei Liahona he taimi ni ʻoku nau ʻohokai. ʻInoke. ʻI ai ʻosi tuʻu e tautea ʻa Liahona he taimi ni. Mita 10 ena ʻoku ʻi ai. Tuku mai kia Roy. Haʻu ki tuʻa. Paasi mai ʻikai ke maʻu lelei ha taha. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie kae foki ki he tautea. Foki ki he tautea. ʻAna e pehē ʻe Liahona ke tukuange advantage ko ē. Kae ʻosi ifi e fakamaau ia. Ke fakahoko e tautea. ʻOku tuʻu he taimi ni, mahalo ko e ʻaka, ʻoku ʻikai ke toe fuʻu ʻaonga ki Liahona e ʻaka he taimi ni. Tepi pē ia ʻe Nela. ʻUnu atu pē mo Roy. Loto kolo ena ʻoku ʻohokai ʻa Liahona he taimi ni. ʻUnu atu, ʻunu atu, ʻunu atu. Laini tataʻo. Feinga ke holoki ki lalo ka ʻoku toe holomui ki mui. Liahona, he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Tupou. Nela, tolongi fakalaka ki tuʻa. ʻUnu atu ki ai pea mo Samuela. Toe popi mai ki mui kia Sione Niu. Haʻu, haʻu, Sione Niu. Ki he laini taʻotaʻo, ʻo taʻotaʻo. Toe taʻotaʻo ʻa Liahona. Sione Niu. ʻUnu hake ʻa Liahona he taimi ni ʻo 24. 24 ki he 31. ʻUnu ʻo 24 ki he 31. Ko e tuli kai mālie eni, kapau ʻe aʻu. Ko e taha toenga taimi. ʻOku ou tui pē ko e taimi kuo ʻosi. ʻAkahi ia ʻe Tupou ʻo hū. ʻUnu hake kai ʻo 26 ki he 31. 26 ki he 31. Toe lau sekoni pē. Toe lau sekoni. Kiʻi tōtōmui mai ʻa Toloa ki he kikofu. Ka ko e taimi ē mei tuʻa. Ko e taimi ē mei tuʻa. Ko e taimi ē mei tuʻa. Ka toe taʻotaʻo eni ʻa Liahona ko e fakalaka. Ko ʻena māhanga. ʻAi ke tolopu atu ki he tafaʻaki ko ʻalu atu. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Liahona. ʻUnu atu kia Toloa, tekelele ki mui. Tonu pē ke toe kiʻi tokanga pē mo Toloa, ʻe tuʻu ko e taimi ni. Liahona, tuku mai ki tuʻa tafaʻaki ni. ʻOva mai, ʻova mai, Samuela, foki ki loto. Toe popi mai ki tafaʻaki ni ki heʻene fika valu kia ʻInoke. Foki ʻa ʻInoke ki loto, mita ʻe 10 ena ʻoku ʻi ai. Toʻo atu pē ia ʻe Sam Coe, lele ki loto. Tuku hifo ki lalo, kei ʻoni pē foki e pulu he taimi ni, kei moʻui pē. Liahona, counter attack ʻa Liahona. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko. Tali ia ʻe tuku ki lalo. Ko e hā e lau, ʻio ʻatā pē, halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Kei maʻu pē, ʻo tauteaʻi ʻa Toloa ai. Tauteaʻi ʻa Toloa ia ko e ala he ruck. ʻUnu pē ki muʻa Liahona, tepi pē. ʻAlu atu he taimi ni ki muʻa. Pea mo Feʻao, tuku hifo ki lalo. Kei puke tuʻu ai ʻe Toloa ʻi ʻolunga. Puke tuʻu ʻi ʻolunga. Feinga ke nau hanga ʻo puke pulu he molo ʻi ʻolunga. Liahona, Tupou, tukuʻi mai ki mui. Nela, tuku mai kia Sione Niu, Sione Niu, feinga ke ne teke tēkolo. Sione Niu, ʻo toe ʻi ai mo e tautea ia ko e kola. Tuku ai ki lalo, kei Liahona pē. Feinga Liahona he taimi ni ke nau aʻu ki he laini tataʻo. ʻOsi ʻi ai e tautea. ʻO, homo pulu ka ko e tautea. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Roy. Roy, Liahona, Toloa, ko e momeniti eni, fakaʻosi eni. Taniela ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tataʻo ʻa Kahu ko e fakalaka. Nela, popi hake ki ʻolunga kia Roy. Taliʻi ʻa Roy. Tekelele mai ki mui. Tuku ai ki lalo. Feinga Liahona ke ruck mai pulu ki mui. Pou, ʻalu atu ki tuʻa. Lakulaku pē ke tau toʻa ki tuʻa. Hū mai ki muʻa pea mo. ʻO, faʻoa paasi! Faʻoa paasi! ʻAlu, ʻalu ki he laini tataʻo! ʻAlu ki he laini tataʻo! Ko e lava lelei ia, ko hono silaʻi ia ʻo e vaʻinga ko eni. ʻO toe aʻu ʻa Toloa ia ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo! Ko e aʻu ʻa Liahona ʻa Toloa ki he laini tataʻo. Pea ko ʻene silaʻi ai pē ia ʻa e mālohi ʻe Toloa. ʻUnu ʻa Toloa ʻo 36, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu ʻa Toloa ʻo 36, toe ʻakahi ʻo hū, ʻalu hake ʻo 38. 38 ki he 26, 38 ki he 26. 38 ki he 26 ko e kai ia, kuo ikuna ʻa Toloa ʻi he semifainolo, pea ko e fainolo ki he uike kahaʻu, ko Toloa mo ʻAtele. Toloa mo ʻAtele, ko e fainolo ia uike kahaʻu, ʻi he fainolo ʻa e Senior ʻAkapulu Fakakolisi Fakaako. ʻIa, fakamālō lahi ai pē foki heni ki heʻetau kau sponsors. Fakamālō kia Polotu Paunga, CEO ʻo e MIA, mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē kia ʻIlaivaha Tovehi, pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō kia ʻAlo Maileseni, pea mo e Poate Taulanga. Pea fakamālō kia John Paul Chapman, pea mo e Pacific Timber and Hardware. Fakamālō ki he Sugar Top Up Ice Cream ʻi Kapetā. Pea foki fakamālō kia Raymond Fifita, pea mo e poupou ai pē ʻi he timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Ka ko ʻetau teu ia ki he fainolo uike kahaʻu, Toloa mo ʻAtele. Fai fatongia mei Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Au ʻi heni pea mo ʻAlipate Kisina Junior, Filia Paea, pehē foki kia ʻUnu mai pea mo Wepi Lea Junior, Pita Takafua, pea mo e tokoni mai pea mo Kevini Lea mei he TPC, ko ʻetau runner ia he ʻaho ni. Fakamālō atu, fakamālō ai pē heni ki he kau poupou. Pehē foki ongo tangata ko ena mix ko e ʻatā mo e ongo. Mesake Fahamokioa, pea mo Fuatalevu Tuʻifua. Ko au Melielau Manu, tatau atu mei Teufaiva. Mou meʻa ā.